blocking and extra movement to stay away and burn this Tarka ultimate out. They still have their own ultimate available to them. They've got the Swapperoonie here. They just need ฮัลโหลยัง position to use it in. กดไปแล้วแต่มันขึ้นเราต้องเข้าไปดูช่อง Infinite. Tarka's still going, still trying to make it happen here. That ult is going to run out, and now they're back to equal footing. Zin going to have that F ability back, not for a hot minute here, but they do have their ultimate available. They need to make something happen quickly because there's only 9 seconds left in the realm of Yang. ฉันอัดเกมแล้วฉันเล่นปรับ Here, pick up the elimination. ลบติครับในเธอลองพูดซิอะไรนะมาดูแข่งเกมนารากะเบดพอยต์ครับเป็นแข่งของเหมือนกับทัวร์ของจีนนะครับผมซึ่งเป็นทัวร์เหมือนกับเขาเรียกว่าเจคัพแกรนด์ไฟนอลเดย์นะเป็นวันที่3นะครับเป็นโซโล่ครับผมเป็นทัวร์โซโล่อันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางๆเกมแล้วนะฮะเริ่มได้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะมานั่งวิเคราะห์กันนะฮะเพราะว่าเราจะไม่พูดเยอะเพราะตีกับฝรั่งมากตอนนี้จะไม่พูดเยอะนะคะ ใช่ครับผมวันนี้ชุดเยอะแล้วนะโอ้โหชุดเต็มมากคุณจะได้รู้ว่าเป็นนารากะเลยเพราะว่านารากะมันมีแบบว่ากินไอญี่ปุ่นนะคุณมาเต็มจัดครับเอามีกิโมโนอะไรอย่างนี้น้องแบบมีหูด้วยใช่สวัสดีครับนี้อะไรอย่างนี้นะคะใช่นี่ครับผมขอแชร์แป๊บนึงนะฮะใจเย็นนะครับน้องๆใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะเกมมันจะค่อนข้างไวนิดนึงนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นโซโล่เนี่ยมันยิ่งไวเลยเนาะใช่ครับผมโซโล่คือมันเหมือนกับว่าความสามารถเฉพาะตัวการเอาตัวรอดเลยครับแล้วนี่เป็นด่านใหม่ครับต้องรู้สึกเป็นโฮโลลอสนะครับผมนะครับเป็นแมปใหม่ล่าสุดของนารากะเลยครับผมนี่ครับรู้สึกจะมีคนเล่นตัวเขาชื่ออะไรนะตัวที่ใช้วิชาพลังในการวาร์ปนะฮะในการโซโล่เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาตัวรอดเก่งมากแต่จริงๆเขาแบบถ้าเป็นทีมเนี่ยใช้เป็นตัวซับนะใช้เป็นตัวซับในการพาเพื่อนหนีจากจุดอันตรายอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นโซโล่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนอันติเป็นประมาณว่าวาร์ปสลับที่นะครับผมทำให้สามารถขัดอันติได้ของอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือเหมือนหลบหนีได้ด้วยใช่ครับผมขัดได้หลบหนีแล้วทำสตันตรงสตันนะฮะต้องดูว่าตัวไหนตัวเมตาสำหรับการโซโล่ครับซึ่งก็จะมีหลายตัวอยู่เหมือนกันตัวไฟนี่ก็ค่อนข้างเล่นกันเยอะเหมือนกันนะอันนี้คือตัวทากันจิครับเป็นตัวไฟแล้วโยโตฮิเมะเป็นตัวยอดฮิตเลยฮะแล้วก็ที่ไม่เจอเนี่ยคุณลุมิไม่เจอเลยครับเพราะว่าคุณลุมิเป็นซับพอร์ตล้วนเลยฮะโอ้ฮิวไงฮิวตัวเองแบบตายยากอะไรเงี้ยไหมคือไม่เนาะส่วนมากจะสู้ใครไม่ค่อยทันนะคะคุณลุมิคือนางแบบน่ารักเดียวนะแต่ว่าสู้ใครไม่ค่อยทันเพราะว่านี่จัดต้องมีนะเพราะว่าเวลาคุรุมิใช้สกิล F เนี่ยเขาจะทำการโจมตีไม่ได้เลยเขาต้องเชื่อมต่อกับล่มอย่างเดียวซึ่งมันในการโซโล่เนี่ยมันลำบากมากครับผมแต่ถ้าเป็นทีมเนี่ยคุรุมิจะค่อนข้างเห็นบ่อยอยู่แต่จริงๆถ้าเกมโอ้แล้วนี่ครับแทงรัวๆแล้วเหลือขีดเดียวโอ้ยแต่ไม่แน่นะบางคนแบบเก่งเขายังสวนได้อยู่ฮะแต่มีคนแจมมันก็โตอุ้ยแล้วคนเหลือขีดเดียวชนะหรอหรือว่าตายแล้วฮะมีคนเข้ามาแจมด้วยเมื่อกี้นี้ตัวนี้อยู่นานละนี่อาจจะตัวเต็งหรือเปล่าตัวไฟเรารู้สึกว่างานแข่งเนี่ยเขาจะเก็บคะแนนเป็นคะแนนค่าด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเล่นเกมเนี่ยเรานึกว่าอยู่คนสุดท้ายจะชนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาจะมีแบ่งเป็นคะแนนค่าแล้วก็คะแนนอันดับนะมันรวมกันใช่มันรวมกันนะครับดูว่าได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะบางคนแอบอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกะว่าถ้าเกิดว่ากะว่าแข่งแล้วแอบยันจบเกมเนี่ยกะว่าที่1แน่ๆไม่ใช่นะไม่ฆ่าเลยนะไม่ได้เลยนะผมสายไปให้เขาสู้ไปก่อนขออนุญาตกินน้ำครับยังไม่ทันจะจบเกมแรกเลยนะกินน้ำก่อนไม่ได้แค่เนี่ยโยโตฮิเมะนะคะเปิดอันตีแล้วนะแต่ว่าทีเนี้ยค่อนข้างยากนะโยโตฮิเมะในอาคารอ่ะเนี่ยพอเปิดแล้วก็ตีไม่ได้เลยใช่ครับแมวสะดุ้งสวัสดีครับน้องๆเนสทีนะครับเกมนี้เกมอะไรเกมนาฬิกาเบสพอยต์งั้นในมือถือตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีให้ลงทะเบียนแต่ว่ายังไม่โผล่มาสักทีฮะใช่ค่ะแต่ว่าก็ในคอมก็มีเนาะสตรีมไปซื้อเล่นกันได้ในคอมรู้สึกช่วงนี้จะเป็นช่วงลดราคาอยู่ด้วยนะครับผมก็สามารถซื้อได้โอ้แล้วตอนนี้เหลือนิดเดียวครับเจอกับรู้สึกจะเป็นทางด้านของโยโตฮิเมะครับผมเรียบร้อยครับไม่เหลือครับอันนี้เป็นคุณพระเทียนหายหรือเปล่าชื่อเกมนาฬิกาเบสพอยต์ครับผมน้องๆ Spider very used to being the person at the head of the lobby in terms of kills coming into these late games but at the moment Spider with only 2 eliminations
is pretty much in the back of the pack. Him and T225 matched up with 2 each, whereas Kai Mao has 3, Wang Liang has 5, and VLZ still holding on with 4 eliminations of their own as well. เนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากนะคะอันนี้ก็มาซื้อของใช่ครับสำหรับใครที่อยากซื้อเกมนะฮะที่ผมแปะลิงก์มาเลยครับผมตอนนี้เหลือกี่คนอ่ะตอนนี้เหลือ4 คนครับโอ้แล้วเหมือนโดนฟ้าผ่าไปฮะเพราะว่าถ้าเป็นทีมจะบอกว่าทีมเนี่ยถ้าตายแล้วเพื่อนก็คือช่วยได้ไงแล้วก็แบบไปชุบชีวิตได้อะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคะแต่ว่าโซโล่เนี่ยตายแล้วคือดับนะคะตายแล้วคือไปเลยครับผมไม่มีใครช่วยอะไรทั้งนั้นแต่รู้สึกว่าถ้าตายในช่วง3 ทีแรกเนี่ยยังเกิดใหม่ได้อยู่แล้วโดนฟ้าผ่าของงูนะทำไมแบบนี่เลยอ่ะแบบว่าเกือบตายอ่ะใช่โชคดีนะเพราะว่าคือแรงมากนะคะคือต้องบอกว่าจากที่ผมดูทัวร์จีนมาเนี่ยเวลามีงูฟ้าผ่าเนี่ยเขาจะไม่หนีนะเขาจะอยู่ข้างในเลยแล้วเขาจะเน้นการหลบเอาคือเป็นอะไรที่ไปสู้ไงเพราะเหมือนกับว่าคนที่โยนยันแล้วเรามีฟ้าผ่าเนี่ยเขาอยู่ในวงอยู่แล้วแล้วก็กะว่าเฮ้ยอยู่ในวงปลอดภัยแต่พวกเนี้ยเขาไม่กลัวโหดมากเราไม่อยู่เลยเราไม่สนด้วยสับตาแตกอ่ะแบบว่าหนีแกเนี่ยตัวเนี้ยนี่น่าเชียร์ตัวนี้เลยตัวไฟเธอคิดว่าตัวไหนนี่เขาเชียร์ตัวนี้อยู่ทากาจิใช่ไหมตัวนี้ใช่ตัวไฟเลยทากาจิอันติพร้อมมีท่าบล็อกพร้อมผมว่าอาจจะชนะนะตอนนี้ตัวเต็งอยู่นะตอนนี้เขาตัวนั้นทองแล้วด้วยนะตัวนั้นใครนะจะเป็นตอนนี้เหลืออยู่4 คนดูของเขาด้วยอันนี้นะคะเขาใช้เป็นคาตานะนะทองคืออาวุธในเกมเนี้ยก็มีหลายอาวุธมากอันนี้เป็นตัววาร์ปนะครับผมคือสามารถแบบเลือกใช้อาวุธตามที่เราถนัดได้เลยนะคะทุกคนหรือว่าแล้วแต่ชอบหรือบางทีเจออะไรก็คือต้องใช้อันนั้นโค้ดรู้สึกจะไม่มีนะครับลองกดลิงก์ที่พี่ปังหมุดดูฮะว่ามันลดราคาอยู่เท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าพี่มีโค้ดเดี๋ยวพี่แจกให้นะเด้อเอาแล้วตายไปแล้วครับใครก็ไม่รู้ครับเป็นตัววาร์ปของเรานะเมื่อกี้เนี่ยยังโชว์อยู่เลยฮะแล้วก็โดน GDT 225ฆ่าไปนะครับผมนะฮะทากาจิเกาะทองที่เราเชียร์กันอยู่ครับยังอยู่นะครับยังอยู่นะทากาจิเกาะทองเขายังรอเวลาอยู่ครับแล้วดูสลิงเขาเด็กเขาเก็บสลิงมา30 อันสลิงนี่จำเป็นมากถ้าเกิดคนจริงๆอ่ะเขาแบบใช้หนีได้ด้วยแล้วก็ใช้ดึงศัตรูแบบเอาตัวเองเข้าไปหาศัตรูได้ด้วยเพราะเวลาโซโล่เนี่ยเขาจะเน้นใส่รูนเป็นยิงสลิงไวกับยิงสลิงไกลทำให้แบบว่าเข้าออกได้เร็วมากแล้วก็ตามศัตรูได้ไวมากแล้วขึ้นไปหาครับแล้วโดนโอ้โหจะฟันนะครับแต่ไม่ได้ครับไม่กล้าขึ้นครับยอดหอคอยตอนนี้รู้สึกว่าวงบีบไปที่หอคอยด้วยครับทำให้พื้นที่ในการสู้เนี่ยค่อนข้างสู้ยากแล้วมาเจอใครก็ไม่รู้ครับตอนนี้เหลือ3นะคะก็จะมีบนหอคอย1แล้วก็มาเจอ2นะคะใช่ครับโยโตฮิเมะครับผมสู้กับตรงนี้ครับที225ครับที่โล่งๆเนี่ยไม่แน่นะโยโตอาจจะได้เปรียบนะคะแต่ตอนนี้โยโตเกาะหายไปแล้วครับโอ้โหแต่เพิ่มเกาะมาหน่อยนึงยังไงล่ะโดนขัดนะคะใช้อันตีสวนแล้วโดนวาร์ปครับนี่ครับเป็นท่าขัดเนี่ยทีนี้นะคะเรียบร้อยครับหายไปเลยอ่ะจริงๆถ้าเกิดโยโตอันตีได้นะคะอาจจะผิดก็ได้นะแล้วก็2-2ฮะแล้วตรงทางนั้นรู้แล้วฮะเตรียมมาครับอันตีใช้ไปแล้วด้วยครับเสียหายครับผมตอนนี้นี่ครับตัวเต็งของน่าเลือกไว้ที่1หรือเปล่าทากาจิครับแล้วโดนปาดทีเดียวครึ่งหลอดนะแล้วใช้อันติมาเลยฮะไฟครับผมทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ท่าโจมตีทุกอย่างเร็วขึ้นหมดเลยครับผมแต่ว่าทางนั้นก็วาร์ปหนีเหมือนกันครับแต่เกาะนะคะเขาต้องไปเพิ่มเกาะกันนะทางนั้นนะเพิ่มเกาะเต็มนะแต่อันติก็น่าจะหมดแล้วเหมือนกันนะฮะกลายเป็นตอนนี้คือใช้อันติกันหมดทั้งคู่ครับแต่ทางฝั่งนี้จะมีแล้วฮะแล้วดูวงบีบได้เอาละครับตรงหอคอยนี่คือจะหายแล้วฮะนี้เหลือ2 คนนะคะก็คือเนี่ย225ครับผม225กับคนชื่อวางเหลียงครับผมโอ้แล้วใช้ปืนยิงกันแล้วฮะT225
อันไหนกีตาร์เชียร์ตัวไฟผมเชียร์ตัววาร์ปแล้วกันนะครับคนละตัวไปเลยลองดูว่าใครจะชนะเอาเขาใช้ท่าป้องกันแล้วฮะแต่ว่าไม่ทำการสวนออกไปครับทำการถอยไปก่อน อันนี้เหมือนทุกคนรออันติมานะคะเหมือนแบบว่าอันติมานี่ โอ้รัดฝันไว้ก่อหายหมดโอ้โหแรงมากเหมือนอันติตัวว้าจะมาด้วยนะนั่นไง โดนสวน อย่างนี้โอ้ย โอ้เราใช้ฟ้าท่าไฟวิ่งหนีนะฮะไฟเขาเนี่ยก็ทำดาเมจด้วยเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใช่ครับโดนฮะใช่ถ้าเกิดว่าวิ่งหนีแล้วก็โดนไฟเขาเนี่ยมันก็ทำให้โดนได้เหมือนกั แล้วรู้สึกจะมีรูนที่ทำให้แบบเวลาสไลด์เนี่ยจะเกิดอาการฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะใช่โซโล่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าน่ารำคาญมากบอกเลยนะมันจุ๊บมันจะสตันได้แต่โดนอย่างนี้ครับโดนรัวๆนั่นไงวาร์ปไม่โดนนะโอ้โหเสียดายถ้าโดนนี่คือตายแล้วนะจังหวะเมื่อกี้อยู่ที่สเต็ปจริงๆโอ้แต่ไปหนีเวลาไปเพิ่มเลือดได้ครับผมแต่สเต็ปนี่ตัววาร์ปค่อนข้างดีนะดีมากครับแล้วตอนนี้เหลือขีดเดียวโอ้ไม่ว่าแบบเคาน์เตอร์หรือว่าเวิร์บอะไรหรือการตีขัดแล้วเขามีดาบที่คอยเพิ่มเกราะตัวเองด้วยฮะโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหเป็นไงผมเชียร์ตัวนี้เธอเห็นอยู่แล้วมันแบบจะชนะมันเก่งไงจะเห็นว่ามันเก่งจริงดีอ่ะชิวๆอ่ะอย่างนี้ที225ครับผมตึงครับผมแต่จริงเขาค่อนข้างเล่นแบบโหดมากเลยนะโหดมากทุกคนทีมเราไปเจอบางทีเราก็แบบไม่ดีเลยเราแอบดีใช่ครับผมเราค่อยให้เขาสู้กันไปก่อนใช่พีทเขาเล่นพริ้วตัวที225คนที่ชื่อเนี้ยเขาเล่นพริ้วค่อนข้างพริ้วมากแต่จริงๆเกมเนี้ยขึ้นอยู่กับดวงเลยนะว่าตอนตกไปตอนโดดลงไปแล้วแบบจะเจอลุมหรือเปล่าถ้าเจอลุมจริงๆก็ตายอยู่นะเกมนี้คือลุมแล้วไม่เหลือแล้วผมทำหน้าตึงครับผมเข้มๆต้องทำตาตกหน่อยเวรกูดเวรกูดไงเวรกูดเชียร์คนชนะไปทีกูโชว์นิ้วหลายรอบแล้วนี่คนแพ้โดนตบมาเครียดแล้วนะเริ่มเครียดแล้วนะคะแต่เมื่อกี้ดูรู้เลยนะว่า1-1อ่ะสู้ไม่ได้เลยสู้ตัวเมื่อกี้ยากมากอ่ะอันนี้คือไปประมาณตัวที่3ใช่ครับเดี๋ยวต้องมาดูสกอร์ว่ายังไงอะไรเท่าไหร่อันนี้รู้สึกแยกเลยกับเขาอีกฝั่งหนึ่งนะผมรู้สึกจะเป็นทีมเซี่ยงไฮ้นะฮะไม่มีครับน้องเนม่าเกมแรกนะคะเข้มไงเข้มชนะเหรออะไรก็ได้หล่อเลยนี่นะคะว่าเป็นถ้วยรางวัลนะคะสำหรับใครที่ชนะในการแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ใช่ครับมากอยากได้ขอได้ฮะอันนี้กลับมาพักช่วงนักพากย์นะครับผมนักพากย์ของฝรั่งนะฮะคือไม่ได้ดิซื้อได้ซื้อเลยซื้อในเกมได้ไหมมีขายในเกมสวัสดีครับน้องออกัสการเทียนใช่ไหมนะครับผมสวัสดีครับอันนี้เป็นนักพากย์นะฮะดาเบียกับรูนคีเปอร์ครับผมเอาสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ3 ย่านมิตรทาวน์อะไรนะ AS E-Sport อ่ะใช่สามารถแวะไปดูกันได้ที่3 ย่านมิตรทาวน์ครับผมสามารถแวะไปดูกันได้เป็นงานเปิดอยู่นะครับก็เข้าไปดูจะมีแอดออฟภาคอยู่ที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยทีเดียวนะครับผมคนดังๆหลายๆคนอย่างผู้คนรับปิดอะไรอย่างเงี้ยฮะมีหมดเลยนะครับผมสามารถแวะไปดูได้เกมแรกจบไปแล้วครับ He heads into the realm of Yang the second time around. He's not able to the first time. Somebody else snatches the realm out from underneath of him. The second time around, he goes in. นี่นะคะก็ตัดวิเคราะห์แล้วก็เดี๋ยวไปดูน่าจะมีไฮไลท์มาด้วยนะฮะเราดูสกอร์บอร์ดครับผมว่าใครขึ้นอะไรเท่าไหร่บ้างครับสำหรับเกมแรกที่ผ่านไปนี่ฮะสำหรับเกมแรกที225ครับผมคิวครับค่าไป6ครับผมได้คะแนนค่า 8.4 ฮะแล้วก็คะแนนแรงค์เนี่ยแรงค์1เขาได้มา4แต้มครับผมกลายเป็น 12.4 แต้มครับผมวางเหลียงเนี่ยค่าไป5ครับผมคะแนนค่าเนี่ยได้มา7มาเป็นนับเป็นคะแนนค่าเลยนะฮะ
ส่วนแรงค์เนี่ยเขาได้อันดับ2ก็ได้3คะแนนรู้สึกคะแนนค่าจะได้เยอะกว่าอันดับด้วยต้องบอกตรงนี้นะฮะจะมีผลมากกว่าอันดับนะฮะที่225เนี่ยก็ทั้งคะแนนอันดับได้ด้วยแล้วก็คิวได้ด้วยนะใช่ครับคะแนนเขาก็เลยตอนนี้นะคะนำอยู่ที่12ยิ่งคิวเยอะยิ่งได้เยอะก็เลยแบบว่าการแข่งนาฬิกาเนี่ยคือลงไปให้เจอเยอะที่สุดแล้วก็ค่าเยอะที่สุดพอนะผมเพื่อเอาคะแนนเยอะๆครับผมนะฮะแล้วก็เป็นเซครับผมไคบาวสไปเดอร์เดอะคิงนะฮะลงมานะครับจนถึงอันดับ12ที่เหลือนี่สูงคะแนนหมดเลยนะน่าจะแบบลงมาแล้วแบบตายเลยครับผมนะฮะตัวละครที่ใช้ครับผมรู้สึกจะชื่อวูเชนครับผมจำไม่ละวูเชนครับผมวูเชนหรือวูเชนนะครับผมซึ่งเจดที่เขาใช้เนี่ยเป็นเจดเกี่ยวกับการหลบหลีกนะแล้วก็เจดฮิลนะครับมีทันเดอร์คอร์ด้วยครับผมมียิ่งค่าเยอะยิ่งดาเมจแรงนะแล้วก็ใช้อาวุธเป็นมีดเป็นหลักนะครับผมมีดคาตานะลองลงมาก็คือเป็นดาบคู่นะครับผมทำดาเมจไป 21,000 ฮิวไป 8,100 ครับผมเคาน์เตอร์ในเกมไป1นะครับนี่คือสถิติของเขานะค่าไป6นะครับผมก็คือช็อตที่สู้กันที่เคาน์เตอร์ดาบท้องตกตรงนี้นะเกมนี้คือจะบอกถ้าเคาน์เตอร์ได้นี่คือถือว่าจบชีวิตได้เลยนะคือถ้าเคาน์เตอร์ได้เนี่ยลดเลือดอีกฝั่งหนึ่งได้ประมาณครึ่งหลอดเลยทีเดียวสวัสดีครับออกการอีกรอบหนึ่งผมไม่มีโค้ดนะครับผมสุภาษิตไม่มีนะจ๊ะมีแต่คลิปให้ดูนะจ๊ะสามารถดูได้เลยย้อนดูย้อนได้เลยนะจ๊ะมาฮะT225 played that absolutely incredible and that's exactly what I need to see out of every other player บอกเก่งมากที่225คุณเก่งที่สุด Yes sir เขาพูดเยอะนะเขาพูดฉันสรุปไงสรุปให้ฟังยังพูดไม่หยุดเลยตอนนี้เก่งมากครับคุณ225จริงไหมคุณคิดเหมือนผมไหมบอกว่าสไปเดอร์ก็เก่งนะแต่สไปเดอร์ยังต้องทำอันดับให้ดีมากกว่านี้หน่อยสุดท้ายแล้วคุณจะได้ที่1หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของคุณนี่ภาคเองไหมเนี่ยภาคเองแต่เขาพูดถึงสไปเดอร์ไงแล้วที่เหลือนี่ไงบอกว่าทุกคนก็ต้องพยายามเข้าเพื่อเงินรางวัลและถ้วยรางวัลถ้วยแชมป์นี่ไงทุกคนจะขึ้นสู่ท็อปได้มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับผมนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดก็แปะไว้ที่โพสต์ปักหมุดเลยนะครับผมนะสามารถกดเข้าไปดูได้ตอนนี้นาฬิกาเบดพอยต์ลดราคาอยู่นะครับผมเป็นเกมที่เล่นมันครับมันโคตรนะสำหรับใครที่ไม่ชอบยิงปืนนะก็เล่นเกมนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อาวุธการโจมตีใกล้เป็นหลักนะครับอย่างเช่นอาวุธเขาหลากหลายอย่างเช่นมีดกระบี่ดาบอะไรเงี้ยฮะคาตานะก็มีดาบคาตานะซามูไรแต่ถ้าใครชอบยิงก็มีนะมีทั้งปืนนะคะมีปืนยิงนะครับผมมีธนูมีหน้าไม้ปืนใหญ่ก็มีนี่คอสเป็นมาตาริครับผมนะครับเป็นตัวละครที่วาร์ปหายตัวได้นะครับผมHi Zay, nice to meet you. Hello. สัมภาษณ์นะครับยังไม่ได้ยิน Hello. Hi Zay. So first, let's do a quick self-introduction to our audience. Hello everyone, I'm Zay from Team Volume. Yeah, good. Thank you. And because it's the last day of the grand final, it seems like game 1. I think you have very good performance. So how's it going? How you think?of the game 1ก็บอกว่าเกมแรกเนี่ยคุณค่อนข้างทำอันดับได้ดีมากคุณคิดว่าไงกับเกมแรกครับ I'm really excited for the next couple of games if I keep playing like this นี่ผมพยายามฟังและแปลอยู่ so that will be my goal for today เขาบอกว่าเกมต่อไปผมจะพยายามทำอันดับให้ดีขึ้นเพื่อไล่ตามอันดับต้นๆเลยFinal circle in the end of the game is like you are fighting with a Wu-Chen and the Wu-Chen is using the V2 Wu-Chen and for these days like in the final race คนนี้พูดฟังง่ายดิ V2 Wu-Chen and also sometimes we saw some player they are using the V3 Wu-Chen มันภาษาแบบจะไม่แบบฉบับมากพูดค่อนข้างชัดอันนี้ถามเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อว่าวูเฉินนะครับหรือว่าตัววาร์ปที่เราเห็นในแมปค่อนข้างเยอะอยู่ในการโซโล่เกมว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มีวิธีการทางแก้อะไรอย่างงี้นะครับผมรู้สึกว่าคนจะเล่นกันเยอะนะฮะทำให้กลายตอนนี้กลายเป็นตัวค่อนข้างโซโล่ดี
And V2 counters that because as you saw, I tried to use my ultimate, but then he swapped me and killed me. So Yeah. ก็ถามเกี่ยวกับพวกสกิลและอันติเมทนะครับว่าจะใช้อะไรยังไงบ้างนะเหมือนถามความเห็นว่าตัวละครตัวนี้ต้องเล่นยังไงอะไรยังไงครับ I would like to say good luck because we still have the rest of ฉัน game ขอให้คุณโชคดี and we will see you later. Thank แล้ว you. เจอกันนะคะ thank you Okay, thank you for the interview today for the game 1, and we are all looking forward to the rest of game. And let's take a break and be right back later. ไปพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมา อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับผมนี่ครับที225ฮะเข้าแล้วออกแล้วก็มีการถ้าเกิดว่าเกราะเขาลดเนี่ยเขาจะกด F เพื่อทำการยิงเพิ่มเกราะตัวเองนะครับผมนี่ฮะแล้วเขาพุ่งสไลด์ข้างครับฟันรัวๆ เขามี Advanced Heal นะคะ Advanced Heal เนี่ยเตะก็คือเวลาเรากินยามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมครับแต่ว่าไม่ได้จะไม่ได้เพิ่มใจกันทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเวลาสู้ไปเรื่อยๆมันค่อนข้างได้เปรียบนะค่อยๆเพิ่มใช่ฮะแล้วเคาน์เตอร์กันแม่นมากฮะเกมนี้คือถ้าเคาน์เตอร์ได้คือโอกาสตายก็คือแบบถ้าได้70%ละนะครับผม80%เลยนะเนี่ยนะฮะจะไม่เป็นอะไรอ่ะใช่เลยไอ้ตัวนี้ฉันไม่เคยไปมีตรงไหนวะเนี่ยไอ้แมปตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ส่วนลานตรงเนี้ยฉันไม่เคยมาตรงนี้ต้องไปสำรวจแมปหน่อยละโอ้โหโดนฟันนี่ครับจังหวะนี่ครับสไปเดอร์นี่ครับที่225ครับจะแทงฟันแล้วก็หลบนะครับแล้วก็ฟันนะครับใช้มีดนะครับเขาใช้มีดเป็นหลักนะครับโยโตะอันติครับเขาใช้ส่วนทันทีนะครับผมนี่ครับไม่รอดครับเขาใช้ส่วนได้ทุกตัวนะบอกไว้ก่อนท่าเนี้ยนะฮะเพราะทำการเหมือนกับยกวาร์ปสลับที่นะครับทำให้เกิดการสตันนะครับเพราะฉะนั้นใช้อันติอยู่หลุดทันทีครับเหมือนกับรอใช้ส่วนฝั่งตรงข้ามอะถ้าใช้ไม่ส่วนเนี่ยจังหวะที่แบบเขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยใช้ไม่ค่อยโดนนะครับอันนี้เป็นการโฆษณาสกินนะครับผมใหม่ๆนะครับผมที่เพิ่งเข้าใช่ตรงนี้ก็เป็นตัวเมื่อกี้นะคะที่เขาขอมาตาริครับผมตัวนี้สกิลก็จะเป็นการหายตัวทำให้เพื่อนหายตัวทั้งทีมนะแล้วก็เป็นการวาร์ปโจมตีตัวนี้เป็นตัวไฟครับผมทากาจิครับผมคนชอบใช้เป็นหัวหายนะหัวหายแต่สกินเท่ๆอาจจะไม่ชอบไวเปอร์หนิงฮะแม่เสือสาวอันนี้เป็นวันด้าฉุยครับที่ใช้พลังน้ำครับเป็นอาวุธนะฮะนี่ครับคุรุมิครับคุรุมินะคะที่กีตาร์ชอบเล่นนะใช่น่ารักมากแต่แบบโซโล่นี่น่าจะไม่ค่อยเห็นนะคะไม่เห็นเลยดีกว่าถ้าไม่มีใครใช้อ่ะใช่ไหมล่ะมันเหมาะกับการทีมครับผมนี่ครับเป็นสกินพวกอาวุธนะครับผมอันนี้สวยมากเป็นกระบอกพูดอะไรไม่รู้เหมือนกันนันชักแล้วเร็วนี้จะมีตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับก็ต้องตอนนี้เป็น10ตัวนะนี่จากของจัสซิน่ากูครับเป็นเครื่องประดับครับผมแล้วก็ของเทียนไห่แน่นนะเกมนี้คือเขามีให้แต่งเยอะมากเลยนะแค่เข้าไปนะคะเฉพาะตัวละครเนี่ยเราก็สามารถแต่งตัวหน้าตาหลีได้นะคะแต่งหน้าตาตามเราก็ได้เอารูปเราไปใส่ก็สามารถสแกนออกมาเป็นหน้าเราเลยก็ได้นะใช่ครับสวัสดีครับน้องนิวคิดแคทครับผมสวัสดีพี่กิตตาด้วยแข่งในเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมเซี่ยงไฮ้นะครับผมสิงคโปร์รู้สึกจะเป็นทีมมากกว่านะทีมจากสิงคโปร์เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างนี้กลับมาสู่เกมที่8ครับผมของโซโล่แข่งโซโล่นะจะมีการแข่งทีมอีกรอบนึงครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นการแข่งโซโล่เป็นหลักนะครับผมอันนี้จะฟังแปลไม่ค่อยทันนะครับไม่เหมือนกับผู้หญิงที่พูดผู้หญิงก็พูดนะครับแปลทันอยู่switches up the format, switches up the playing field, switches up how people play, and I think now we're going to see how บอกว่าการโซโล่เนี่ยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักนะฮะแล้วก็ใช้ตัวละครที่เหมาะสมกับการโซโล่ด้วยแล้วก็ผมคิดว่าผมเห็นสิงคโปร์แล้วผมอยากกินลอดช่องอยากมากเลยทีเดียวในคืนนี้ผมไม่ต้องได้กินไปเล่นไปในเวลาเนี้ยคุณยิ้มกุ้มกิ่มให้ผมอย่างเดียวคุณไม่พูดเลยปล่อยให้ผมพูดคนเดียวเล่แล้วล่ะเล่นะฉันเล่
ก็เลยอยู่เนี่ยบอกว่าคุณสบายมากดูนางแมวสวัสดีครับจารุวัฒน์ครับผมมาดูภาคแข่งกันนะฮะมีพี่กับพี่กีตาร์นะครับผมนี่ครับเป็นการถามเมื่อกี้นี่เลยนะครับว่าเป็นคำถามที่ได้รับเหมือนกับว่าใครตอบก็จะได้รับกล่องของขวัญเป็นรางวัลนะฮะในเกมครับการโซโล่เกม7เมื่อกี้นี้เซนะครับผมคนที่ถูกสัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ยเขาใช้ตัวอะไรนะครับผมมีโยโตฮิเมะวูเชนนะครับผมทากาจิแล้วก็ซิปปิ้งหยินนะครับผมวูเชนอยู่แล้วครับเพราะว่าผู้หญิงเขาถามเกี่ยวกับวูเชนว่าที่คุณใช้เนี่ยมันเป็นยังไงมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผมแล้วคุณสามารถตอบได้เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มเกมที่8นะฮะรู้ให้นี่ฉลาดถ้าทีดี225นะครับผมจะทำการรักษาอันดับได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม coming out from these players here. Typically, สวัสดีครับภัครนันท์ very similar heroes, maybe one or two deviations, but everybody here opting to kind of play something a little bit different, and it was a fresh take to get to see that coming through, and I'm curious to see if that trend continues going through the night. Now that said, here into game number 2 over to Holoroth, I'm expecting to see a lot of Takeda. Probably a couple of Tarkas as well. Maybe we'll get some surprises in here, but I'm pretty sure it's going to be a Takeda heavy lobby here on our first game of Holoroth, and I'm excited to see it play out because Takeda is always a lot of fun to watch. These players really make great use of that ultimate. They know how to take control of the neutral. They know how to with Takeda as a hero, and we love to see it. Taking a look here at VL's Zay off the back of a fairly decent game one for himself here. Looking to come in and look at this. He's been able to claw his way into the top 8. He wasn't that far from it to begin with. He was in 10th place. So 2 positions moving up is a fairly good start to the day for VL's Zay here as an EU player breaks in to the top 8 players. เดี๋ยวรอเพิ่มกันนะเดี๋ยวรอเริ่มเกมกันนะฮะตอนนี้เขากำลังดูพวกสถิติต่างๆของแต่ละคนอยู่คนนักแข่งแต่ละคนอยู่นะผม There's still 5 more games to play, and anything can happen in any one of those games. Speaking of which, before we come in and lock in for our second game of the day, we've got a short video for you guys. Well, the first day I felt quite bad. I was quite disappointed in myself placing that low. I didn't นะครับวันแรกผมทำอันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ลองสคริมกับคนต่างๆผู้คนต่างๆมาแล้วนักแข่งคนอื่นๆนะครับผมว่าผมจะเข้าสู่รอบต่อไป Software engineer definitely helped to play Naraka because software engineering is all about problem solving and the same logic-wise thinking you also apply in Naraka. I used to practice Kung Fu a couple of years ago. Sadly, เป็นการฝึกกังฟูนะครับมาเป็นหลายปีแล้วนะฮะรู้สึกปวดเข่าเป็นฝึกกังฟูมา 6-7 ปีนี่น่าเขาจะน่าฝึกในชีวิตจริงนะฮะฉันสามารถเตะได้ด้วยเอามาใช้กันในเกมนะครับเขาฝึกกังฟูของจริงเพื่อมาเล่นเกมแบบนี้เลยนี่เราไว้ไหมนี่โชว์ด้วยอ่ะพวกนารากะนี่จะเป็นตัวละครเป็นเหมือนสัตว์เทพตัวใหม่คือสัตว์เทพเนี่ยจะมีงูไอ้งูยักษ์ที่มันปล่อยสายฟ้าอยู่บนอากาศแล้วตอนนี้รู้สึกจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซันวิงมันชื่อว่าซันวิงเป็นตัวเหมือนนกไฟนะฮะเป็นเทพนกไฟนะครับรู้สึกว่าจะคอยให้ของอะไรบางอย่างนะครับในแมปของแมปโฮโลลอสด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องไปตามหานกไฟที่เกิดให้เจอนะครับผมแล้วครับอันดับต่างๆนะเรามาดูรู้สึกเขาจะโฟกัสที่อันดับ 1-5 นะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนผมมากแมปต่อไปรู้สึกจะเป็นแมปโฮโลลอสนะครับผมแต่ว่าเป็นสภาพอากาศคลาวดี้หรือเปล่าตอนนี้เขาจะมีสภาพอากาศที่แตกต่างด้วยนะใช่โฮโลลอสจะมีระบบสภาพอากาศเข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มเข้ามาทำให้ผู้เล่นแบบลำบากมากขึ้นนะฮะอย่างเช่นจะมีพายุหิมะนะครับผมแล้วก็มีแบบความมืด
no surprises here. Lots of Takeda. We are going to see นะครับแล้วก็มีหลายแบบเลยทีเดียวนะฮะพายุหิมะความมืดปกคลุมพายุทรายอะไรเงี้ยครับผมทำให้แบบวิ่งไม่ได้ใช้สลิงไม่ได้บ้างอะไรอย่างงี้นะเราใช้เป็นอะไรเนี่ยใช้เป็นทาเคดะนะครับโนบุทาดะกันเยอะแยะมากมายทีเดียว one target every time we come across the board. Again, มันสงสัยอะไรแล้ว one target. It is exactly 4 targets, and the rest of our lobby is going to be Takeda's. So it's going to be ครับจุดตกนะจุดที่เราจะเขาจะไปเกิดกันนะครับโอ้โหแล้วเกิดกันเป็นกองๆนะฮะโอ้โหใกล้ชิดกันขนาดนี้ผมว่ามีตบตีกันแน่นอนนะฮะนี่ครับจะสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีใครแยกเดี่ยวนะครับเพราะว่าต้องการตกไปเพื่อฆ่าเก็บคะแนนนะฮะทำให้ตกแบบใกล้ๆกันหรือว่าไม่ห่างกันมากครับเพื่อทำการฟาร์มก่อนแล้วค่อยเข้าไปเจอกันเร็วมากเกม ตรงนี้ฮะ เร็วมาก 5 คนกองอยู่ตรงนี้ครับหมดเลยครับ ของ5เลยนะถ้าเกิดรอบนอกน่าจะรอบๆตรงนี้ฮะนี่ฮะ5 คนรอบๆอีกประมาณ3 คนครับ กระจาย แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันฮะ5 คนแล้วรอบๆอีก3 คนเหมือนกันเกมที่8ครับผมนะครับ GD 225นะครับแชมป์แมตช์ที่แล้วก็ผมนะฮะก็รีบฟาร์มก่อนเลยนะฮะเพราะเนี้ยเหมือนเขามีแข่งไปแล้วนะคะ6 เกมนะคะวันอื่นแล้ววันเนี้ยเขาก็จะแข่งอีก6 เกมนะคะเริ่มโดยเกมที่7นี้นะคะแล้วนี่ก็เกมที่8นี่ครับแล้วใช้ทาเคดะโทมูทาดะกันเยอะมากแล้วตายไป1นะโอ้โหไวมากคน แต่ยังเกิดได้อยู่นะครับรีบไปเกิดใหม่เลยนะฮะแต่อันเนี้ยก็ได้แต้มไปแล้วนะคะใช่คือต้องบอกว่าการที่เขามาเกิดใกล้ๆกันเนี่ยเพื่อรีบฆ่าเพราะว่าการฆ่าคนที่แบบว่ายังไม่ได้เก็บอาวุธเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากครับผมมันไม่ต้องสู้เยอะครับถ้าเราไม่ได้อาวุธเหมือนกันเราต้องรีบหาอาจจะต้องใช้หมัดต่อยนี่ฮะสามารถต่อยกันได้ด้วยนะใช่ครับผมรู้สึกใช้หมัดต่อยเนี่ยชาร์จหมัดเนี่ยจะไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าใครอยากใช้หมัดต่อยก็ลองใช้ดูนะมันสู้ยากมากนะนี่นะคะเกิดใกล้ๆเลยเราเกิดไหมรอที่บัวเลยเนี่ยฮะตีกันยับครับเกิดมาตีกันเลยครับยังไม่ถึง1 นาที 2 นาทีเลยครับผมพักกันเพิ่มเลือดนิดนึงกัน225มาเจอกับใครครับมาเจอกับ H5 ครับผม you know, whatever, 7 out of 12 or how many ever games it is, just to see if they can go ahead and solve this rivalry that we've seen develop over these games, where it's just like, no, I'm going to take a kill off you first. โอ้แล้วแทงกันอย่างนี้ครับกระโดดแทงหัวที่นึงยังไม่ตายฮะเรียบร้อยครับผมนะครับผมไปเลยครับซินครับผมสามารถฆ่าได้นะครับผม225กำลังจะตายครับผม GD 225จะรอดหรือเปล่านะแล้วก็หนีมาออกมาอย่างรวดเร็วฮะมาเพิ่มเลือดก่อนนะครับผมกำลังโยกพวกเราสไปเดอร์วิ่งมาหาอย่างรวดเร็วครับแต่ว่าโอ้โหหนีอย่างไวฮะสไปเดอร์กำลังนี้กำลังจะไปตามหาแต่ว่าทางฟลายนะครับผมเข้ามาขัดขวางนะทำให้ตอนนี้225หนีไปได้ครับผมโอ้ยแล้วโดนอีกแล้วฮะโอ้โหปืนยอดฮิต225ยังไม่ปล่อยฮะวันนี้กลายเป็นศึก3 ทางครับสำหรับทางด้านสไปเดอร์ครับไม่มีใครทีมใครนะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฆ่าได้2ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มครับโอ้โหแล้วปล่อยอันติเมตไปฮะใช่สิเอาครับสไปเดอร์กับ225ตอนนี้แมตช์นี้จะใช้ทาเคดะโนบุทาดะกันหมดเลยนะครับผมแทบหมดทุกคนนะประมาณมีใช้ตัวละครทากาจิอยู่3 คนนะฮะนอกนั้นเป็นทาเคดะโนบุทาดะหมดเลยทาเคดะนี่จะเป็นตัวละครซามูไรนะตัวใหม่นะครับผมที่ยังไม่ใหม่มากนะฮะแต่ว่าก็ใหม่สำหรับการเล่นนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเล่นง่ายด้วยอย่างที่ตอนผมเคยบอกว่าการเล่นตัวละครตัวนี้ผมว่าเล่นง่ายสุดแหละเพราะว่าเขาจะมีสกิลบัฟที่ทำให้สามารถขโมยอาวุธอีกฝั่งหนึ่งมาได้เลยนะฮะน่าจะโดนฆ่านะครับผมถ้าไม่โดนฆ่าก็คือชนะนี่ครับอุลุธนูยิงครับผมไม่ให้เข้ามาใกล้ๆฮะเปลี่ยนเป็นดาบคู่ครับไปฟันครับแล้วเจอเสยอย่างนี้ครับโอ้โห
Meanwhile, Tryhard is going to be able to push this onto the King trying to hold on together, but a Wangling. กิจกรรมที่ทำแจกสกินหอกที่เป็นธงสีแดงอันนี้ยังไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวขอไปเช็คดูก่อนนะครับผมใช้อันติไฟมาแล้วฮะมาเจอทาเคดะโอ้แล้วจะปล่อยอันติไปครับ You stole my elimination. Now it's time for me to take yours. As now Wang Liang is going to try to see if he can back off. The King is going to keep that same pressure. Is going to try to สู้กันกลางทะเลทรายครับร้อนแรงเหลือเกินแล้วมีไฟติดมาด้วยฮะตอนนี้ But the King is going to dodge it. Being really smooth all the way towards ทาเคดะนะก็ปล่อยอสูรนะครับโจมตีไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้จะตายแล้วครับสำหรับวางเหลียงเฮ้ยแล้วสวนกลับได้รุ่นคิกโอ้โหนะครับรีบไปเกิดครับการเป็นวิญญาณยังอยู่ใน3 นาทีแรกครับผมแต่ก็ใกล้แล้วอีก30 วิหมดเวลานะครับสำหรับ3 นาทีแรกนะครับผม That was smooth what I just said. That was freestyle just off the dome. นี่ครับซินมาเจอ We turn our attention now to GBL Zin going head to head with OUGs as the King. And you know, King's got a lot of work to put in here to ทางด้านซินนี่จะใช้มีดนะครับผมเป็นมีดสีฟ้าและคิงนี่เป็นกระบี่ม่วงไปแล้วฮะเกาะม่วงด้วยครับผมโอ้โหคนอื่นยังฟ้าเลยฮะต้องบอกว่าตอนนี้ทางด้านของไอเทมของคิงเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเยอะถ้าใช้คนใช้กระบี่เก่งๆเหมือนแบบเขาสามารถบินได้ด้วยนะแบบว่าหอกอะลอยตัวใช่ฮะแล้วกระบี่เป็นอาวุธที่ยืดค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะเพราะว่าเขาจะสามารถชาร์จโจมตีเป็นคลื่นดาบระยะไกลได้ด้วยนะครับเป็นคลื่นดาบระยะไกลเป็นการโจมตีนะครับซินตายนะครับปวดหัวเลยแล้วแบบหมดเวลาช่วงเกิดใหม่ด้วยฮะทำให้ตอนนี้ซินเรียบร้อยครับผมโดนคิงฆ่าไปแต่ไม่ได้เก็บนะน่าจะเป็นรูนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผมดูแมปตรงนี้นะฮะเหลือกันกี่คนครับเนี่ยเหลือก็อยู่14 คนนะตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ครับผมแล้วดูไบมาเจอกับตรงนี้ครับแต่ว่าอันเนี้ยตายแล้วตายเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วใช่ครับหมดช่วง3 นาทีแรกแล้วครับผมไม่สามารถเกินใหม่ได้ละThat gray shield is not going to be too much protection. As Demo is going to use that to his advantage here. Demo is going to be able to push on this. ครับตอนหูแล้วโดนแทงแต่ว่าสวนกลับด้วยท่าอันติฮะดูไบฮะใส่สกินใหม่ที่เป็นเวลาใช้ท่าไฟแล้วจะเป็นเหมือนกับมังกรนะครับมีหางมังกรพุ่งอยู่ด้วยครับการไล่ตามทากาจิที่ใช้ท่านี้บอกเลยว่ายากมากนะครับผมเนื่องจากว่าตามเขาเนี่ยก็โดนไฟเผาไปด้วยนะครับผมแถมมันวิ่งไวด้วยฮะแต่ก็ยังใช้สลิงดึงตลอดเวลาเหมือนครับเขาจะใช้พวกลูนนะครับเพิ่มความไวนะครับมีนกไฟบินผ่านมานะตามไม่ลดละเลยนะใช่ฮะแต่สลิงจะหมดแล้วฮะทางด้านเดโมฮะอันสุดท้ายครับไม่รอดครับผมตรงนี้เหมือนเข้ามาในจุดตรงนี้ครับลานประลอง225กับเซเข้ามาเป็นแบบ1-1เลยนะใช่ฮะเป็นตัวละครทาเคดะทั้งคู่แล้วเนี่ยขณะทั้งคู่เลยครับผมโอ้แล้วโดนอย่างนี้ครับโอ้โหล้านตีมาโอ้แล้วกันโอ้โหเขาตะการอากาศเมื่อกี้คุณแบบว่าจริงนะใช่ครับอ๋อรู้แล้วฮะอันนี้คือเป็นแมปที่ถ้าคุณหารังของนกไฟเจอคุณสามารถเข้าว้ามาจุดตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็มาเอาของนะฮะตีกันก่อนด้วยก็ถ้ามีคนเข้ามาก็ต้องตีกันก่อนนะฮะเหมือนเป็นลานประลองอะไรพวกนี้ครับอันนี้ตั้งแต่เมื่อกี้นะไปนะคะแบบวิ่งไปแล้วก็พยายามตามตื้อจริงๆอะค่ะต้องบอกว่าอันติของตัวทากาจิที่เป็นไฟเนี่ยใช้ค่อนข้างนานมากประมาณ30 วิครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยเขาจะเพิ่มวินาทีในการใช้ท่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นอีกไปเรื่อยๆนะผม
to find where Huang Fly has gone. OUG is the king going head to head here. แล้วคิงตอนนี้รู้สึกสกอร์ตอนนี้นะครับผมทางด้านพอยต์ทั้งหมดเนี่ยสไปเดอร์จะนำครับลองลงมาเป็น2-2-5ครับผมแล้วก็เป็นไทรฮาร์ดครับผม เนี่ยก็ต้องมาดูนะคะว่าใครที่จะได้เป็นที่หนึ่งนะคะอันเนี้ยก็จะได้คะแนนแดง แต่สังเกตว่าค่ากันแหลกครับจะไม่ค่อยสนอันดับอะไรเท่าไหร่ขอให้ค่าได้พอฮะเอาคะแนนก่อนครับคะแนนค่ามันเยอะกว่าจริงๆครับโอ้แล้วจะตายแล้วเซครับผมเรียบร้อยครับผมเซที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าเขาเป็นกังฟูนะครับตายแล้วครับผมต้องฝึกในเกมด้วยนอกจากแบบครับเฮดไฟสลิงไปฮะสลิงเยอะมากครับ17อันครับผมได้สังเกตว่าโซโล่เนี่ยจะเก็บสลิงมาเยอะมากแล้วก็ใช้ท่าปล่อยให้ไวมากครับโอ้แล้วตอนนี้ใครมาเจอใครครับเนี่ยคิงครับมาเจอกับเอลโก้ครับผมแล้วก็โดนกันอย่างนี้ฮะคิงจะตายครับผมแต่คิงไฟท่าไฟหนีมาเลยฮะนี่ครับผมบอกว่าตามยากมากแล้วกว่าจะตามทันเนี่ยเขาเพิ่มเลือดเต็มแล้วมีเด็กชอบถามนะครับว่าเวลาเขากินยาทำไมต้องโยกอะไรขนาดนั้นผมก็โยกนะเวลาจะกินยาก็ต้องโยกไปก่อนคือบอกว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะเป็นเป้านิ่งนะคะคือมันจะยืนตัวเฉยๆเลยแล้วมันจะโดนยิงบางทียิงสลิงมาหรือว่าโดนโจมตีได้นะคะถ้าเกิดว่ายืนเฉยการโยกเนี่ยคือการกดนั่งรัวๆนะฮะมันจะทำให้หัวเราเนี่ยไม่อยู่กับที่เวลาเรากินยาเฉยๆเนี่ยหัวเราจะแบบตั้งตรงไงแล้วโดนยิงหัวเนี่ยบอกเลยว่ามันแรงมากโอ้แล้วเย็นมาตัวนี้ครับผมมาเจอกับดีโมครับแล้วฟันยับอย่างนี้จังหวะตรงนี้ครับงัดอีกหนึ่งทีไม่โดนนะยีเลนโดนแต่ว่าปล่อยอันตีสวนเข้าไปฮะยังมีอสูรแต่อสูรหมดแล้วฮะแล้วยีเลนต้องหนีครับแล้วกะรอตรงนี้ครับได้หรือเปล่าครับโอ้แล้วสวนมาฮะยีเลนมัวแต่ทำการง้างครับไม่เพิ่มเลือดฮะโอ้แล้วง้างออกมาครับโอ้แล้วดีโมพยายามที่จะเข้าไปหาครับตอนนี้1 ขีดปะทะโอ้แล้วชนะจนได้ครับผมดีโมยีเรนไปครับผมตอนนี้เหลือเวลาอีกนะคะแล้วก็เหลือ7 คนไวนะฮะไวมากหายไปแบบอย่างเร็วนะครับถ้าต้องบอกว่าเป็นทีมที่ช้ากว่านี้นะโซโล่เนี่ยเจอหน้ากันแบบช้าๆใช่ครับอย่างเงี้ยเงือกหน่อย2-2-5อยู่ห้องนู้นเลย playing to the advantage the way that he needs to. He's been playing an absolute spectacular game here. Do you realize? Look at the overall leaderboard. He's slowly closing in on Spider. 42.8. Head Fire เจอกับดูไบฮะดูไบพุ่งมาครับแล้วก็ตั้งการ์ดรับไว้ครับbought him second place here onto the leaderboard. He wasn't that far behind everybody else. So one good game reallyดูใบลงมาแล้วงัดตรงนี้ครับแล้วเฮดไฟกระเด็นไปครับแล้วก็โอ้ท่าไฟด้วยครับผมต้องบอกว่าท่าจะค่อนข้างเร็วจะเร็วตลอดเวลาครับผมเราวิ่งหนีแล้วสลิงดึงกลับไปนะครับแล้วแคนเซิลสลิงกลางอากาศแล้วก็โดดลงมาครับเจอตบลงมาตรงนี้ครับไม่โดนครับโอ้ยังงัดกันอยู่ฮะความเร็วต่อความเร็วครับผมmakes a mistake and he's able to capitalize on other players' mistakes ตั้งการ์ดป้องกันนะครับโจมตีสวนไปโอ้โหเรียบร้อยครับผมฟลายชนะทันได้ครับผม but he needs to be very quick about this reset because as we saw Master Demo picks up a bounty onto Huang Fly and Huang Fly needs to go ahead and get out of here before หนีแล้วมาเจอกับสมบัตินกไฟอีกแล้วนะฮะสไปเดอร์ตอนนี้สไปเดอร์เจอกับยีแรนครับผมเป็นการดวลนะนี่ฮะดวลเดียวสไปเดอร์ได้เปรียบมากตอนนี้ครับเรียบร้อยครับผมยีแรนเป็นจังหวะรีเพย์ครับผม after that as he's unable to bounce back from the Yang depletion. GD T225 here with the legendary dual blades and purple armor looking really good. 2-2-5 ครับโดดไปหากล่องทองตรงนี้ครับไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าเหมือนกัน
we gotta give it up to ตอนนี้ King. คนที่นำนะครับจะเป็นสไปเดอร์ครับผม 7 eliminations has climbed all สไปเดอร์ลองมาคือทีของ225ครับแล้วก็อันดับ3คือดูไบครับผมคะแนนรวมตอนนี้ครับ and it's not even over yet. แล้ว225มาเจอกับสไปเดอร์ฮะถ้าทำการฆ่าเขาได้เนี่ยจะตัดอันดับเลยครับผม Interesting to see how they clean this up. ชื่อชา Definitely hungry for a little bit of payback, right? Spider gets hit by the Bane's breath. สไปเดอร์225จะตายครับแต่ว่าจับทุ่มตรงนี้ได้ครับแล้วใช้อันติสวนมาครับผม นี่ตัวเต็งทั้ง2คนเลยนะคะทั้ง225 ต้องบอกว่าอันดับ1อันดับ2ตีกันนะแต่ว่า225จะไปแล้วฮะ ไม่แน่นะ อุ้ยแต่เลือดพอๆกันนะแต่ประเด็นคือ225ส่วน ที่สเต็ป 225คือตอนนี้แลกไม่ได้เพราะว่าถ้าแลกเนี่ยจะตายครับผม แบบเซฟตัวเองไว้ก่อนนะคะบางทีเราก็ต้องปล่อยให้เขาแบบหนีไปก่อนเพื่อที่เราจะเพิ่มด้วยนะคะบางที ใช่ครับเพราะว่าอันดับ1อันดับ2เจอกันเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าจะวัดกันง่ายๆครับผมมันพลาดนิดเดียวมันตายกันแน่ๆครับแล้วก็ตามมันต่อแต่ว่าดีโมครับมาตามสไปเดอร์แทนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีทีมนะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นแมตช์โซโล่ครับใครเจอใครก็เอาคนนั้นก่อนนะครับแล้วสลิงดึงลงมาครับยิงปืนใส่แต่ไม่โดนครับ Without their own ultimate, it finds himself in an interesting situation. Spider finds time ใช้กระบอก2ท่อนครับมาสู้ตรงนี้ครับ that if he's able to break line of sight here, Demo can't just อาวุธทองกระบอก2ท่อนด้วยนะฮะ to chase him down. That said, Demo does have Mystic ส่วน Might. ดีโมตรงนี้ครับสไปเดอร์หนียาวๆครับ In this given situation, Demo's just going to be able to give chase non-stop. สังเกตว่าสลิงเยอะมากๆอะสลิงนี่มีคนละ10-20 อันนะครับผมดีโมไม่เจอแล้วฮะหนีกันไปเร็วเหลือเกิน6 คนสุดท้ายครับผม Don't worry, Spider. I'm gonna catch you later. Probably better that way too, knowing that there's still longevity in the rest of this game. 225ครับมาเจอกับใครครับสไปเดอร์เหมือนกันครับผมควักธนูมาจะยิงนะ Variety of what is going on here. Meanwhile, you still have a very threatening T25 that's been on an absolute และคิงไปเจอตรงนี้ครับ Meanwhile, the king สู้กันนอกวง เพราะวงมันบีบพอดีฮะวงกำลังบีบเลยนะต้องบอกว่าถ้าไม่เข้าวงตายเองนะฮะตายด้วยตัวเองนะครับโอ้โดนฆ่าก่อนนะครับวงตรงนี้จะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะยังไม่ใช่วงท้ายๆครับผมคะแนนตอนนี้ครับสไปเดอร์ครับผม 58.6 คะแนนนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย225ครับ 42.8 คะแนนครับผมแล้วก็ดูไบ 32.3 นะแต่รู้สึกว่าตายไปแล้วครับผมโดนตัดอันดับแล้วฮะ As now we're going to look back at Huang Fly, who's also going to be fighting this out, and it looks like Demo is not going to be able to go for the chase waves. นะครับดีโมครับผม But looks like now Demo is just trying to see if maybe ดีโมนี่อยู่อันดับ12เลยนะฮะเขายังสามารถทำแต้มนะครับเพื่อทำการขึ้นมาได้อยู่นะครับผมและยังอยู่ในเกมนะครับผม chase Huang Fly here. A little bit of a lost cause here, as Huang Fly is going to be able to rotate. นะฮะมีสตรีมโค้ดนาฬิกาครับผมเป็นฟรีสตรีมโค้ดนะสำหรับใครที่รออยู่นะฮะก็พิมพ์ได้ที่หน้าจอเลยครับผมเห็นไหมฮะขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับฟรีนาฬิกา Active Steam Code นะฮะใครจะได้โค้ดนาฬิกาเกมฟรีครับมือให้ไวนะครับผมแต่ถ้าตอนนี้ที่ผมพูดอยู่อะผมว่าน่าจะผมไปหมดแล้วนะครับผมว่าตอนนี้คือทั้งทวิตทั้ง Facebook นะฮะต้องลองดูครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับผมอาจจะแบบเฮ้ยใส่ซ้ำกันทุกคนอะไรเงี้ยนะครับผมโค้ดอื่นก็ยังว่างอยู่ไปลองดูกันนะฮะแป๊บเดียวนะครับจะโผล่เป็นช่วงๆนะฮะสำหรับฟรีสตรีมโค้ดนะครับผมก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะรับแสงอาทิตย์ไงรับแสงอาทิตย์หน้าโคตรใหญ่มองเลย225ครับมาพักตัวนี้ครับแล้วมีอาวุธทอง2 อัน 3 อันโอ้โหเยอะนะครับขาดแค่ก่อทองอย่างเดียวนะครับผมตรงนี้เดอะคิงนะครับมาหลบตรงนี้นะแต่มีรูนโอ้โห7 ทอง 3 อันนะครับผมสำหรับคิงครับใช่ครับค่อนข้างเซฟเลยนะอาจจะต้องรักษาอันดับด้วยฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า ทองจะลงว่ะ ถ้าสมมุติว่ามี1-1เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีคนที่รอแจมอยู่ เหมือนที่เขารอของด้วยหรือเปล่า ใช่ครับ ของกล่องทองจะลงมา นี่ครับกล่องทองกำลังวนอยู่ฮะใกล้จะเกิดแล้วครับผม แต่ได้เห็นแย่งชิงกล่องทองไป ตอนนี้ถ้าอยากตัดแต้มนะฮะต้องทำการลุมฆ่าสไปเดอร์กันก่อนนะครับเพราะว่าสไปเดอร์ตอนนี้คะแนนนำไปสุดแล้วฮะแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขานับรวมคะแนนจากเกมก่อนหน้าด้วยนะคะต้องมาดูว่าทั้งหมดเนี่ยใครจะเป็นคนนำมากครับผมโอ้แล้วไฟล์ขึ้นไปหาสไปเดอร์ฮะมี
วางเหลี่ยงครับ เพราะตรงเนี้ยเป็นจุดที่เกิดของทองนะคะสังเกตว่าเนี้ยจะมีการจะแย่งชิงกันและรวมเข้ามารอของทอง ใช่อ่ะโอ้แล้วไฟล์เลือดไม่ทันโอ้แล้วยังสู้ได้อยู่กับดูไบฮะทุบรัวๆครับแต่ไฟล์ก็โดนแล้วครับแล้วก็เลือดตั้งการ์ดก่อนครับโอ้โหเอาไปทำได้ฮะโอ้สำหรับไฟล์นี่เป็นจังหวะนะครับผมรีเพย์ให้ดูเมื่อกี้นี้ครับอันนี้เหลือ6คนนะฮะแล้วก็ทำการกล่องทองเกิดด้วยฮะไม่รู้ว่าใครจะเข้าไปแต่มีคนยิงปืนไฟเห็นไหมฮะยิงปืนใส่เลยทีเดียวประมาณว่าใครเข้าไปเนี่ยเก็บเนี่ยต้องโดนยิงเลือดลดสาหัสแน่ๆแล้วก็สไปเดอร์เป็นคนเข้าไปครับแล้วโดนยิงไม่โดนครับยังหลบได้อยู่ครับแต่เกาะทองด้วยฮะรู้สึกจะเก็บไปแล้วฮะ ไปแล้วนะคะเรียบร้อยนะ ดูนะครับเขามีดาบทองคู่ครับแล้วก็มีเกราะทองแล้วก็มีเจ็ดทองอีก2 อันครับผมโอ้โหถ้าบอกว่าอาวุธทองเกราะทองนะสำหรับสไปเดอร์ใครไวใครได้จริงๆค่ะแต่ก็คือมันก็ถือเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าสมมติถ้าเราไปเก็บเนี่ยคนจะโดนรุมถึงนะคนเลงอยู่ก็จะเป็นเป้านะแล้วก็มีงูครับเกิดขึ้นนะตรงนี้ยิงสายฟ้าครับคิงครับคิงนี่รู้สึกว่าแมตช์นี้ค่อนข้างดีเก่งนะฮะอย่างคิงแมตช์นี้ฆ่าไป7 ตัวแล้วครับผมนะครับโอ้โหโหดมากสไปเดอร์ฆ่าไป2ครับ225ฆ่าไป4ครับผมวางเหลียงฆ่าไป2เหมือนกันจำไว้นะครับเปิด ID สตรีมนะครับผมรอใส่โค้ดไว้เลยนะครับผมนะครับโค้ดจะขึ้นตอนไหนมาเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเขาจะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะฮะไฟล์ฮะเก็บของอยู่แต่วางเรียงครับผมโอ้แล้วยิงไกลๆครับแล้วโดนเข้าหัวด้วยนะฮะต้องระวังนะครับแมตต้องบอกว่าแมตโปรเพลเยอร์ค่อนข้างแม่นนะครับผมแล้วอาวุธระยะไกลเนี่ยเล่นยากแต่ว่าถ้าเล่นได้เนี่ยจะเก่งมากครับผมโอ้แล้วเซครับนี่เป็นรีเพย์นะครับเป็นช่วงรีเพย์ครับผมจังหวะที่อีโก้ครับไปเจอกับเซแล้วเขามีการแทงแล้วโดดแทงโอ้ตรงนี้จังหวะสกิลZay being dangerously low. Oh, the beautiful right click connecting and being able to shut him down sends him in a spin whirlwind as Ego claims the elimination off of ดีโมครับ I'm gonna be honest, I actually thought that 6 ตัวสุดท้ายครับผม Zay was actually gonna win the fight. I'm very surprised. ยังรอจังหวะเวลาแล้วก็วงค่อยๆบีบแล้วฮะน่าจะฉายภาพไปที่คนที่โดนฆ่าหรือเปล่าเพราะว่า6อันนี้ก็6หลายรอบเลยนะที่เป็นรีเพย์ของจังหวะรีเพย์ใช่ไหมสไปเดอร์ครับรอยิงธนูอยู่ข้างบนนะต้องบอกธนูเป็นอาวุธที่แรงที่สุดในเกมนี้เลยนะครับแต่ว่าจะใช้งานยากหน่อยค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าต้องยิงให้โดนนะฮะมันแล้วก็ส่วนมันย้อยด้วยแต่ว่าตอนนี้เขามี7นะครับยิงธนูเป็นธนูระเบิดนะฮะอยู่กันคนละที่เลยครับผมน่ารักนั่นแหละคุณกิ่งเดโมอยู่กับไฟอยู่กับสไปเดอร์อยู่ตรงนั้นนะฮะ I mean, King's doing exactly what he needs to be doing here, right? Exactly. He's already put in the work. He has the 7 eliminations. There's absolutely no benefit to him to push and try to force a fight here between somebody else. ตอนนี้กลายเป็นคิงจะขึ้นอันดับมาได้นะฮะโอ้แล้วสไปเดอร์ยิงธนูระเบิดนะครับยัดใส่รัวๆครับผมWell, 2 or 3 other players take pop shots. เอาระเบิดเนี้ยคือมันแค่ข้างๆก็ได้ไงมันไม่ต้องแบบว่าโดนตัวจังๆนะคะมันก็โดนดาเมจแต่ว่ามันจะเบาลงกว่าธนูปกตินิดนึงนะฮะแต่ว่าทำให้ยิงเนี่ยไม่ต้องโดนเต็มๆก็ได้ฮะที่ชอบแบบนี้มากกว่านะเพราะว่าสำหรับคนที่แบบว่ามันไม่แม่นเป๊ะๆอะอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนมากกว่ายิงอัดพื้นนะต้องบอกว่าธนูอย่างเงี้ยยิงอัดพื้นที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมโดนแน่นอนแล้วคนอยู่ที่สูงนี่คือได้เปรียบแล้วคิงไปเจอใครครับเจอกับ225ครับผมแล้วก็เซฟอะเซฟคนเลยไม่ค่อยมีใครแบบว่ายังปะทะกันใช่ครับจนวงบีบเหลือนิดนึงแล้วนะถูกต้องครับเหมือนรอแบบว่าต่างคนต่างแอบแล้วเจอพุ่งกันทีเดียวเลยเอาละครับพยายามใช้ท่าเจดทองดาบใหญ่ครับปั่นกวนนะฮะ
and force a fight here เหมือนจะลองวัดกันที่วงสุดท้ายจริงๆครับผม You don't have to force a fight. There's no reason for you to realistically force a fight right now, because if you force a fight, everybody is going to jump on the momentum. Everybody's going to jump in on that fight. They're going to try to see if they can claim an elimination. สไปเดอร์อยู่บนหลังคานะส่วนเดโมอยู่ตรงเพดานเนี่ยเห็นไหมเกาะเพดานอยู่ข้างล่างเกาะเพดานอยู่ข้างล่างครับแต่รอเหมือนกับจะแทงดีโมอยู่จะแทง225อยู่เหมือนกันนะฮะ Yeah, it's for many of these players right now. They are waiting till they are going to be forced by the zone. โอ้แล้วยิงโดนครับแล้วคิงจะตายแล้วโอ้โหคิง เพราะว่าตอนนี้วงบีบแล้วนะคะเริ่มบังคับแล้วอ่ะบีบบังคับให้ต้องเห็นฆ่ากันแล้วนะคะ แล้วคิงเมื่อกี้โดนตายไปแล้ว แอบได้ต่อไป ใช่ครับมันเหลือดูคุณดูวงครับผมเหลือจุ๋ยนี่แล้วฮะ ต้องสู้แล้วนะคะตอนนี้เหลือ5คนนะคะสุดท้าย225ครับเจอกับทางด้านดีโมครับแต่เกาะหายไปแล้วนะฮะ ค่อนข้างเสียเปรียบนะคะแล้วเกาะไม่มี โอ้โหแล้วโดนธนูมาด้วยนะฮะ กับทุกคนที่ โอ้โหหนึ่งดอกครับ And he still goes out in top 6. ต้องหาจังหวะเพิ่มเลือดก่อนเลยฮะไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับ Second or third place overall in the lobby anyway. T225 ใช้อันติขู่ให้หนีไปก่อนฮะไม่ใช่ใช้อันติขู่หนีนะฮะเพื่อตัวเองจะไปเพิ่มเลือดนะครับผมเห็นไหมครับเพิ่มเต็ม มา ละ แล้วค่ะเกาะมั่วนะคะ เรียบร้อยครับดีโมครับถูกไฟจัดการไปครับผม While we're talking about this battle, Swankfly finds Rin's ใช่ Demo ครับ and puts him into the corner. ตอนนี้คือถ้าไม่ฆ่าใครไม่ได้เนี่ยต้องรักษาอันดับเพื่อให้ได้คะแนนนะครับผม ที่ดี And Swankfly shows them how it's done. บีบอีกแล้ววงฮะ With those legendary nunchucks, we're gonna see T225 once again still trying to find space to get แล้วสไปเดอร์ เรียกว่าสไปเดอร์กับ225นะคะก็ยังอยู่ ยิงหลอยรัวๆครับแล้วมีวางเหลียงกับไฟครับ He's not able to find any sort of shot here, and we are down to our last 4 players. The zone 6 collapses all the way down to zone 7, and this is going to be the last little respite these players get before. แล้วก็วงเนี่ยมาบีบตรงที่เป็นเต็นท์นะฮะสู้ยากอยู่นะครับเพราะว่ามันมีขึ้นลงมีการขึ้นลงไม่ใช่พื้นที่ราบนะครับผม These players are now in do or die moment, and they've got to figure out. สามารถหลบในเต็นท์ได้นะครับผมแล้วก็ยิงหลอกได้ครับเพราะว่า 225นี่คือยิงถ่ายข้ามเต็นท์นะคะ ยิงใครมาก็โดนไงใครมายิงหลอกไป Throwing it through the tent. คือเหมือนว่าใครที่จะเข้าเต็นท์ต้องโดนนะ เพราะว่าพื้นที่มันเล็กแล้วไงประมาณว่าตรงนี้ยิงอยู่ตรงเนี้ยใครมาอยู่ตรงนี้ก็คือโดน คือค่อนข้างกว้างมากนะคะนี่เขาใช้กระบี่ Huangfly, TT25, each of them have claimed their own little hut, their own little house that are somehow inevitably in the middle of this circle. Huangfly in a much better position than TT25. ไม่มีใครอยู่เต็นท์225เลยนะ Dead middle of this circle is going to end up on that left side of the tent that he's in. So he has the ground he wants here. He's got the ability to hold it. He's got Dragon's Roar and there's nunchucks. แล้ววางเหรียญกับสไปเดอร์นะครับผมงอแงอยู่ข้างบนนะแล้วต่อ225จะโดนบีบนะฮะเต็นท์ตรงนี้จะไม่เหลือเต็นท์แล้วฮะไปอยู่ที่เต็นท์สุดท้ายฮะมารวมเต็นท์กันครับเราต้องเจอกันแล้วหรือเปล่าครับ225ไปเจอกับวางเหรียญครับโอ้โหแล้วต่างคนต่างมี7ทองครับผม225หลบมาที่เต็นท์นี้แล้วฮะแล้วก็พื้นที่ที่เหลืออยู่จะเป็นจุดอะไรก็ไม่รู้ฮะ โล่งนะ วางเหรียญเหลือเลือดนิดเดียวฮะแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะครับรอดยากมากตอนนี้ต้องบอกว่า เรียกว่าแบบ โอ้โหไปเลยครับผม เรียกว่าไม่ต้องสู้ก็ได้อะ แล้วไฟอยู่ข้างบนนะ แค่ยืนให้ได้นะคะ พยายามบินอยู่รับ225ตายแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม วงแรงมากนะคะไม่มีวงเลยนะคะ เรียบร้อยครับ สไปเดอร์นะคะชนะไปค่ะ นี่สไปเดอร์ เชียร์คนนี้เลย เราลองนะ วันนี้เลย gets a first place finish, 225 but is it the MVP? Yes, it is. ว่าต้องบอกว่าถึงมีเกาะทองก็จริงแต่ว่าวงบีบตอนหลังเนี่ยมันเข้าเลือดไงมันเข้าเลือดเลยนะครับ ไม่สนใจ เนอะครับผม เชียร์เหมือนกันนะเอาถ้วยแชมป์ไปเลยค่ะ เห็นหล่อไม่ได้เลยฮะคนพวกนี้นะครับแมตช์ที่2นะครับสไปเดอร์รักษาอันดับดีมากนะครับนำมาตลอดเลยนะครับสำหรับแมตช์ที่2คะแนนนะ ใช่ไม่ใช่แค่อันดับที่1นะก็ยังคิวเยอะได้ด้วยนะรู้สึกว่าคิวไปหลายตัวอยู่นะคะ แล้วยิ่งช่วงวงบีบสุดท้ายเนี่ยมันคือต้องบอกว่าดาเมจวงมันแรงมากเรื่องไม่ได้เลยครับผม
I don't know what happened. I don't know where the targeting ended up happening towards the very end here. But I will say this though. They came through and was able to shut it down in seconds. Wang Liang trying to see if he can hold on as best as possible here. Spider trying to see if maybe he can get any form of maneuvering. เชียร์กองเชียร์ครับ The way that they've been wanting to. They've been able to make it work all the way towards the very end here, but sadly it's just not been able to be enough. But Wang Liang trying to hold on for as long as possible. T25 looking at his next opportunity to try to strike. The circle starts to close in. Smaller and smaller. Smaller. Here's the play that really set the game in motion. Wang Liang ends up getting targeted by T25, pushes him outside of the circle, immediately taking a nice little hit of tick damage. Obviously, T25 comes back, claims the elimination. Spider ends up shutting down T25 in his prime and เรียบร้อยอันนี้คือเซครับผมรู้สึกจะถูกสัมภาษณ์ไปแล้วก็โดนตีตบไปเลยครับ able to do enough. So Spider does claim those 2 eliminations the way that he needs to and ends up getting the finish. 225เสียดายครับผมนะครับโดนฟันนะครับโดนสไปเดอร์นะครับฟันล่วงไปครับตอนวงสุดท้ายนะครับผมวงที่ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับต้องบอกว่าจังหวะนั้นมันโลกแล้วฮะมันโลกจริงๆครับ T25 made it dangerously low, but still had an opportunity to potentially win too. But sadly, he ends up getting claimed by the shutdown of Wang Liang. Crazy. Like, absolutely เอาละครับผมช่วงสัมภาษณ์นะฮะ I want to talk about Battle's Huangfly. I feel like he makes a massive mistake in these final moments. He's got Dragon's Roar. He has the only tent that is going to be in the final circle. Only tent. He goes out the backside of the tent as the final circle pushes. He takes Zone Tick, goes around looking to try to find a setup on the side when he could have sat in the tent. And that final fight literally took place in the doorway to the tent on the opposite side. If he just walked out of that tent and let Dragon's Roar rip, he could have caught all 3 of those players, potentially picked up 3 eliminations and a first place finish. But instead he walks out of the backside of the tent, gives up every advantage that he has, because if they come through that doorway, they have to come through the Dragon's Roar. That Dragon's Roar is constantly giving him meter charge, meaning he can throw that thing almost infinitely at these players. So the last thing you want to be trying to force your way through a time gap like gate to that tent with is through a gold focus, and he can just sit there and throw it all he wants. บอกเมื่อกี้สุดยอดมากเลยผมชอบจริงๆเมื่อกี้ทำไมเขาถึงชนะได้ผมคิดว่าวงบีบให้เขาตายแต่เขาไม่ตายนะไม่ต้องเชื่อนะครับ I don't know what the worry is. Nobody wants ตอนนี้นางเงือกน้อย Zone 7 collapsing. The last thing you want to do is even touch your toe in Zone 7 Zone Tick because it's going to take เกมที่2นะครับสำหรับวันนี้หมดไปนะครับผม at all. We saw that happen. We saw exactly that happen. The last player there was Huangfly. He was in the air, right? In the air. He toe dipped way too much into the zone. He pops his ult, he grapples up, and he uses C to get to the ground faster, but it stops all of his forward momentum and it leaves him in the zone. And then when him and Spider come face to face in the very end there, he knows there's nothing he can do to kill Spider. He throws the F up and waits for the inevitable. Because Spider has full gold armor, there's nothing he can do in the amount of time before the zone tick kills him that is going to get through that gold armor so he can reduce Spider's HP. And they're both very low, don't get me wrong. Spider just has one main ผมว่าเมื่อกี้คุณเก่งมากผมน่ะทำได้เหมือนกันนะผมไม่อยากจะโชว์นะครับผมแมตช์เมื่อกี้ Spider comes out on top with a 9.6. OUG is the king who goes out in 6th place though with 7 eliminations. ใช่เขาค่าเยอะครับคะแนนค่าจะเยอะมากครับผม behind WBG Spider with a 9.4. แต่เนี้ยได้คะแนนแรงมา4นะคะก็เลยคะแนนเป็น96แต่ดูเดอะคิงนะคะถึงจะตายไวนะคะแต่เขาฆ่าไป7เนี่ยได้คะแนนคิวไป 8.4 นะคะแต่ว่าแรงเนี่ย1แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ได้ถึง 9.4 ใช่ครับคือคะแนนจะแบ่งเป็นคะแนนแรงนะครับจะแบ่งเป็นอันดับ1แล้วได้4คะแนนก็3 2 1เรียงมาเลยนะฮะผมมาดูที่ที225นะคะ
อันดับ1เมื่อกี้นะคะ 0.1 ก็คิวได้5นะคะ difference คิว between แหลงไปได้2แต้มนะครับ 5ใช่เป็ คะแนนห่างกันไม่มากครับสำหรับแมตช์เมื่อ with กี้ครับผม another $800 in his pocket that he can walk away home with just like that. And ตัวละครที่ใช้กันนะฮะวินเนอร์ครับผมทาเคดะโนบุทาดะครับผม to being our number WBG Spider ครับผม champion for our Worlds tournament. His 8th MVP. เจดยังเป็นเจดฟ้าอยู่เลย3อันนะฮะแล้วก็ใช้เจดทองที่เป็นสกิลบลัดแอโร่กับดินโนเท 3200 coming in from the skill. ดีทูเนตราวนะครับผมเป็นสกิลกระสุนระเบิดของปืนสั้นนะฮะแล้วก็เป็นกระสุนธนูระเบิดของลูกของปืนธนูครับผม He put in the work. He put โอ้ in ทำดาเมจจากธนูไปได้ 5,300 นะครับผมโอ้โหมีดไป 2,000 ครับผมค่อนข้างโหดมากนะสำหรับคนที่แม่นระยะไกลๆครับผมต้องบอกว่าไปได้ธนูระเบิดด้วยแหละฮะ It's an A question or a B question. Is he the king of spiders or the spider king? You know, here's the thing. At the end, it's all who walks away with the crown. Answer the question. No, it's neither A nor B. All that matters is if you walk away with the crown, you're a king, period. King He is WBG Spider. At the end of the Who's day, that? Spider's just gonna be Spider-Man to me. Period. Chad, what do you think? Spider king or the king of spiders? บอกเมื่อกี้คิงกับสไปเดอร์ค่อนข้างโหดมากเอาคิงก็ฆ่าไปเยอะมากสไปเดอร์ก็ฆ่าไปค่อนข้างใกล้เคียงกับคิงพอสมควรคิงฆ่าไป4นะครับผมส่วนคิงเนี่ยฆ่าไป7 You can dethrone. Yeah. คิงฆ่าไป4ส่วนคิงฆ่าไป คิงฆ่าไป 7 7สไปเดอร์ฆ่าไป ก็คือสไปเดอร์4นะคะแล้วก็1คิงเนี่ยฆ่าไป7 คนที่ฆ่าเยอะที่สุดในแมตช์เมื่อกี้ครับผม Another interview They made here okay. as we're gonna be able to King. run it down, and we still have 4 more games left as we're headed back over to yonder. As we're gonna lock in for the next game. So, do your thing, take it away. We're gonna make it happen. I think it's Spider. Thank you, Runkeeper and Davi, and hello โอ้ everyone. thank you And Runkeeper welcome to นะครับ post-game interview. I'm very glad to ต้อนรับ stay สู่ here. interview ของ It's ฉัน ready and let's connect to Singapore. Hi, นะครับผม Dimo, มา nice สัมภาษณ์ to ทีม meet สิงคโปร์ you. มั่งดีโมสวัสดีคุณเป็นไงบ้าง Nice to meet you, Jaeger. เรื่องของมึงนะ So at first, let's do a สวัสดีครับ quick introduce to your fans and to the audience. แนะนำตัวหน่อยค่ะอึ้งอยู่ Hello guys, I'm Master Demo. I'm mostly known as a Southeast Asia player, and hello there. Sounds great. And I would like Good to know boy, man. because today Do the- is the last day, and how's it going right now so far? แล้วเป็นไงบ้างคะเกมเมื่อกี้ I Petit Brat kind of Fortnite, threw huh? the first game, but I believe I can make one of the biggest comebacks. เกมแรกฉันเชื่อว่าฉันจะสู้ได้ I will try my best to surprise everybody. Yeah, แต่ผมก็ we're ไปพลาด really ตอนช่วงหลัง excited to your performance in the rest of the game, and because you know, Demo, you are like the king of the trash talker, and everyone think it's so cool. And every time I saw that you have an action inside, like something like this, and would you please like show us again? yeah Okay, I'll add in some. ผมขอบคุณมากนะครับที่ชื่นชมผมและชื่นชอบ Alright, ผม guys, for everybody in the finals, I respect ผมจะทำให้ดีที่สุดในรอบหน้า and I may have had a bad performance lately. เพราะฉะนั้นผมจะดีขึ้นเรื่อย I'm still here. ๆข and อบ if คุณ you คุณมา want ตารี me ด้วย to ครับ ว้าว I'm coming for มา you. สิครับผม นี่ มาหาผม ชอบ Oh คุณ my god, strong ใจชื้นมากเลยค่ะ atmosphere. And I'm also อันนี้ like คือ a cheer, แบบ you ว่า know. คนรุ้นเลยค่ะ So strong, ขอให้ nice คุณ job. นี่ก็ทำผล And งานได้ดีใน also เกมต่อ because ไป in the นะ game คะ too, we saw that at the end of the game, it seems like you're fighting with Huangfly, and we all know Huangfly is very famous because he Yeah, is the Maka. championship of the last year Jacob, and also he is famous because he's non-track. So how you think of like the fighting at the end of the game? ว่าไงคะ บอกเกมเป็นไงบ้างคะ นี่เขายังอึ้งอยู่เลยค่ะ อะไร I นะคะ think he's really smart, Tama. and I would consider ยากขนาดนี้กับ myself one of my rivals because he's one แต่เขาพูดยาวมากเลยนะ player เขา that I ทำไม have มัน trouble fighting with, เกม but ที่ I แล้วเป็นยังไง believe บ้าง that I คะ can แค่นี้ สรุป I มา will แค่นี้ be เลย able to be the best Tan. in the end. ใช่ไหม Yeah, sure. And also because Yeah, sure. like, come to the Jacob from the beginning to now, so it seemed like you prove a lot. So Yeah. how did you prepare these Hey. days for the grand รู้สึก final? ที่จะต้องแบบว่าชนะเกมแข่งนี้ให้ได้เลย I've been just thinking a lot recently. I've been rethinking my strategies, asking myself what I should do better, and hopefully I come out on Yeah. top with the strategies on my. I know
Sounds great, and I would like to ดีมากค่ะ good luck, Demo, and good ขอให้ luck, โชคดี our trash talker, the king of the trash talker. Thank ใน you การ again for เป็น taking รา the ชา break, and วานอน we'll take a break and be right back later. แล้วกลับมานะครับนะครับจังหวะนะผมไฮไลท์ของสไปเดอร์ในการฆ่านะครับผมโอ้เรียบร้อยครับผมนี่ครับดูไบเป็นไฮไลท์แมตช์เมื่อกี้ฮะจากการฆ่าไปเรียบร้อยครับผมจินไม่รอดครับฝ่ายครับผมเรียบร้อยกระเด็นไปแล้วดีโมเรียบร้อยครับผมตรงนี้โอ้แล้วตบ225ไปครับนี่จังหวะที่เขาตายครับผมทำให้สไปเดอร์เนี่ยได้แชมป์แล้วก็ไปโดนเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็จัดการไฟล์ไปได้ครับผมพร้อมกับวงที่บีบมันแรงฮะสวัสดีครับ Third Blood Channel นะจ๊ะผมนี่ฮะมาดูคัสซีนครับผมเอาไปวางนู้นไหมไปวางนู้นไหมมันคัดซีนตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไวเปิ้ลหนิงชัวร์ใช่หรือเปล่าไม่ใช่โอ้คอลแลบครับผมลืมไปว่ามันมีตัวละครแบบตัวละครใหม่แต่แล้วแต่เป็นสกินนะฮะไม่น่าจะเป็นตัวละครใหม่แต่เป็นสกินของเกมเนียออโตมาตะครับผมใช่สวยมากหรือที่เรียกว่า 2B นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกับลักษณะ Android ตัวผู้หญิงอะใช่เพราะว่าตัวละคร 2B เนี่ยใช้ผ้าปิดตาเหมือนกันซึ่งเป็นการเข้าลุกกับเขาเหมือนกันนะเพราะงั้นน่าจะเป็นสกินนะไม่ใช่ตัวละครใหม่ใช่เพราะว่าเงาในน้ำนะคะเป็นแบบแล้วตัวละครใหม่ก็ที่เห็นกันนะฮะสำหรับใครที่เคยดูแล้วที่ดูแล้วเพิ่งออกไปเมื่อวานนะสำหรับตัวละครใหม่ที่จะมานะเป็นตัวขี่หุ่นนะครับผมอันเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นถ้วยของซีซั่นเก่านะคะซีซั่นที่แล้วใช่ครับเป็นตัวนี่ฮะสกินมีเขาเรียกว่าอะไรอะเกล็ดส้มนะครับผมเนื้อแตกมีความเป็นรากส้มนะครับรอบตัวไฟอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ตัวไฟนะอันนี้เป็นตัวนั่นตัวเรียกหุ่นตัวแปลงร่างเป็นนักรบดินเผานะหรือว่ายัวชันนะครับผมนี่ยัวชันเราดูจ้าทีมไหนบ้างเกม7ทีมที่ชนะครับ GD เกม8ทีมที่ชนะ WBG นะครับเป็นทีมนะครับต้องบอกว่าเหมือนกับว่าทีมเขาเนี่ยสมมติว่ามี3คนส่งตัวแทนเกมโซโล่มาคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อทุกคนเนี่ยแบกทีมอยู่ ง่ายๆเลยแบกทีมอยู่มีทั้งหมดกี่ทีมเนี่ยทั้งหมด16ทีมด้วยกันว้าวเท่ากับว่า16คนนั่นเองนะครับผมเกมที่9ที่5 โมงครึ่งนี่ฮะเป็นเวลา5 โมง
แต่คิดว่าน่าจะเริ่มเร็วนะเพราะว่าเกมมันเร็วนะครับผมใช่ถ้าเกิดว่าจบเร็วก็เร็วนะ ก็จะเริ่มไปเร็วไวมาเรื่อยๆนะครับผม Welcome back, ladies and gentlemen, from across the world to the Naraka Bladepoint World Championship. Welcome back. I'm your host and your caster, the Rune Keeper. Joining me, as always, is my co-host and caster, the official Dobby Air, and we are here locking in to figure out who's gonna be our solos world champion for the Naraka Bladepoint World Championship. And it has been an interesting first 2 games. A couple of players climbing dramatically up the ranks of the leaderboard, including Wang Liang and OUG's the king, a player who's so confident that they walk away the solo champion from Luring King to the king, having a 7 elimination game, not quite able to make it to the very tippity top of game number 2, but only misses out on being MVP by 0.2 points and has clawed their way up from the bottom 8 back in to the top 8. Looks like there's also another king too. The king of smack talk. คำตอบนะผมคำถามใครชนะเกมที่8ยีแรนวังเหลียง225หรือว่าสไปเดอร์สไปเดอร์ค่ะเย้วังเหลียง We're just talking about No. king. Something. I think you guys should be able to know this. Also, one other thing too. I'm just gonna talk this out. Did you see that Nair Automata skin that's gonna be coming out from Naraka Bladepoint? I'm just gonna say this right now. I need it. I would like it. I would want to have it in my arsenal to have. And I would like to have it. Thank you very much. I really do appreciate that. That is absolutely insane coming in to see one of our collaborations shut it down for Naraka Bladepoint. I'm very excited to see how that goes when that fully gets released for everybody to try to see if they can get their hands on such a rare item. Or Naraka Bladepoint. I'm excited. It's a nice skin too. It is a very nice skin. The cosmetics team, first of all, for Naraka just doesn't miss, right? We love to see all the cosmetics coming out. You're excited about the 2B skin for Viper. I'm really excited for that as somebody who touts themselves as a Viper main. But also, I don't know if you saw during Naraka Fest earlier this week, the new Yodo Hime skin จับยากเหลือเกินดิ้นอยู่นะดิ้นอยู่นะบอกเลยนะดิ้นอยู่นะ I don't even play Yodo and I'm gonna have to drop money on that skin because that would be looking all fresh. I'm saying is this. มุด I've been saying it since the beginning of starting of the substance casting. I need a monk skin of him in a suit. I need a 4-piece suit. The only reason why I say 4 pieces is because he's gonna need 4 sleeves. นี่เป็นตัวละครใหม่เหมือนกันของเกมนาฬกะ Just have extra sleeves. ชื่อตัวละครว่าเงือกน้อยพันปี I need that. ขู่นะเงือกน้อยพันปี Cosmetics team, listen up. I love it, but it's a good one. Speaking of people who don't miss, unfortunately, APF here has not the games he has wanted to have the World Championship. He has struggled to put even a modicum of points on the board, and almost every single time we turn to APF, he is on the receiving end of some pain from some of these other players. I hate to see it. You know, he's one of our NA boys as well, and we want to see all these regions do very, very well. งับเลย Somebody has to be in the bottom. APF is currently that person. Wolves Kai Bao here. This is a very interesting player. I think Wolves has a chance. จะให้ลูกต่อเมื่อฉันอนุญาตเท่านั้นบอก There's 4 games left to play to determine who's going to be the champion. He has played very consistently throughout all of the the qualifiers through the group stages and through his earlier days here for the grand finals. Problem is he just played a 0-point game. งับเตือนไง First 0-point เตือนว่าอย่านะ of the grand finals. I think everyone's had one, including WBG Spider. But he needs to come back now, and he's got to put that pedal to the metal. He's got to find some แต่อันดับ 1อยู่นะ to fill that tank. เมื่อกี้มันเป็นคะแนนรวมไงคะแนนรวมสกอร์บอร์ดที่รวมทั้งหมด Right? Obviously, he's in top right now. ที่มันขึ้นอยู่ในเกมตลอดนั่นคือรวมทั้งหมดสไปเดอร์นำอยู่สำหรับทีม WGGG ไง
but everybody wants to be the champion. So the question is going to be whether he's able to find that momentum he's looking for or not. But we're going to find out as we come back for game number 3 of the day after a short ไม่这次单排跟3排成绩都比较好，我们也做了比较充足的准备，所以เราจะเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ทุกคนแม้พวกเราจะไม่ได้อะไรมากแต่ฉันพยายามอย่างหนักฉันคิดว่าฉันจะมีการทำการฝึกทั้งวิดีโอเกมต่างๆสำหรับแมตช์พวกนี้มันจะต้องระเบิดพลังออกมา Try hard that amount of effort really coming through with a lot of that stuff. But see if he knows that going into these next couple of games here, because like he said before, all he needs is to hold on for a few more คุยกันเรื่องสกินตัวปิดตาว่าเป็นตัวละครใหม่หรือเป็นสกิน สกินสวยมากนะต้องมีป่ะ ต้องมีถ้าเล่นแบบไม่เป็นหนึ่งต้องมีแต่น่าจะเป็นตัวละครใหม่เหมือนกันนะทำได้อยู่นะแต่ขึ้นอย่างว่าไม่หรอกนี่ว่าของแอปเปิลนี่ขึ้นว่าลิขสิทธิ์กับซื้อแบบไหนเอาในน้ำสะท้อนขนาดนั้นอาจจะแค่แบบว่าเป็นแฟนคลับไงก็เป็นแฟนคลับเฉยเป็นแฟนคลับถือเกมที่ 9 ก็ได้แมตช์เลยเว้ยเกมที่3ของวันนี้นะคะแต่ว่าพร้อมแล้วไปเลยมาเลยตัวละครที่เลือกนะโอ้โหจาซิน่ากูวูเชนแล้วก็ทากาจิเป็นตัวน้ำแข็งนะครับผมตัวน้ำแข็งตัววาร์ปตัวไฟโอ้ตัววาร์ปเยอะมากครับผมตัววูเชนนะฮะโอ้เดี๋ยวนี้ทากาจิก็เยอะเหมือนกันนะเพราะแต่ละคนที่เลือกมาเฉลี่ยกันเนี่ยนะโอ้โหตัววาร์ปทากาจิตัวไฟกับวาร์ปน้ำแข็งมาหมดนะวันนี้การลงฮะตรงกลางๆจะกองกันเยอะเหมือนกันนะครับผม onto Tarka, but Tarka just has so much in their arsenal, and then ult lasts for so long. For these Wu Chens, they are going to have to put in a วูเฉินค่อนข้างเยอะครับวูเฉิน burn that ultimate out from the Tarka. ตรงกลางนี่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่อันตรายรอบด้านนะครับผม We've seen it happen in a couple of fights, but it is very rare for Wu Chen to make it happen. Dobby, tell me about the map though, as we get ready to lock in. Maps locking in here as we're going to be looking Taka and Wushin. Let's go. Spot here. Meanwhile, on Zest Winery, การมัน Grove is going to find อย่าให้มันได้เกิด So is Lake Yellowleaf, a very widespread area that a lot of people have been landing in, especially for our solos. So it's going to be a lot of initial fighting, a lot of pressure putting in. เชียร์กองเชียร์ coming in, they came prepared. They know ไม่รู้เหมือนกัน we're going to be able to lock this in for เป็นของทีมงาน 9. We are at the halfway mark here. All Spider needs to do is hold on for 2 more games and keep the same pressure. All he needs to do is get 2 more, and ladies and gentlemen, we will be solidifying Spider as the world's best solo champion for Naraka Bladepoint. All he has to do is hold on for at least 2 more games minimum. โดนเคาน์เตอร์ไปตรงนี้ Demo, massive shutdown here. ดีโมก็โดนแต่ดีโมโอ้โหยังไงป้องกันได้ทันแต่ว่าไม่รอดครับเลือดน้อยมากครับผมis going to get shut down by Wang Liang. Wang Liang doing แล้วแวงเหลียง going to be able to run it back and shut it วางเหลียง Wang Liang going to be able to surprise everyone ขึ้นหนีไม่ได้เจอใครตามครับนี่ massive performance to shut it down. The King ตามแต่ The King โดนสะท้อนกลับอาวุธ shutting down the King, putting him on the ground. The pressure coming in. Wang Liang does not want to give him the opportunity here to try to re-heal, and sadly he does. He's going to have to fight him with the แล้วยิงไปงี้ Wang Liang is going to be able to call his as well and get the shield off. มูลสู้กับ The King ครับแวงเหลียงกับ The King เรียบร้อยครับวางเหลียงตอนแรกเหมือนจะได้เปรียบครับแต่ว่าโดน The King สวนกลับมาครับโอ้โหตรงนั้นมีประตูวาร์ปเกิดขึ้นนะแล้วก็มาดักตรงประตูวาร์ปครับแต่ว่าหายไปแล้วครับผม As Yeron's going to claim the elimination off of T25. T25 gets eliminated here in our early game. Meanwhile, he's going to come right back into it. Spider knew that there was somebody still back in there, and it's Tryhard. As Tryhard's going to push in, trying to see if he can find it. Tryhard's not going to get caught inside. เราเข้ามาในบ้านนะครับไม่ระวังครับโดนครับผม It looks like he might end up getting caught in it anyway. As Tryhard is going to try to see if he can find him here.
The Wushin is going to come through, trying to get a little bit of that shield. Very helpful for him. As Spider's going to be dancing around. Tryhard getting hit by the daggers as much as possible. Getting him caught in the inside of the wall here. Putting สไปเดอร์จะตายครับโดนทรายฮาร์ดแต่ใช้โอ้โหใช้วูเชนนะครับผมยิงเพิ่มเกราะครับ And Spider is going to be right in front. Tryhard is going to wait it out just to see. มีการวางประตูวาร์ปเกิดขึ้นนะฮะจังหวะไม่ดีก็คือน่าจะเข้าวาร์ปหนีแล้วก็ทำการสลับล่างพื้นที่ครับผมโอ้โหสร้างมา And it looks like he's going to be able to catch him all the way towards this juggle. Finds him on the other side of it. Oh no, the teleportation was ฮาร์ดกับสไปเดอร์ครับ It's so low. It's โอ้แล้วเคาน์เตอร์ได้ครับผม he isn't able to go too far, but Spider ends up getting a nice view. Ends up getting parried by Tryhard. Tryhard able to hold. โอ้แล้วเรียบร้อยครับเก็บคิวไปได้ครับสำหรับสไปเดอร์ครับกับทรายฮาร์ดแล้วคนที่มาแจมคือเดอะคิงฮะใช่ครับจะได้เปรียบนะครับผมโอ้แล้วงัดไปอย่างงี้ครับโอ้แล้วโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วครับผมสำหรับสไปเดอร์ครับน่าจะไม่รอดหรือเปล่าฮะแต่หนีพยายามหนีอยู่ครับเดอะคิงพยายามตามครับผมยังรอดอยู่แต่ถ้าตายเลยนะคะก็สามารถเกิดได้ยังเกิดได้อยู่ฮะให้แต้มเขาไงใช่เหมือนไม่จ่ายแต้มเข้ามาฮะครับวูชินHe's going to need to find a little bit more if he's going to have the opportunity though. Hits him with a surprise strike, hits him with a second. And it looks like he might try to see if he can Spider ครับเลือดไม่เท่าจะเหลือแล้วนะฮะพยายามอ่ะเหมือนเป็นคนแจมด้วยป่ะนี่ Trying to hold on as long as possible here. Let's see what he can do. The King มาเจอสไปเดอร์แต่ว่าเลือดน้อยมากครับมีเกาะอยู่ครึ่งนึงครับผมLooks like he's able to do it, but Spider ends up getting parried immediately, returning it back from the King. The back and forth between these two has been absolutely immaculate, but the King is going to be able to put the pressure on to Spider. And just like that, Spider has been crushed, but he still has enough to be able to go back, go for resurrection, and potentially salty run back. WBG Spider here going to be eliminated there by the King. He does have the resurrection, like you mentioned. The King picking up their second elimination of the game here is off to a tear yet again in game number 3 here, and just absolutely dominating performance coming out from them. I'm a little sad that we actually had the third party come through there because that fight between Tryhard and WBG Spider was just a beautiful menagerie, a dance back and forth. Two of the best players here in the World Championship. Unfortunately, we do see the King come and unfortunately, we do see them pick up the elimination onto Tryhard. Now 17 JL's EO going head to head here with Rin's Demo. Demo already been eliminated once this game. Demo doesn't have too many opportunities left to put points on the board. He has to go big or go home, and the problem is if he gets eliminated here, เกมนี้มีตัวไฟเยอะมากนะคะตัววาร์ปส่วนมากหลักๆเลยก็คือตัวไฟกับตัววาร์ปนะคะเนี่ยส่วนมากคู่ที่เจอกันนะอย่างเงี้ยตัวเป็นตัวไฟตัววาร์ป is I wouldn't want to be Demo right now because the last thing I would want to do is go out down here in the bottom 8 and then be forever known as just the king ดีครับมาฮะอุ้ยตอนนี้มาหน้าคุณครับรอยฮีนี่ผมเจอตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วที่ผมฟาดแล้วเขาจะชื่ออย่างเงี้ยรอยฮีดูใบครับผมแล้วก็คิงโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วครับผมโอ้โหแล้วโดนลุมอย่างงี้Things are about to get heated, and it's about to get a big mix-up going as we see the King go very, very low here. He's trying to get away. Actually, does find a. แล้วโดนวาร์ปอย่างงี้ด้วยครับผม The King โอ้โหแล้วเลือดไม่มีเลยฮะ He's able to put a huge amount of distance between these players and him. He's able to put massive obstacles between him and all of these players. He's able to just create distance. Unfortunately, he does miss a grapple here, and it's going to allow Huangfly the time he needs to catch up. แล้ว King เจออย่างงี้ แล้วงัดลอยไปครับฟลายยังไม่ได้ครับโอ้แล้ว King ตายไปเลยครับผมโอ้แล้วตอนนี้เกิดไม่ได้ด้วย The King เสียดายมากครับแมตช์ที่แล้วทำมาดีแท้ๆครับผม I'm going to just take the elimination where I can get it, and Huangfly finds himself a second point on to the board here in game number 3 as we turn our attention ซันวิงครับการเจอกันของซันวิงครับผมตอนนี้เป็นแมตช์ 1-1 ฮะในเวที
นกไฟเปิดแล้วครับผม Try Hard เจอกับดูไบ1-1โดยแท้ครับผม And this is going to be a very interesting matchup to see. Tryhard needs to try to burn that ultimate out from Dubai as soon as possible. There it is. We're going to see the parry that he needs to get him to go ahead and burn the ultimate. และการสู้นี้คือ Tryhard จะใช้เป็นกระบี่นะครับผมแล้วก็ทางด้านของดูไบเนี่ยจะใช้เป็นหอกนะครับผม With Wang Liang and TT25 where they just burnt each other's abilities out and waited. แล้วมีการวาร์ปครับวางวาร์ปทิ้งไว้ครับผม that they just lose to time. ตัวนี้เป็นอันติที่ค่อนข้างกวนเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าโจรตัวจริงเนี่ยเราก็วิ่งเข้าไปที่วาร์ปของตัวเองครับแล้วก็ทำการวาร์ปไปซึ่งมีคูลดาวน์แค่5 วิครับเห็นไหมฮะจะทำให้ปั่นป่วนคู่ต่อสู้ได้ครับผมถ้าวาร์ปยังไม่หายแล้วก็เข้าไปเข้ามาได้ตลอดเวลาครับผม Unfortunately, he is stuck in this song and dance now. โอ้แต่ว่าไม่เหลือครับผมไม่รอดฮะได้แค่ปั่นป่วนเท่านั้นครับผม A massive scale rush comes through from Dubai, and Dubai is able to pick up the elimination. He's going to come in here, get some much-needed upgrades for himself, including a legendary longsword, and he's probably going to pick up that Vermilion Bird's might. I mean, if he's smart. Gotta be able to pick up that Vermilion's Bird Light if you have the opportunity to, and I definitely would if I was in the middle of playing this, but I'm a caster. I am not a pro player. As we're gonna be able to. ครับผมข้างนอกครับวางเหลียงครับสไปเดอร์ครับมาเจอกันครับสไปเดอร์นี่น่าจะเป็นค่อนข้างเป็นตัวเต็งนะครับกับที25นะครับผมโอ้โหแต่ไม่รู้ว่ายังอยู่กันหรือเปล่าครับยังอยู่กันหมดนะครับสำหรับ5อันดับแรกครับอยู่กันหมดเลยมีแค่เดอะคิงครับอันดับ6ที่ตายไปก่อนครับผมเสียดายจริงๆครับแล้วตอนนี้เป็นอันดับที่7 ถึง 12ครับที่สามารถแซงเดอะคิงได้ไม่ยากเลยทีเดียวเพราะคะแนนแต้มห่างกันไม่เยอะนะครับผมโอ้โหดูไบแล้วฟันรัวๆอย่างนี้ครับดูไบ3 คนครับนัวมากตัวนี้ฮะOh, so unfortunate coming in from Wang, getting caught inside. แล้วสไปเดอร์มาตรงนี้ฮะสลับที่ครับอย่าเรียกภาษาเรียกว่าใช้วาร์ปหนีดีกว่าแต่ว่าก็ยังห่างไกลเกินฮะยังใกล้อยู่นะครับ With the space, the way that they've been doing it thus far here, it hasn't been that easy. And now going into it, เอาครับ gonna be able to find a time to maneuver and get a little bit more of their shield. สไปเดอร์ครับผมดูไบตามมาแล้วก็มีคนตามมาอีกก็คือ API เงี้ยแล้วยังมีตามมาอีกคนนึงโอ้โห4 คนครับเรียกได้ว่าอยากมาตัดตั้งสไปเดอร์ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หมดเวลาด้วยครับสไปเดอร์เรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนลุม3 คน 4 คนเงี้ยเหมือนมาเอาก่อนนะฮะตรงใจเลยนะเพราะว่าเขาอันดับ1ไงมาแต้มรวมเขา67 แต้มค่อนข้างห่างมากแล้วที่225คือ47ห่างกัน20คะแนนนะฮะทำให้ถ้าเราสามารถตัดสไปเดอร์ออกไปได้ก่อนเนี่ยทำให้คะแนนเขาอยู่กับที่แล้วคนอื่นเนี่ยก็ทำแต้มเพื่อตามให้มันทันได้ครับผมเพราะว่าเกมยังมีอีกหลายเกมเราต้องถ้าเป็นจุดสนใจละจุดโดนฆ่านะแล้วถ่ายฮาร์ดมาเจอกับซินครับคอมโบดับคู่ไปรัวแล้วยิงลูกไฟครับแต่ไม่โดนนะครับแล้วก็ตายไปเลยครับผมโหดมากครับแล้วครับยีแรนYeah, very unfortunate for Tryhard there. After the fire, เหลือ8 คนครับตอนนี้ฮะ tick was on. There's nothing he could do. There was no way he could even get a pot off fast enough to buy out of that situation. He just steps back. He accepts its fate, and it's well played from TT25, who finds himself picking up his first elimination of the game. As we now turn back our attention to 17JL's Ego. Ego, a player that I know many fans. Are hoping performs well today. He's been able to claw his way into this top 8 here, but he's struggled to perform very well today. He has 1 elimination under his belt, looking to find something and make anything happen. GBL Zin on the move here, still rocking a blue dagger, blue armor. Needs to ยังไม่รู้เลยครับหอกธงแดงครับผม collapsing onto zone 3. It's very likely
that he's going to be able to find himself a realm of Yang, and if he can win a fight there, he can find those upgrades that he's desperately looking for. ไม่รู้ฮะมันเกิดไม่ได้นะสไปเดอร์ก็ตายไปแล้วเนี่ยตายคาที่ไปเลยหอทองแดงยังไม่ค่อยแน่ใจครับว่ามันทันได้มายังไงครับลองเข้าไปดูอีเวนต์หรือดูในเกมดูครับว่ามันเขาจะมีเขียนบอกอยู่ว่าไอหอกเนี้ยมันสามารถรับมาจากทางไหนครับผมเพราะตอนนี้ผมไม่ยังเข้าเกมไม่ได้ฮะถ้าเข้าไปดูได้ก็จะบอกให้อยู่นะครับผมโอ้แล้วมาอย่างงี้ครับจินนะครับกับ API ครับแล้วตีกันอยู่ข้างล่างแล้วเคาน์เตอร์ไปได้ครับแล้วแทงไป1 ดอกแต่ว่ามียีแรนครับเข้ามาโจมตีได้ไปคู่เลยวันนี้โอ้โหเหมือนลงมาแต่ไกลงั้นแล้วใช้ดาบคู่ฟันรัวๆครับใส่เลยครับผมแล้วเหมือนจะหนีไปได้ครับวางวาร์ปก่อนเลยครับทำลายวาร์ปทิ้งก่อนนะฮะโอ้ถ้าได้2นี่คือคุ้มค่านะบอกไว้ก่อนนะได้แค่คนเดียวครับนะครับเจอกันนะครับผม GD 225ครับกับซินครับผม XIN นะฮะXIN ยิงลูกไฟไปครับไม่โดนครับแทงรัวแต่ว่าโดนปัดไปอย่างงี้ครับแล้วใช้ท่าไฟครับสวนกลับมาฮะโอ้เราใช้ท่าลูกบอลไฟมาครับเป็นการดวลกันที่นัวมากครับhow much of a big fan I am when it comes to the fireballs here, so we're all going to be able to run towards it. It's getting hot in here. Meanwhile, T25 225ครับผมโอ้ดอกซินครับดอก3 4 5ครับแล้วก็ลงมาปันอีกทีครับยังรอดอยู่ครับต้องเรียกได้ว่าดอกทีเดียวอุ้ยแล้วจะโอ้โหกลายเป็นแบบต้องสูสีฮะเรียบร้อยครับผมซินโอ้โหเกือบไปแล้วครับผม225เกือบแพ้ครับใช่ครับไฟแมตช์นี้คนเล่นเยอะมากครับผมโตทากาจิฮะอีโก้ครับตอนนี้อยู่ตรงนี้กัน4 คนครับตอนนี้เป็นโอกาสที่225จะไล่ตามทันเลยทีเดียวฮะถ้าอยากตัดแต้มจริงต้องช่วยกันลุม225ด้วยอีกคนฮะแล้วก็ดูไบด้วยนะครับแต่ดูไบยังค่อนข้างไกลนะครับคะแนนครับทุกคนนะครับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับผมนะครับฟรีสตรีมโค้ดกำลังมาครับผมนะครับเขาบอกแล้วนะว่า for Steam Copy นาฬิกาเบสพอยต์นะครับก็คือคีย์สตรีมเกมฟรีนาฬิกากำลังมาถ้าซื้อเองเนี่ยประมาณ 300-500 บาทนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับประหยัดไปได้ 300-500 เลยทีเดียวนะครับผมรอได้เลยฮะกำลังจะขึ้นแล้วครับผมให้ทำการเปิดนะครับผมการใส่คีย์สตรีมเนี่ยรอไว้เลยฮะเพราะว่าต้องพิมพ์เอาเองนะครับผมไม่ได้พิมพ์ให้นะต้องดูจอแล้วพิมพ์เอาเองครับอย่าลืมนะครับผมอยู่ตัวนี้กัน5 คนคุณพระคุณเจ้าand running. It's absolutely all he can do just to stay alive here. As it looks like the entire lobby descends. He's got 25% of his ult left. He's able to เหลือ8 คนนะครับ Thinks about turning back into the fight and then realizes there's nothing I can do here. The whole lobby is here. All 7 players have their eyes on GBL Zin. They want to pick up this elimination and they are trying so hard. Zin, even though he's able to get the full reset here. รู้สึกว่ามันจะมีการเกิดใหม่ด้วยนะแต่ว่าไม่เป็นการเกิดใหม่แบบพิเศษนะครับผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันนะครับผมน่าจะต้องไปซื้อของแต่ว่าแต่มันเป็นโซโล่ไงผมก็ไม่รู้ว่ามันซื้อกันยังไงครับเพราะว่าซินเนี่ยตายไปแล้วฮะแล้วยิงรัวๆเกียร์แตกนะมันยังขึ้นมากลางเลยHe needs to get a soul bloom essence from somewhere. Either he needs to lure 2 players into each other and let them kill each other and steal the soul bloom essence. คือถึงเราไม่เก่งก็คือให้เพื่อนสู้แทนได้ฮะให้เพื่อนเก่งแทนเราเรื่องให้ดีโอ้แล้วโดนยิงครับอยู่ตรงนี้เยอะนะมา5 ตัวตรงนี้ตรงนี้3ตรงข้างหน้าอีก3ครับผมโอ้โห6 ตัวครับจาก8นะฮะ
โอ้แล้วโดนเคาน์เตอร์มันตัวไม่ได้ครับผมโอ้โหไม่เหลือธนูระเบิดกลางอากาศไปครับ225เรียบร้อยครับผม Zay able to claim an elimination with the bow onto GBL. Zin on the halfway mark of these games. So much momentum coming into this. ร่างกายต้องการอาหาร It looks like Ego is going to be able to run it down, trying to see if he can get away นั่น from แหละครับ T25, but T25 is not going to let him go without a fight. Ends up hitting him with the cannon, and then ends up getting that burn tick damage. Hits him with a massive hit from it. Is it enough though to claim the elimination? It might just do it, as Yeron is able to claim the elimination onto 17 GL's Ego. T25 sadly will not be able to claim the elimination. Yeron steals it from him. Let's see how we're going to be able to put it นะคะตอนนี้ together. ตัวเต็งก็น่าจะเป็น225นะคะ225คือยังอยู่นะคนแล้วก็มีสไปเดอร์นี่ไปแรกๆเลย wants to try to see if he can claim another elimination. He has 2 eliminations already here. It's the burn tick. Look at the follow through of the bow coming through, trying to connect it as he's jumping forward. Is going to be able to maximize that distance. ดูไบ Trying to นะ see คะ if he can anticipate when the cannon shots are going to connect. ดูไบนี่เขาก็มาเป็นอันดับ3เหมือนกันนะคะอันนี้คือที่2กับที่3นะคะกำลังดวลกันอยู่ค่ะ For Dubai. Dubai needs to back out of this. Ends up getting it, but it looks like the burn ดู tick ไบ might นะคะอีก actually เลือดเหลือ eliminate ติ่ง him. เดียว No, it's just คนกำลัง not enough. Dubai ไล่ able ฆ่า to นะคะ run เหมือนแบบ out แจม here. หลายตัวมาก Just the skin of his teeth, but it looks like Wong และสรุปนะคะแบบ225ตีจนเหลือทีเดียวนะคะแต่ว่าไม่ได้แต้มนะคะเพราะว่ามีคนมาขโมยคิวไปค่ะเพราะเหลือติ่งเดียวทุกคนแบบแย่งกันมาฆ่าเลยนะ Yeah, TT25 here are going to find a กลาย little เป็น bit of ว่า a bush. ตีฟรีไปนะคะ Just some space, let himself catch his breath. Things have been going ตอน absolutely นี้เหลือ crazy 5 คน for a while here. There were ใช่ 8 ครับ players แล้ว here ก็กล่องทอง now ค่ะ down อันนี้ to มีการ 5 in แย่งชิง blink กล่องทอง of กัน an เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มี eye. ปล่อย You งู see แล้ว Wong ค่ะ Fly, Ace's Jin. Jin here has been able to find himself in the Tolong late balik game. The problem is หมด Jin, no ตัวนั้น eliminations under his ไอ้นั่น belt. น่ะนะที่ He's เจอห้อง really นั้นน่ะ struggled to มันมี actively pick up eliminations ไม่รู้ and put points ฉัน on บีบไตหาไป the board today for some reason, and it's really weird because we're not typical ใช่คล้ายๆกัน of seeing that sort of gameplay coming out from Ace's Jin. We ก็เหมือนกัน usually น่ะน่า see จะตัว the เดียวกัน aggression come through as he picks up early เชียร์ลูก eliminations, and it's just not been there for him. กล้อง today. ค้างนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม A little bit in his head, or maybe he's just struggling. ค้างหน้านี้ด้วยหน้าเธอกำลัง Either บุ๊บบุ๊บ way, บุ๊บ Jin needs to pick up the pace if he doesn't want to เธอ drop ไม่ into น่า the จะ bottom ก eight. ลัว ค้าง Definitely do not want to drop กลับมาแล้ว the bottom 8 here. นะครับผม ดูกันต่อ Definitely does not want to สวัสดีครับน้องสุภัตรานะครับผมชัยเดินพงศ์ Because now let's see if maybe we can run towards this rotation here. You definitely do not want to get caught in that situation here. Now we're going to be able to run it all the way. นะครับการดวลเดี่ยวรีเพย์ให้ดูครับระหว่าง 225 กับ TAPI ฮะ Fight this out here. And this is the replay actually from earlier here. As look at the movement coming in from both sides here. T25. เรามาดูมูฟเมนต์ของการเล่นของโปรเพลเยอร์กันครับ Meanwhile, he is on fire like a firebender. เรียบร้อย 225 ครับโหแล้วของเต็มไปหมดเลยฮะ The elimination gets the gold katana. As we're going to be able to lead into what we have today here. I've been playing it out for as best as he can. Been doing a fantastic job of it thus far here. Let's see if he's going to นะ keep คะ that ฝ่ายคน momentum เล่น going เยอะ into นะ it. คะแล้วก็ตัววาร์ปก็คนเล่นเยอะนะคะ Like I said, you love to see คือ it. มีอยู่2ตัวนะตัวอื่นไม่ต้องเล่นแล้ว เหมือนเป็นแมตช์ให้เล่นแบบบังคับเล่นตัว2ตัวหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยก็มีแค่2ตัวเหมือนกันที่เลือกมานะฮะอาจจะเป็นการบังคับให้เล่นตัวละครนะครับผมเหมือนกันเพียงแค่ 1-3 ตัวประมาณนั้นนะฮะ แต่ไม่แน่นะเพราะว่าอาจจะไม่มีเลยเหรอโยโตะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับคือถ้าให้เลือกอิสระผมว่ามีมาเยอะมากนะบอกเลยฮะ 10-point lead over third place. Badass Wongfly here, the only just เอาละครับ225ยังอยู่นะครับผมแต้มตอนนี้ขึ้นมา 49.4 แล้วผมนะครับสำหรับสไปเดอร์เนี่ยตายไปนานแล้วนะครับผมมีอยู่67 แต้มยังห่างอยู่นะฮะ มีตัวอื่น มีจัสติน่ากูอีกตัวหนึ่งมีไฟน้ำแข็งแล้วก็ มันจะอิสระแหละแต่ว่าคนคือ ถึงบอกให้เลือกแค่3ตัวหรือเปล่าเพราะทั้งแมตช์นี้มี3ตัวมีจัสติน่ากูนะตัวน้ำแข็งนะครับใช้ท่าน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ตัวไฟนะครับผมทากาจินะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของบูเชนนะครับผมตัววาร์มนั่นเอง
between these two players right now who's to decide who's going to walk น่า away กลัวนะคะ the ถ้าประมาณ champion เดือด it น้อย looks ๆอย่าง like เงี้ย not that we can สิ่ count งที่ other น่าจะรอ players สุด out ท้ายอะนะ but T2 ผมว่าน่าจะรอนะฮะเพราะว่าวงสุดท้ายเนี่ยแค่งัดให้เขาเนี่ยกระเด็นออกไปนอกวงได้เนี่ยเลือดเขาหายรวยนะหายวูบ โดนจังๆนะคะเลือดลดไปครึ่งหลอดนะคะแล้วแบบว่าเจาะเกาะนะ ผมว่าน่าจะมีกระสุนเจาะเกาะนะครับผมเพราะว่ามันจะมีเจตที่สามารถยิงเข้าเลือดได้เลยอันตรายมากนี่225จะตายนะครับผมโอ้โหแต่ก็เพิ่มเลือดออกมาได้แล้วโดนยิงครับเกราะหายไปเลยโดนตามค่ะโอ้โห225อันตรายมากครับถ้าอยากทำอันดับก็ต้องคืนมาให้ได้ครับผมแล้วกระโดดยิงปืนระเบิดแต่ว่าโดนอย่างนี้ครับโอ้โหไม่เหลือครับ225ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นการปะทะกันอันดับ6ลงมานะอันดับ6 7 10 14ที่ยังเหลืออยู่นะฮะอันดับ1 ถึง 5คือไปหมดแล้วนะครับผมเริ่มเก็บไงเก็บตัวถดๆกันถือว่าเป็นการหมดโอกาสการตีตื้นมาของทาง225นะครับผมแต่ว่าทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถดันคะแนนขึ้นมานะครับผมได้นะครับแล้วตอนนี้ครับยีแรนกับเซนะครับผมตรงนั้นถึงบอกว่าเกมนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะถ้าโดนลุมสักอย่างหนึ่งอะครับผมมีเจ็ดทองนะคะเจ็ดทอง2 absolutely T225 really coming out and surprising ยังไม่รู้อะไรครับภาษาจีนเลย It's been interesting again I still miss Dongqing as a player in solos น่าจะรอบีบอีกรอบหนึ่งนะฮะบีบอีกรอบหนึ่งนี่จะแบบไม่เหลือที่แล้วครับตอนนี้ก็คือแคบมากครับผม He had that kind of solo players mentality and it actually bought them some wins in trios as well, where he was just able to go out and make some things happen for the team almost by himself. But he needs to, as the shot caller, really be focusing on trios. And this new player that they've brought in, T225, is so good. At the core mechanics of Naraka. แล้วโดนยิงครับเข้าเนื้อครับผมทางฟลายครับ Excellent decision making in solos, and off the back of that, he's really impressed me, especially here today. In game 1, where he just played quite literally what you would define as a textbook game of he comes out on top, he picks up 6 eliminations, he gets himself a first place finish, you know, the perfect ults against Yodohime ultimates using the Swapperoonie to just completely shut down Yodos in the face of everything as he plays Wu Chen, using the F skills, getting those gold focuses off in a micro fraction of a second to buy himself out of bad situations, capitalizing on poor decision making from other players, capitalizing on mistakes when they come through. Really, he has put himself together at the forefront of these นะครับเหลือวงบีบมาอย่างนี้นะครับผมมีเซนะครับผมที่เกาะขอบอยู่นะฮะไม่อยากขึ้นไปปะทะนะครับผมแล้วก็มีฟลายกับยีแรนนะครับแล้วก็จินอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมต้องพยายามชิดขอบมากที่สุดนะคะแล้วก็ค่อยๆเข้านะถ้าไปตรงกลางเมื่อไหร่นี้แล้วเซวางวาร์ปทิ้งไว้แต่ใกล้มากครับตัวเองออกนอกวงในอย่างนี้เลือดคือแบบไม่มีแล้วนะเซครับเฮ้ยปิดต้นไม้ได้อยู่เหมือนปีนต้นไม้ไปเพิ่มเลือดอยู่หรือเปล่านะฮะ4 คนสุดท้ายค่ะยังรอดอยู่ครับเซแต่ไม่มีเกาะนะครับเพิ่มเลือดแต่ไม่โอ้โหโดนปาด1 ทีครับเรียบร้อยครับผมable to claim that next elimination, making it 4 eliminations for himself, 27.9 in total of his points here. โอ้โหแล้วโดนไฟกับฟลายครับต้องแข็งตัวครับผมเพิ่มเกราะหน่อยนะฮะจาซิน่ากูจะความโกงอยู่ตรงนี้ครับผม 5M ของเขาจะทำการแช่ตัวเองครับแล้วก็เพิ่มเกราะได้ฮะแต่ตอนนี้ทางด้านจีนนะครับมาตามล่าทางด้านของยีแรนก่อนครับเพราะว่าไม่มีเกราะนะแล้วโดนปาด1 ทีโอ้แรงมากโอ้แล้วเคาน์เตอร์ได้ครับ2 คนนะคะตอนนี้เอาละครับแช่แข็ง1 ทีครับก็จะเป็นตัววาร์ปนะคะแล้วก็ตัวแช่แข็งโอ้แต่ยังไงฮะโอ้ไม่รอดครับผมจินครับผมผู้ชนะชนะได้ยังไงวะเนี่ยจะพาเขาให้ดูครับนี่ผมคิดว่าเขาอ่อนมาก
potentially. Ui, gì đây rồi? จะพูดอย่างนี้แหละ No, there's no way he claims the win. ฟลายครับ ไม่ใช่เดียดเธอ There's absolutely no way Ace Jin claims the win there. That's his. เขาเก่งมากผมเก่งมาก The final ผมเก่งเกินไป elimination เก่งกว่าเขานั่นเอง was his first elimination all game. I think- เซี่ยงไฮ้นะครับผม I think it's his first or แมตช์ second เก้าจบไป elimination all day. Like I said earlier, I don't ผู้ know ชนะ what's going on with the Fry Ace Jin. This is not the Jin we're used นี่ to ก็เนี่ย seeing. ขึ้นอยู่นี่ We're talking about a player who's อะไร been able to come in Head fry super aggressive, comes into final เบาด้า rounds, head fry 5 to 6 kills, who just hasn't put points on the board today. I don't know what's going on with Ace Jin. I don't know if Ngum, he's ngum, in his ngum, head, ngum. if he's Ngum, just not able ngum. to find the Maybe. momentum he's looking for. Like he goes into that final circle and he goes in with gold. นี่เศร้าเลยครับ ไป and แพ้ครับผม he's not ดวล1-1 ตอนสุดท้ายอะ confidently taking fights. He's sitting on the edge. He walks into the zone and takes his คือคะแนนมันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่บางทีแบบรู้สึกแบบมันเป็นศึกศักดิ์ศรีอะในการต่อสู้นะฮะ You know, a huge แต่ run ถื to อว่า Iran. แค่แต้มหนึ่ง Iran มัน finds ก็ his way สำ back คัญ into นะ the คะ circle. ใช่ครับ And then Jin just kind of dancing around. I don't know where his confidence has gone since earlier in the World Championship and earlier in Season 2, but he needs to find it. Now is not the time for him to be losing. แล้วเกมนาฬิกาเบสพอยต์นั้นเป็นเกมเดียวที่เวลาผมพลาดหรืออะไรผมดูเนี่ยแชมป์เนี่ยจะแทบไม่เหมือนกันสักแมตช์เลยนะครับไม่เหมือนกันจริงๆน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าการโดดแต่ละครั้งเนี่ยอาวุธเราเจออะไรก็ไม่รู้เราจะเจอใครก็ไม่รู้เราจะโดนลุมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบอกอะไรไม่ได้เลยจริง That's going to be available to him. Bauda showing off very, very strong. Wang Fly trying to hold it together here. Very great performance coming in from Wang Fly here. He played it off to the best of his ability all the way towards the very end here. Even with Jin coming through with that finish though, Wang Fly doesn't have enough there, but very surprising though. But like we said before, I'm gonna go back to No. the order though. ชนะ Zay claiming the elimination. ช่วงพักค่ะ 25 The was winner. huge for Spider. Spider still ahead of the game, has the same amount of eliminations as T25, but the placement store is still going to put him up a little bit higher. Now, why is it so significant? It's because T25 could have really kept his reign of terror going, making Spider slowly closing the gap every single game away. Yeah. Meanwhile, Spider is eliminated and not having any opportunity คุณ to เก่ง create มาก any placement points and any more elimination. ผมก็ทำได้ แต่ผมไม่อยากทำเพราะถ้าผมลงไปแข่งเนี่ยผมก็จะชนะและเกมมันจะไม่สนุ We're ก back in 19. ผมก็เลยไม่ชนะ How do we go back to the top ผม of the ไม่อยาก order แข่ where ง a mouse is getting chased by a cat? ใช่ไหม Or is it the cat chasing the mouse? You actually don't know until the very end of this show. มันเป็นอะไร T225, no matter what, he's got to be happy about his performance today. He's currently in second place. Anybody would be happy about that in the World Championship. He's in range and still has an opportunity to overcome WBG Spider. Yes, if he had had I'm a an Muhammad off kid. game this game, you know WBG Spider was watching this game while T225 was still alive, and he was sweating. Okay. T225 had done what he had done at the end of game number 1. เดี๋ยวช่วงที่มันไม่ได้เข้าเกมนะครับช่วงพักการแข่งขันเนี่ยผมก็ฟังท่านฝรั่ง2คนไปนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้พวกผมจะพักกันก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันตอนพักแข่งนะจ๊ะ Right now, I do believe he's sitting at an 18-point lead, if I'm not mistaken, something in that range. So T225 not quite able to close the gap as much as he wanted to this game, but there's still 3 games to play. It is absolutely anybody's game to still take here. It is not a done deal. WBG Spider could crack under the pressure, and T225 has shown that pressure or not, he's going to come out and perform. And perform he did as we look at Wang Fly here with those 5 eliminations, tying it up with Ye Ron with 5 as well, making it a 10-point game score for Wang Fly. 8.5 coming in from Ye Ron. Zay getting 2 eliminations, making it a 4.1 game as well. And as we look all the way down towards down to the bottom, Lever here, the halfway mark, try hard with that 2.7, tying it up with APF with the same amount. But look at this, 2.2, 2.2, 2.2, all the way from 7th to 11th place. Sadly, the King with 2 eliminations here, not able to do a little bit too much here. But Spider also with that same 2.2 as well. But with that and all of it coming into it, T225 with that 3.9, just a little bit more ahead of the game, but he's still able to capture some points, just enough to be able to get a little bit ahead of the game here and start to run right across it.
As now we're going to look at our MVP, his second MVP, about as Wongfly with 14k damage, 5 eliminations, 10k healing, and how many damage to melee weapons? There's a little bit of it's 9,000. It's about 10,000 damage overall with the melee weapons. 9,932,000. No. I'm sorry. I just wanted to be dramatic as possible. I just wanted to be dramatic. 9 million damage with melee weapons. Oh my goodness gracious! You know, Wongfly, what are you doing? You know what we can be dramatic about though? How long has it been? I think it's been since season 1 that we've seen a Justina MVP. Justina has not been very favored in the recent metas, and not only does Justina come out on top here in this particular game, but we almost never see somebody running a solo hero, the only person running that hero coming out as the MVP, because typically if somebody locks onto you in the game, you're the only version of that hero, nobody's losing track of you, right? It's not like you're a Wu Chen and half the lobby is a Wu Chen and you can just run past 6 other Wu Chens and confuse everybody. Nobody's losing sight of the only Justina that exists in the lobby. So Wongfly, well-deserved MVP for themselves. And we have another well-deserved interview coming to you guys. So we're going to throw things over to Jaeger before we come back and lock in for game number 4. Halftime, baby. Hi everyone, this is Jaeger and welcome to post-game interview. And our interviewee is ready and let's connect to Singapore. Hi, the last light of the Europe region, and hi Zay. Nice to see you again. Hello everyone, hey Jaeger, nice to see you again as well. Nice to see you. And it seems like you really changed a lot in your style and like your operate in solo game. So please tell us, what part did you adjust in the grand final? Right now I see that a lot of people are picking Tarka in the early games instead of like the late games, which was the scenario before. And you don't want to fight Tarka if you're not playing Tarka yourself. So I'm just playing a bit passively, and yeah, that's working out. And then the second half I will play more aggressively because I still have my Tarka picks. So yeah. Yeah, I see. So it seems like you don't want to fight in the last game, really likes to operate to the final circle. So I have a question that maybe because it's too long, very long time for you, you need to survive and like avoid fighting with Taka. So how these times you try to survive, just avoid the fighting, and how to plan the escape way? Actually, I'm not trying to avoid fighting. I'm trying to keep track of everyone, and if they are fighting, I just keep track of the fight. Just do a little bit of hits from the outside, but like stay at the outside of the fight. So I'm like not purely red, but stay at the outside of the fight and just shoot there at range. Okay, and sometimes I see. melee, Really if like good someone is zoned plan. out and healing up, just put pressure on him. Okay, good. Really good plan, and I think it's works. So you have very high like the ranking score in the game. Congratulations. And because we know we are going to very soon, we are going to have a new hero in our Naraka. And did you see the video of our new hero yet? Yes, I did. She looks very interesting, especially in trios. Maybe finally something against the monk meta that has been meta for a long time. So yeah, she looks very interesting. So how you think about this hero in the solo game? I don't know yet. I need to see more of her to like see if she's viable in solo, but I don't think she will be that good in solos, but we will have to see. Okay, so, sounds great. So it's your understanding of our new hero, and thank you. And also because we know Zay, you're really like have a long time learning Chinese Kung Fu, and if you have changed, like because in the Naraka we have a lot of melee weapon, and if you have changed to learn these melee weapons, so which one you want to learn like in our real life? Back when I did Kung Fu, I actually did learn a bit of the spear. So definitely more of the spear because I really like that weapon. Does it like help you to using the spears in game?
Because yes, you yes, know, it does. yeah, you know a lot of action for the spears in the daily life, and I think you're really familiar to this weapon. And I'm looking forward that maybe if you have chance, we are using it in the solo game, okay? But it's just like a little bit wish. And sorry. No, if I get the proper Jace for the spear, I will definitely use the spear. Okay, let's looking forward to the โกโก้นาฬิกาใช่ครับโกโก้นาฬิกา and thank you for interview today. Thank you. ใครที่ดูอยู่นะครับตอนช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้แข่งเราจะพักกันฮะผมครับเดี๋ยวเราจะเจอกันตอนนี้แข่งนะครับผม So let's take a break. พักเติมพลังก่อนนะครับดูมัว 150 มี5 ตัวละครใหม่ครับดูฮะเนี่ยก็เต๋อ ชื่ออะไรยังไม่รู้กันนะต้องดูก่อนเขาชื่ออะไรเป็นนักประดิษฐ์นะครับฟิเลียเชนครับผมนิวฮีโร่ บอกว่าทีเด็ดของเขาก็คือขี่หุ่นยนต์ด้วยนะ ใช่เป็นการ บังคับหุ่นยนต์ แปลงร่างเรียกหุ่นนะครับเรียกหุ่นยนต์ออกมาดูดิแต่ตัวกลางจริงสกินใหม่ของโยโตพิเมะไหม ใช่ครับ เท่มากต้องมีอีกแล้วอ่ะซื้อจริงๆแบบเหมือนคล้ายๆเลยนะมันเอามาคู่กับมาตาลิหรือเปล่า แชท วันด้าไวเปอร์หนิง นี่ฮะสกินใหม่ของยักษ์ไททันสวยไหมโคตรเท่กันดั้ม ก็จัดเต็มมากอ่ะแค่เห็นก็เหมือนรู้สึกว่าตีรันฟันแทงไม่เข้าแล้วอ่ะ คือมีคนรีเควสว่าอยากได้สกินยักษ์ไททันแบบเท่ๆเป็นหุ่นสวยๆอะไรเงี้ยนี่ไงจัดมาเต็มโคตรเท่นี่ครับผมเคนไห่โอ้แล้วถือดาบไปนะสกินทำให้ร่างยักษ์เปลี่ยนไปนะครับผมเป็นอ็อกเซสซอรี่ใหม่ครับ Colossus of Sunwing ให้เขามา ฮะ เขามาถาม นี่นะ เดี๋ยว แหม เขามาถามเลย ถามว่า มีสามอ่ะ มีซ้ำเหรอไฮไลท์แบบเมื่อกี้ครับผมมาวะ ตัวไฟล์นะคะเซ็ตไฟล์ที่ฆ่าไป แต่โหดมากเฮดไฟ บอกโหดทุกคนนะจริงเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามาแข่งแล้วเนี่ยคือโตโร่นี่คือโหดทุกคนนะลีลาและสเต็ปนี่คือจัดเต็ม อยู่ที่ดวงหรือว่าบางทีไปเจออะไรก่อนหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือบางทีคุณมีคะแนนเยอะอย่างเงี้ยเขามาลุมก็อาจจะจากข้างล่างอาจจะพลิกขึ้นข้างบนได้เหมือนกัน โดนลุมก็ขิดฮะ ดูนี่ตีที2 ตัวนะคะตายเลย ผมชอบเล่นแบบนั้นนะแบบให้เขาตีกันก่อนพอแบบเขาตีกันเสร็จอะเราค่อยเข้าไปแจมเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันต้องเจ็บมาก ดูเลยอ่ะ อ๋อ กินด้วยได้ไหม ดีนะหยิบของกินขึ้นมาโอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว เขาจดในเพียวนี่ เนื้อไหม เราอยากกินอยู่แล้วเนื้อ ทำไมไปแต่ร้านอาหารกันนะไม่เข้าใจนะ เหมือนแบบ กำลังหิวนะ ทางฝั่งพวกเกาหลีจีนอะไรเงี้ยเขาจะชอบกินเนื้ออย่างงี้นะ เนื้อ เนื้อย่างอะไรเงี้ยมันเป็นอาหารที่แบบอาหารประจำอ่ะฮะ หิวนี่หิวอ่ะ คิดว่าใครคือ best player
เล่นได้เก่งที่สุดในความคิดนะครับ Well, at the start, I did really bad, but in the second half, I did so good that I just. ผมเองครับ I'm the best ผมเองนะครับ the best ดีที่สุดเขาบอกเขาว่าอย่างนั้น I will try to not disappoint you guys, and I will show you. มั่นใจ นี่ก็เหมือนเฉลี่ยกันไปนะแต่ละคนเขาก็จะมีทีมของเขาด้วยนะคะ ใช่ฮะโอ้ย เป็นกินนะ โอ้ยนี่ยังขยับอยู่เลย ตูทาราบะนะคะเป็นตูที่ใหญ่ที่สุดนี่โอ้โหเห็นไปก็ถือไปนะคะเมื่อไหร่จะแข่งคะเนี่ย ตายแล้วบอกมะม่วงช่วยชีวิตนั่นแหละ trong team mình ai là người đánh giỏi nhất bắt đầu từ unit trả lời vòng vòng như vừa nãy thì bin tiếp เขาก็สัมภาษณ์แต่ละทีมนะตอนกินข้าวนะเขาต้องสัมภาษณ์ตอนกินข้าวด้วย ใครเก่งสุด อีกทีไปเรื่อยๆค่ะรอบวงแล้วนะ คือคนที่มั่นใจตัวเองอ่ะมันก็จะบอกตัวเอง แต่แบบบางทีมันก็จะเขินบอกคนอื่นแทน mô tô học những người Việt Nam đi ăn นั่นซื้อรถนะคะผมไม่กล้าแต่งงานกับภรรยา which team overall do you think คนมีความฝันนะคะว่าแบบจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรนะ Lying ผมเองเหรอเก่งสุดนะคะ ทีม VN หรือว่าทีมเวียดนามนั่นเองเมื่อกี้นี้ มุ่งสู่การแข่งขันสุดท้าย อย่างนะ ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าสู่ไฟนอล อ๋อ แต่การไปให้ถึงสุดท้ายอ่ะนั่นไทย นี่ไงนกไฟมันจะเปิดเหมือนประตูวาร์ปเข้าไปแล้วจะไปดวล1-1เพื่อชิงกล่องของขวัญ แล้วเข้าไปหลายคนได้ไหม ก็น่าจะได้นะจากตัวอย่าง อ๋อแล้วหลายคนก็คือเข้าไปใครที่หนึ่งก็คือจะได้ ถ้าเป็นทีมก็น่าเข้าไปเจอทีมเหมือนกันโอ้ยโอเคมันจะเล่นน้องมันรำคาญ ไอ้ดีหน่อยไม่ค่อยค่ะอย่างมันมีคนนึงยอมไงเรากินมันก็ยอมแต่ฝั่งนึงก็ไม่ค่อยมันก็กลัวให้ล่ามไม่ยอมอะไรอะใครยอม น้อง ไอ้ดีเดี๋ยวนี้มาเป็นไรลูก Ladies and gentlemen, welcome back to Naraka Bladepoint Pro League as we're going to be looking at the standings overall as we're halfway through our final day of grand finals for our solos. In 3 games, we are going to be showing who is going to be the greatest player. เนี่ยดูครับสไปเดอร์ ยังนำอยู่นะคะ 67แต้ม ห่างนะ ต่างมากเลยนะ This GD slowly trying to close the gap as แต่ก็ much ไม่ as แน่นะ เพราะ possible. ว่าตอนเนี้ย But จาก I เก feel ม like ที่แล้ว this is นะคะ a ที่ดู deja vu, เหมือน Rude. I'm โด gonna น be ลุม honest. แล้วนะ ใช่ I felt the same เหมือน vibe โดนแบบหลายคนลุมแล้ว ถ้าเหมือนกับเขาแบบจับมือกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะแล้วมาลุมกันอ่ะเขาตายนะเกมนี้คือต้องบอกว่าลุมคือสู้ยากมากเลยนะ And ladies and gentlemen, we're seeing it yet again for our grand finals. 67 points all the way at the very top, making it a 20-plus point difference between first and second place, let alone the king in 8th place with a 25.7. EWGZA Ron with a 26.9. Literally, every single point matters because, listen, you can walk away with a couple thousand or you can walk away with a couple hundred. You can walk away with a couple more thousand in your pocket. You have to be able to think about that. This is going to be a fight for survival. This is a fight for the bread. And this is a fight for the well here. So, obviously, a lot of people are going to be fighting for it as much as possible here now. เป็นนกอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็งู เกมที่10ฮีโร่ตัวไหนที่ชนะเกม9เมื่อกี้นี้ ผู้เฉลิมใจที่น่ากลัว
Wushin, Yodohime, and Tarka. ฉันตอบกันถนัดกู Clear chance to win some really nice ไม่เพราะฉันดูแชท good loot from Naraka Bladepoint. ใช่มันตอบเองเลย I mean, I made a big point of ฉัน mentioning น่า this กู before จ่าย we ไม่ move ใช่เหรอ on to the ไอตัวน้ำแข็ง So I hope Oh. everybody Wrong. gets this one right. หมดแล้วเนี่ย น่ะ B เห็นปะมาแล้วว่าพวกฉันมาแล้ว A big deal. อร่อยว่ะ ได้มา To which อ่าก็คืออัน you're ดับ away our ผิด MVP คือไม่ตั้ง from ใจ the ดูนะ last game here. But you know, I want to talk about WBG Spider just. ฉันโฟกัสที่การต่อสู้ And the thing is he had a ตัว dominant คนที่การ day ต่อสู้ one, ก็ต้องรู้ right? สิว่าใครชนะ Put 30 points up on the board. He Fine. had a dominant day 2. ไปชนะ Put up 20 points on the board. And here we are, day 1 and day 2, we're 3 games and 3 games. We're 3 games deep today. And in these 3 games, he's put up about 14 points. There is definitely a trend here with WBG Spider, whereas he is continuing to put less and less points on the board, and he cannot rest on his laurels because there is a player, and it is GD's T2225, who is hot on WBG Spider's heel. And T2225 didn't have a great first day. He puts up a 4.9. Day 2, แซ่บๆนะ 19.7 points, almost the exact same amount of points as WBG Spider. And in these first 3 games, he put 10 points more on the board than WBG Spider does overall. นี่แหละรองท้อง Spider needs to come back in, and to be fair, I don't think Spider อ่ะเริ่ม is เกมที่สุด playing worse, and that's why he's putting less points on the board each stack of 3 games back to back. I think after how dominant his first day was, he wanted to kind of back off and play a little more safe and just kind of hold on to that lead that he has instead of having coin flippy games where, you know, he goes out early and he doesn't get any points on the board. 0-point games, very bad. They've hurt WBG Spider in the past. So it's nice to see that adjustment coming out from WBG Spider, realizing, oh, hey, I played the high risk games and I've already put points on the board. Now I can just kind of, I can take my foot off the gas pedal just a little bit. I can flip my blinker on when I make this right turn. You know what I'm saying? I don't have to just grab the e-brake because I'm going so fast and pull it and hope we make something happen. And it's a great adjustment. The thing is now he has to readjust and go, oh, hey, maybe I've backed up a little too much off of that gas pedal because these players are closing in on me. We need to do something about TT25, and the only thing Spider can do is he can come in and have another dominant big game, widen that gap to the point that TT25 can't do anything, and then he can breathe comfortably and take his foot back off the gas pedal. The problem is there's only 3 games left to do that, so he needs to figure out how fast he can do that, make it happen in this game or make it happen in the next game. It's going to come down to the absolute wire. In these world championships here, it's very vital that you really keep the same momentum throughout the rest of these games here. I did say that he could afford 1 or 2 mishap games. Now, obviously, if we count this as a technical mishap game, he really only has 1 game left to really have any more mishaps and or early eliminations. He needs to be able to pop off with a massive score. He needs to pop off with a massive dub here to really certify the fact that if he does end up getting another one, it's still going to be a little bit of a lackluster to where he goes, hey, I still have a lot more room to really give anybody a shot at coming close. But at that point, it's just not going to work out. But before we continue on talking about how amazing Spider is and how big the cap is, I got another video to show you guys. แซ่บๆครับเพื่อน前几个小伙伴发挥比较好的，这次决赛发挥不好的原因，我觉得是，这次作为1年的洁杯总决赛来说吧，就是所有人都会紧张，然后线下来了一些粉丝朋友，他们，然后粉丝朋友对他们呐喊都听得到的在台上，然后对自己的压力太大了，然后如果没打好的话，有可能会导致连锁反应继续崩盘，所以说保持自己心态挺重要的。他小蜘蛛如果稳定发挥的话，挺难的。说实话，因为已经拉了20分了，好像，就说后面我就是尽全力了，就追分。ๆมากครับ就回阳镜100%要进的。
สัมภาษณ์ครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกไงบ้างกับเกมที่มันผ่านมาเขาบอกว่าตอนถึงเกม6เนี่ยคะแนนผมตามคุณสไปเดอร์คนเนี้ย20 แต้มบอกค่อนข้างยากมากที่จะตามทันแต่ว่าผมก็จะทำให้ทันโดยการตัดกำลังเขาไม่ค่ะไม่สไปเดอร์ที่หนึ่งเลยวะโนที่โหลไปเลยเผ็ดจังเอามาตัดฝันอีกไม่มีอะไรตัดฝันทั้งนั้นที่หนึ่งให้เธอที่เหลือที่สามวันแล้วเนี่ย150 แคลให้พี่เจสามแล้วเธอกินเยอะจังไม่ค่อยก็ได้กินไปเลยให้กินน่ะของพี่ also talked about towards the end of season 2 when he was finally able to become rock steady and start really locking in ดูละครครับ interesting choices coming out here I still do not ซิปปิ้งยินครับตัวฮิวตัวใหม่แล้วก็มีจาซิน่ากูดูถึงผมว่ามันทั้งหมด3ตัวละครมันไม่เหมือนกันเนี่ยจาซิน่ากูซิปปิ้งยินแล้วก็มีวูเชนกับทากาจินั่นมี4ตัวแล้วนะแต่5ตัวอิสระเธอถ้าเธอขนาดนี้เธอไม่อิสระไม่อยากว่ามีทาเคดะด้วยมีทาเคดะมันไม่มีอิสระได้ยังไงขนาดนี้เธอ But I'm kind of disappointed to see ฟังอะ and not just because I really didn't enjoy ทาเคดะไม่มั่วเลยสักนิดไม่มั่วWe haven't seen a Z-Ping put up more than a single point since the nerfs to Z-Ping and that's a problem because if you're a pro player regardless of what hero you're playing because even when Tarka ครับโอ้โหตรงประสาท3ตัวนะฮะแล้วก็มีข้างนอกอีก3ตัวเช่นกันครับรอบๆเลยฮะ Z-Ping's so not meta right now เกิดกองกันรวมกันhave not been able to put points up with her I don't understand the decision makingเกมที่10ครับผม to be playing Z-Ping right now there's other options เกมที่4ของวันนี้นะคะ10ครับ it just does not make sense เกมที่4ของวันนี้ค่ะ10ครับเกมที่4ค่ะเป็นเกมที่10ครับเกมที่4ของวันนี้นะคะก็ได้แล้วผมเจอกันเลยนะครับผมไม่มีเกาะนี่เกาะขาวจ้วเลยฮะแล้วมาเจอกันต้องรีบตีมก่อนครับเพื่อช่วงแรกนี่เป็นอะไรที่เก็บคิวง่ายมากครับโอ้โหแล้วมีกองทองอยู่ข้างในครับแต่ว่าแช่แข็งตัวเองไปแล้วครับผมใช่ครับเป็นหอกครับเป็นสกินของเขาครับสกินไม้กวาดครับสกินนี้ได้ยากนะคุณสกินนี้ต้องทำการจับแจ้งต้องแจ้งคนใช้โปรถ้าแจ้งถูกต้องจนแบบไอคนใช้โปรโดนแบนเราจะได้สกินนี้มาแต่ว่านี่คือนักแจ้งในตำนานเขาไปแจ้งมาแล้วมันเก็บไว้there has been these moments where ไปแจ้งมั่งแจ้งเถอะ players and surprisingly in these moments where they should be focusing on prioritizing getting a โอ้แล้วยังไงครับผมแล้วยังไงครับผมหยิบอยู่หยิบไปคิดก่อนเราคืนเลยนะ1 2 3ถึงก็จะไม่ได้คิดต่อไปนะครับผมนะฝากคุณนัทวีนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะแรกเพราะว่าตายก็ยังเกิดใหม่ได้อยู่นะคะแต่นี่ก็คือแบบว่าแก้กันฉันเนี่ยเห็นป่ะคนเหมือนว่ามาเล่นสไปเดอร์อยู่นะมาลุมๆนะคะแต่นี่คือพอกะจะมาเอาสไปเดอร์แต่มาเจอคนก่อนก็ Here's a huge thing. They didn't force themselves into that fight, right? They spawned in. They opened a loot pile and it dropped 2 ranged weapons for them. ต้องบอกว่าจาซิน่ากูเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เอาตัวรอดได้ดีมากตัวหนึ่งเพราะว่าสกิลของเขาเป็นการแช่แข็งตัวเองไม่ฝั่งข้ามตีไม่ได้อันตีเป็นการพุ่งนะครับระยะไกลRight? It's not a situation of a player making a mistake. Sometimes you just come into the map. This is the nature of VR, right? There is some RNG. You open a loot pile, you get ranged weapons, they open a loot pile, they get a melee weapon. It instantaneously puts you at a massive disadvantage. The first 30 seconds of any BR game สวัสดีครับนายใบหอมสวัสดีครับซันชายสวัสดีครับพี่กีตาร์แต่งตัวสวยจังเลยครับผมใช่ค่ะI wish we could say it was player mistake. It's just แมวอะไรนี่ฮะให้อันติแล้วจะมีภาพบังคอยาวๆเลยครับผมทำให้พุ่งไวมาก
That's pretty much what it is, though. โอ้เราไปแล้วตายห่าไปแล้วแต่ยังเกิดได้อยู่ครับผม Eliminated by Kai Bao. Kai Bao trying to see if he can connect กลาง and กา get ร a little bit of some เข้าไป payback here, ถ้ามัน as ขอนี่ is กำลัง exactly what he needed to. As Wang Liang is going to keep. ถ้ามันหนีไม่ทันนะครับหรือว่าไม่ก็อาจจะเป็นตัวที่เขาแบบไม่ถนัดมากเท่าไหร่หรือเปล่า The ulti trying to see if maybe he can do the nice switcheroo here, maybe trying to do some type of maneuver, but sadly it's not going to be enough as he does end up getting finished and or claimed in the final of that one here. Meanwhile, GV's T225 all eyes are on this man. T225 could be our deciding factor in who's going to take the win. Could be absolutely massive depending on how you play it. You just have to make sure that they play it smart, and they are playing it smart towards the end. Let's see how this goes all the way towards the very end. เบิ่นๆนะ Trying to fight this out here with Zin. Zin ขึ้นอยู่ trying to see if he can find any type of momentum. นี่ไงขึ้นหนึ่ง Able to do so much amount of damage here. Zin able to try to play as best as he can, trying to back off, not getting caught in a คือกัดแล้วอีกคนเหลือก็ต้อยหนึ่ง เอาละครับแล้ววงบีบมันด้วยฮะ As it looks like 17JL is going to go through with the ice core. He's going to be able to prop through with it. Zin with that Z-ping with the heal. อีโก้กับซินครับผมแล้วก็มาเจอกันอีโก้นี่เลือดไม่มีแล้วครับผมแต่ว่าโดดข้างนอกเลยฮะนอกวงครับจะเสียเปรียบเอาง่ายๆครับผมต้องรีบเข้าวงครับแค่แข่งตัวเองตายเรียบร้อยครับผมไม่รอดครับจากการถูกวงบีบนะครับ Officially out of the game, and so is Wang Fly. That won our last game. Goodness gracious, this is definitely an interesting turnaround right now. ใช่ครับ Game's coming out very interesting. อันนี้ทุกคนครับรีบเข้าวงกันนะฮะ WBG Spider chilling in the zone here, taking a lot of zone tick. Not a lot of resources though. Going to do a little shopping while he tries to get a heal off here. Zay wants to come in and play gatekeeper here, capitalize on the situation WBG Spider has found themselves into. They're going to be forced. 225โดนวางเหลียงครับผมแต่ว่าต้านออกมาได้ฮะแล้วก็วางเหลียงใช้วันตีครับผม225รีบหนีก่อนครับ Z-ping players here trying to prove me wrong, as you know, the statistics showed that they have not done well. Also, here we go. This is currently the worst matchup for Z-ping, unfortunately. Target into Z-ping is 225เล่นซิปปิ้งหยินครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดณตอนนี้ครับผมเป็นตัวฮิลตัวใหม่อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวซัพพอร์ตนะครับผม แวงเหลียงครับใช้ท่าไฟพุ่งเข้าหาครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัวเซฟปิ้งหยินเนี่ยจะมีทั้งสกิลทำให้เพิ่มเกราะตัวเองเพิ่มเลือดตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่กระตุกจากการโดนโจมตีด้วยนะฮะทำให้เวลาสู้กับเขาเนี่ยคอมโบเขาเนี่ยคอมโบยากเพราะว่าเขาจะไม่กระตุกนะครับผมนี่ฮะจะมีโล่บางๆอยู่นะครับผมอุ้ย225จะตายครับเรียบร้อยครับแล้วก็หมดเวลายังครับผม Even though they were able to put up some eliminations, and I'm quite proud of them for doing it, are finding themselves eliminated fairly quickly here in the beginning of zone แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทางด้าน225คะแนนตามมาแล้วนะครับผมสไปเดอร์วันนี้ตอนนี้ครับผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับผมแมตช์นี้ยัง0คะแนนอยู่ครับข้อสกอร์คิวครับตามมาแล้วไงการโดนเดี่ยวครับเซกับยีแรนหน้ามันบุ๋ยอุลเซครับเลือดก่อหายไปเลยครับผมเจอกับยีแรนจะสู้ได้หรือเปล่าแล้วเยียนหนีไปเพิ่มก่อนมาแล้วโดนวาร์ปกลับมาอย่างนี้ครับผมจังหวะนี้ได้เลยครับผม1-2ฟาด1ฟาด2ครับแล้วก็เรียบร้อยครับผมไม่รอดครับเซเรียบร้อยครับผม from the swapperoo there from Yiran, and Yiran is able to pick up the elimination. That was such a smart play. หาหลุมครับหาหลุมเกิดครับ burns the ultimate early there, doesn't have too much of a choice because Yiran forces him into that situation. Well played
by Yiran. Hopefully Zay will be able to come out and find that soul bloom he needs so he can get back from that Yang depletion. He's gonna be able to play that well here. โอ้แล้วเคาน์เตอร์ทั้งคู่พร้อมกันครับแต่ว่าโดนเคาน์เตอร์ดอกนี้ไปได้แล้วโดนเตะ1 ทีครับโอ้โหแล้วหายไปครึ่งหลอดครับแต่ต้องทำการแช่แข็งตัวเองเพื่อเพิ่มกรอบครับผม Where he able to hit his ice core here is going to try to see if maybe he can get a little bit of shield off, and he does. Spider's going to be able to repeat and do the exact same thing. Hits the Arctic Wraith. Sadly, เรียบร้อยหรือเปล่าแล้วแช่แข็งอย่างนี้โอ้โหช็อตนี้สวยงามมากครับ the flames with the ice, but he does get it the second time, and he does claim the elimination off of Roy Hehe. Now Spider, ladies and gentlemen, is cooking as now T25 struggling to get his third elimination, still trying to hold on here and trying to play it smart. Meanwhile, Tryhard all the way up top, dangerously low. Looks like he's going to have the space and the tendency to get the heal. ตอนนี้ทางด้านสกอร์ของ Spider เป็น68ครับผมแล้วก็225เป็น51.4ครับยังห่างกันอยู่ครับ225ต้องขยันคิวให้มากกว่านี้ถึงจะตามทันครับส่วนดูไบนี่อันดับ3ครับ36 คะแนนครับผม Same with Tryhard. Tryhard's not really trying to force a fight, knowing that there's a lot of people nearby. They hear the fights, and it comes with third party. They're gonna want to claim those fights, and they're gonna want to claim those eliminations. So you have to play smart. เรียบร้อยครับ That people are around, knowing that a lot of stuff is going down. You gotta play to the ตอน best นี้ of น่า your จะ ability. Meanwhile, เกิดไม่ได้แล้วเนาะยังได้อยู่ น่าจะไม่ได้แล้วครับผม there's still a lot to be had here in these final sections. เอ๊ะรู้สึกว่า As it looks like now, we're gonna be able to find it as Jin is gonna be able to find Wang Liang here. Oh! คนนะคะ Gets turned on by both players as Wang Liang is going to successfully get the elimination with the time and the finish. You love to see it. Very helpful though in those moments here. Sometimes you get caught in these bad situations here, and you're really trying to figure out how you can put it all together. Just like that, he's able to claim it the way that he needs to. แล้วโดนฟาดอย่างนี้ครับอ๋อ โดนฟาดทีแล้วเดินออกเลย หักเลย Back towards this space and the Roman Thunder coming in as T25, trying to see if he can find any type of elimination, any type of damage that he needs to do for these players, but sadly he's not able to do too much here. Kind of all over the place here as he's still trying to scramble to see if he can find anything here, and this is exactly what Spider needs. Spider just needs to stall T25 as much as possible. If T25 doesn't claim enough eliminations, all Spider has to do is just stay อันนี้มาต่อสู้กันแบบว่าแถว it'll be a lot harder for T25 to really claim ริมวงนะ any extra points มัน that's going to get him 4 คนนะ closer อยู่ and ตรงนี้ closer. นะ As long as Spider doesn't get eliminated, he has a big opportunity here, and like I said, he really can't risk one more game. Now, as of right now, we're on game number 10. So โอ้เป็น gonna กระ be able จุ to ก close this gap in a little by little here as EWG's Aaron and OUG's the King is going to try to see if they can fight this out here. เหมือนตอนนี้น่าจะเป็นแมตช์ท้ายๆที่สามารถให้ฟรีเกิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนก็มีเกิดกันได้เรื่อยๆนะครับผม เหมือนยัง จะสังเกตว่าจะมีรูปหน้ากากข้างล่างนะครับที่คูณ1คูณ2คูณ3เนี่ยเหมือนจะมีบางคนคูณ3บ้างคูณ1บ้างนะครับผมน่าจะเป็นจำนวนการเกิดนะเกินใหม่ได้นะครับผม Immediately catching Dubai, getting a nice hit with the massive damage coming through with the dagger. ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนยังเกิดกันได้อยู่ Absolutely insane maneuvering coming in from Wang Liang. ทำให้ตอนนี้สามารถปั๊มแต้มกันได้ยาวๆเลยครับผม On fire, running a full speed trail. และตอนนี้วงก็บีบเหลือเกินนะบีบหัวใจมากครับผมโอ้โหแล้วโดนเตะมาอย่างนี้จังหวะนี้ต้องแทง1 ทีเอาไม้กวาดตบหน้าครับโอ้โห แต่ว่าพวกนี้นี่ผ่านการฟ้องมาแล้วนะ ใช่ครับ ฟ้ องพวกโปรบอทนะครับผมสังคมเกมไม่ดีครับต้องช่วยกันแจ้งนะครับผมจะได้ไม้กวาดฮะเจ๋งๆครับbrother losing to that Yang depletion, gets a hit in, backs off, lets the Yang depletion do the work. Tryhard picks up his first elimination of the game. WBG Spider here ถ้าโดนเตะมาอย่างนี้ฮะสไปเดอร์ก็ยังอยู่นะผมอยู่ในเกมครับผม and luckily everybody trying to scramble to not get caught out in the zone here
buys him the time to get that reset he needs, but he's going to struggle to get over this wall as many people trying to play gatekeeper here. And it looks like we hear that Realm of Yang coming through as it is the second Realm of Yang. These are going to be the last realms, and many players trying to โอ้โหโดนลอยอย่างเงี้ยจะแค่แข็งกลางอากาศครับผม go in and contest and pick up those ต้องรีบตั้งเหล่าไปก่อนแต่ว่าติดต้นไม้ ตัวละครผู้หญิงนี่เยอะนะเกมเนี้ย เยอะครับโอ้แล้วเรียบแต่ว่าใช้อันตีครับโอ้โหอันตีสวนมาเลยฮะฮิวตัวเองสวนมาเลยครับทำให้ตัวเองเนี่ยเลือดไม่ลดนะฮะใช่แล้วเมื่อกี้ก็คือถ้าเราสองคนนะมันจะมีเก็บรัวนะควงรัวๆใช่ครับควงรัวเต็มเลยครับแต่ว่าควงไม่เข้าเลือดเลยฮะเจอซิปปิ้งหยินครับเป็นตัวซัพพอร์ตตัวใหม่ล่าสุดครับสวนนะครับฮิวสวนมาฮิวอันติสวนมาเลยฮะAbsolutely insane, surviving this by the skin of their teeth here as Zin ครับอยู่กับทางซานซินครับ gonna be able to try to rotate this. Looks like he was ready for the grapple to try to see if he can push on a WBG Spider, but misses it and decides not to. Meanwhile, T225 able to hold it together here, surrounded really close by. This Bane's Breath here is gonna be able to get out of the circle. Meanwhile, Jin and I can't tell who that was nearby here as Yeron is going to be right near Jin during this next 9 คนแล้วครับตอนนี้ลดลงไปเรื่อยๆครับ Chase has been happening though. It looks like he finds his next opponent here as Jin is going to be able to push this in, trying to see if they can find some connectivity on both sides here, creating some damage from the melee ranged weapon. Yeron trying to dip out, getting that as much as possible. ยีรานก็มีจินตามมาแต่ไม่รู้ตามทันหรือเปล่าไปไกลเหลือเกินครับ From Jin, impeccable. Yeah, Yeron pushing off here, trying to find some space as we get ready to see Zone 3 collapse onto Zone 4. We're gonna โอ้แล้วโดนเคาน์เตอร์กลับไปจังหวะนี้เตะ1 ทีครับแล้วตั้งการ์ดทิ้งไว้ฮะแต่ว่าฟันใหญ่เลยครับถอยกลับมาแล้วแทงเข้าไป1 ทีครับตายครับผม These are the couple of kills that T225 was able to get early off the back of coming in here before they got eliminated there, and now we're gonna see coming in Roy Hee in the corner. It's been an unfortunate turn of events for Roy, and man, it's just been a rough day in general. We would love to see Roy come back to the level of skill we saw earlier. Especially during the group stages where he just was absolutely นะครับเหลือกันอยู่8 คนครับสไปเดอร์ยังอยู่ครับผม2-5ก็ยังอยู่ครับผมแต่ดูไบอันดับ3ไปแล้วผมตายไปแล้วครับแล้วก็ทรายฮาร์ดครับอยู่อันดับ3ร่วมครับสไปเดอร์ฉันเตรียมนำครับผม he can have a couple of good games. 2-5เล่นซิปเปอร์หยินนะครับผม before he exits the world stage. T225 here เล่นสไปเดอร์ก็ชนะ lots of sustain coming in ฉันสับแช่ง WBG Spider also Wang Liang gives chase. Spider only one elimination but ฟ้องไม่ได้ right now they just need to hold on. They need to stay alive and get as much ต้อง placement as human. เชียร์ครับทุกคนเก่งมากครับ much slower game and that has served Spider fairly well as he has enough of a point lead right now. As long as he doesn't have terribly bad games, he stands a massive chance of being the world champion here. And I think everybody knows that. I think everybody knew that coming into the day. T225 has closed that gap significantly, and WBG Spider just doesn't want to give him any sort of opportunity to close the gap even further. He wants this. ตอนนี้ยังทรงๆกันอยู่ครับ8 คนที่เหลือครับผมแล้วก็รอวงบีบนะฮะ I think even with this one, we've been able to kind of solidify it more and more here. And like I said, all it takes is for him to just stay alive and keep บีบอะไรล่ะดับค่ะ ลงบีบครับ กดทำไมคะ ยังไม่กดเลยครับไปดูได้ค่ะ ไม่มีฝากด้วยครับหน้ากล้องเฉยได้เจอกันแมตช์12ครับคืนเอาละฮะวางเหลียงครับตอนนี้เดอะคิงมี7ทางด้าน7ทองของมีดนะครับโอ้โหแล้วแวบๆครับเป็นท่าที่ผมชอบที่สุดเลยบอกเลยเอาละฮะเหมือนกระตุกอยู่ตรงนี้เลยนะใช่ครับแล้วดูคนที่อยู่ริมนี่คือโดนสอยรัวๆเลยโอ้โหแล้ววางเหลียงดูดิกี่ลูกอ่ะแล้วดู
พวกนั้นเป็นตีกันเองหรือไง Shot coming in as Wang Liang is now going to get chased by เอาอย่าง everybody. เดียวจะ รอดได้ยังไงฮะต้องทำนี้ก่อน เรียบร้อยครับผม You can tell he's literally going to ถึงกับร้องเลยครับโวยวายครับ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนค่อยแบบเคลียร์กันนะคะ เพราะว่าเลือดยิ่งน้อยก็เหมือนกับว่าโดนหลุมนี่ครับโค้ดนารากะเกมฟรีครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้โค้ดเกมหรือยังไม่มีเกมนะฮะก๊อปไปใส่นะครับผมที่สตรีมได้เลยนะครับผมแต่ใส่ให้เร็วนะฮะถ้าเกิดว่าพลาดไปเนี่ยก็โอ้นะครับผมหมดสิทธิ์นะครับผม He's in a situation where the only place he can run is into the zone, and if he runs into the zone, he's going to die to zone tick. And if he goes to jump vertical, which is the เขาตกเล็กน้อยถึงปานกลาง he knows one of those players is going to hit him with a range shot. There's just no way 4 pro players aiming down sights at you are going to all miss in a crucial moment like that. Wang Liang knows he's done. He tries to buy as much time as possible. รอวงบีบรัวๆเลยนะคะตอนนี้นะคะตัวเต็งคือยังอยู่กันครบเลยนะคะ แล้วอยู่บนกล่องทองครับ ก็สไปเดอร์นะคะแล้วก็2ตามมาด้วย225นะคะตามนี้น่าจะดูใบไหม ดูใบตายไปแล้วครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครมาแทนหรือเปล่าครับตายไปตั้งแต่กลางเกมครับค่อนข้างไปไวฮะ It was just a face of sad. It was just, like I feel so bad for Wang Liang, but unfortunately somebody's got to get eliminated, and it was just his time this time around. I did it again. Look at these soul jades. I think is that Earthshaker? 7 ทองไป3 I'm นะ not คะ quite sure if that's 7 ม่วง 1นะครับแล้ว7ฟ้าอีก rocking the legendary armor and the แล้วก็ legendary The King นะคะ greatsword. เรียก The หมู่ King มา looking to make some noise happen here. And I'm เรียก gonna say it, ไฟ some of ฟ้า the มา biggest pop-off games the King has ever ดูดิแบบ had แท during บ the ไม่ pro ค่อยมี league ใครโดนเท่าไหร่เลย when นะ he had greatsword in hand. So hopefully มันหลบไม่ยากนะ something crazy come out of him coming forward here. D-Run on the back อยู่หน้าหู here, หลบ both หน้าหู shots ringing out left and right, but he's able to find this house to buy himself some space to Good man. get a reset. He wants to go topside here. He's going to risk going around this side of the zone so he can go ahead and get those repairs. He can get those steals off. And also มันไม่บู๊กันครับผม around without being สั่งให้มันบู๊กันเดี๋ยวนี้ from a bad angle where multiple players have angles on him with those ranged weapons. สั่งให้มันบู๊กันครับ อันนี้ก็คือรอวงบีบแล้วนะคะประมาณช่วงแบบ7 คน 6 คน 7 คนเนี่ยเขาจะเริ่มรอแบบวงบีบสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะแบบไปสู้กันตอนหลังนะเพราะถ้าสู้กันตอนเนี้ยจบอาจจะไม่ได้ลุ้นที่ 1 นะคะทุกคนต่างเซฟ ทุกวันตอนหลังมันมีหลายปัจจัยครับมันมีทั้ง ให้ตายให้มัน while he was fairly low and multiple players around, he's more than happy with the situation in life right now, as he is just trying to maintain that massive lead he was able to create for himself on day 1. มีหลายปัจจัยทั้งสถานที่ที่จุดสุดท้ายครับผมตัวละครสกิลแล้วก็สำคัญเลยฮะวงดาเมจของวงครับผมถ้าโดนเนี่ยก็บอกเลยว่าเจ็บแสบหนำใจ Meanwhile, we're going to look at the replay here coming in from Yeron and Dubai as the chase comes through. Look at the maneuvering coming through from all the little nooks and crannies in the place. เดี๋ยวฉันดีเพย์นะคะ แล้วฟาดไปตายเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วดูใบนี่มันรีเพย์นะฮะ ใช่ Within a second. ยีแรนกับเดอะคิงนี่ขอทองมาแล้วครับผม Amazing play coming through from that one as well, able to do so ที่ much 3 นี่ more ใครอ่ะ from what we have ที่ noticed 3 คนที่ขึ้นมาแทนดูไบก็คือ try hard ครับผม going as WBG Spider. แต่ว่าห่างกันแค่แต้มเดียวนะไม่ถึงแต้มเลยครับ 0.1 แต้มครับผม Shield, and now he's gonna have to back out. สไปเดอร์นะคะ Definitely เขา does ค่อน not ข้าง want to ขั get บแรง caught ได้ดี and gets eliminated. You definitely do not want that at a Eh. time like this. And Spider's burnt through a He's lot of the gonna resources he has. He's holding on to 3 shield Oh. pots after this last ระหว่างนี้ reset. นะคะก็จะ When we รอ looked into รอ him เขาบวก earlier กัน when he นะ was คะ finally ก็ able to ให้ do some shopping, he was ให้ holding เต้นไปก่อน on to นะคะ like 10. He's ช่ not วง been นี้ able แบบ to ไม่ put ค่อยมี any ใครบวก points ใค on ร the board. เราจะ There's ดู no place for him to get pots anymore either, and he's already burnt ใช่ครับ 7 of those จริงไหมครับ pots for himself here. He's going to need to Ủa. find a place to call his own where he's not on the receiving end of so many range shots if he wants to stay alive and put some more points on the board. Ace's Jin over here, having probably the best game he's had all day, with 2 eliminations under his belt on target here. He's got himself a set of purple armor and those purple nunchucks, which have been serving him fairly well. OUG's the king here with that legendary
Dagger Soul Jade, just literally threatening space, going no. If you want to come near me, you gotta walk through the blood. This dagger. GD's TT25 still happy with his situation in life right now. หลบเลย One of the few Z หลบอยู่ทุกคนครับตอนนี้ครับ try hard in the lobby. แล้วก็อีกหลายคนเลยครับตอนนี้เหลือกัน7 คนครับ Still alive? No, Zin's gone. Sorry. The only Z ping still left alive in the lobby. I apologize. Yeah, and Z pings, I will say this. This has been a much better game for Z pings than we have seen. ฉันเธอทำหน้าที่บ้าง ฉันทำอยู่ Typically, they don't put points on the board. So the fact that TT25 here has 2 eliminations and is in top 7 right now and is still alive after zone 3 says spades about them as a player, given the statistics of this particular hero. So hopefully TT25 can make something happen here. I would love to be proved wrong about Z-Ping, right? I hate to see when heroes are just unviable in the pro league because it means less interactions for us, it means less diverse lobbies for us, and that's always a bad thing in my opinion. I love to see when we've got รู้สึกวงมาบีบกันตรงจุดหุบเขานะฮะโอ้โหจุดอย่างนี้ สู้กับใครนะคะคนนี้คือไม่ยอมเข้าวงนะยอมอยู่ข้างนอกแล้วก็เพิ่มเลือดไปนะคะเพื่อที่จะ Big ups to TT25. แสดงตัวเป็นคนสุดท้ายป่ะ ใช่ครับผม proving me wrong on the whole Z-Ping thing here. WBG's APF. This is a rare sight. We don't typically see APF still alive here towards the end of these lobbies, but unfortunately, no eliminations under their belt. I know APF ก็ยังยิงกันอยู่ครับดูเชิงกันอยู่ครับ put some points on the board. He's not even broken the double digits left, and after this, there's only 2 games left to play. So hopefully he can stay alive long enough, get himself at least an extra placement point here, get himself into that 10-point range. วงดูกันตรงเนินเขาตรงนี้ฮะ เป็นเนินที่นะฮะเป็นเนินด้านหลังของวัดนะครับผมวัดในแบบนี้นะครับอีเวนไทเทมเพลนะครับผม The great sword come out as well. Just spinning around like a top over here. APF down on the bot side here, going to lose a lot. No, Ham. To go ahead and pop his F นั่นจัดการเธอมา already. That Wuchen F with a massive cooldown. He does not want to expend. จะสู้กันหรือยังครับ And the king, I was right. He does have Earthshaker. Okay. สู้ได้แล้วนะ Now อันเนี้ย this is really ครับเริ่มแล้วหรือเปล่า time again. นี่นะคะเป็นเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายนะคะของมีดนะเป็น7 ทองนะคะ is parryable. The rest of it you can only clank with the blue because it is technically a purple focus, right? That great sword Jade, every single stage is parryable. Right? If you catch somebody with it, they can't parry it because they're locked in the spinning top of doom. But once you let it rip, yeah, you see how quick he's canceling it now? นี่ก็ยังอยู่นะคะที่ตีนเขาอยู่นะเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยค่ะเพราะว่าตีตรงนี้นะคะแต่ละที่ตรงนี้อยู่ได้แค่คนเดียวเท่านั้น มาแล้วครับผม225ครับ ขึ้นมาครับผม try hard ตอนนี้เหลือ5 คนสุดท้ายค่ะ try hard พยายามที่จะตามมานะฮะตามมา38 แต้มครับผม Tryhard trying to find a space to get a reset here. Sees that Earthshaker coming from up above, cancels the pot. เอายังไงคะ225กับสไปเดอร์ค่ะอยู่ตรงข้างล่างสไปเดอร์ขึ้นไปแล้วนะคะแต่225เนี่ยยังอยู่ข้างล่างอยู่นะคะให้ข้างบนนี่สู้กันไปก่อน สุดมีคนดำดินไปแล้ว that he's been looking for this entire time. หนูว่าจะเป็นยังไงครับ Looking for a reset as well, but TT25 going to get a hit on him here. Oh my อีก5 สไปเดอร์225ยังไง And in comes the RKO. WBG Spider forced to expend the ultimate to go topside here just to escape the onslaught. วงเหลือแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ He's now ใช่ไหมครับผม trying to use those grapples รู้ใจไหม นั่นเหลือ5 คนสุดท้ายครับกับ225ครับแล้วก็โอ้โหตัวนี้ทางด้าน มาทุกคนอันนี้แค่ยังไม่มีเลยนะ เสือสไปเดอร์เหลืออันดับต้นๆนั้นนะครับแล้วก็เดอะคิงยังอยู่เดอะคิง ใครที่แบบเกาะเยอะสุดเลือดเยอะสุดนี่น่าชนะนะคะเดอะคิงมีสิทธิ์มากสุดหรือเปล่าอุ้ยไม่แน่โอ้โหเรียบร้อยค่ะ225นะคะชนะไปในเกมนี้ค่ะ โอ้โหลุ้นมากฮะ นี้นะคะเขามีสิทธิ์ที่จะทำคะแนนได้ตู่สีกับสไปเดอร์นะ
Making Spider sweat as T25 is going to claim his second elimination. No ครับ This is actually going to be a very interesting ending towards it with all of this madness that's been happening. Though he's done a fantastic job so far here. ห้ามเลยครับผม I'm really วิ excited น to เนอร์ see นะคะ how ก็ we คือ end ที่ this. 225 ค่ะ It's been all over the place thus far, and now honestly, like I said, it's only going to get better. But ตึงเนี่ย now let's see how they're going to be. อุปกรณ์ก็ร้อง no เป็นไรครับเชียร์สไปเดอร์เหรอครับผม ใช่สไปเดอร์ค่ะทุกคน Score, honestly, exactly what he needed. เดี๋ยวมาดูสกอร์รวมครับ Little smile and that sigh of relief here. เกมหน้าแน่นอนทุกคนสไปเดอร์ทวงคื For น the second time tonight. Very excited to see his MVPs ขออะไรล่ะ score as well here. This is ข้ออะไรครับผม interesting. This is the final I wanted to เนี่ see. ย Right นะ now. มี I like งูด้วย ไหนไม่มีงู Bobby, I เธอ am ไม่ more มี than happy งูอี to กแล้ eat ว my words. งูน้อย นั่งซึม See a ZP MVP off the back of the skill of T225, and I am more than Tingnan happy bang, to Kemki. see it come through. MVP ครับผม One of the 225 University แล้ว against all odds. ถือว่าทำหน้าที่ได้ดี Statistics. ไม่เป็น Thank ตัว you. อะไร Had it right here. I'm gonna eat that Z-Ping pudding อ่ะ right Justin now. Agu Against all odds and against the statistics, T225 survives to the end circle. He's game Ay, knowledge able to buy him a strong positioning in these final circles. He's able to pick up the double eliminations. เพราะคะแนนมันเริ่มห่างไปเรื่อยแล้วไง มันก็จะเริ่มแบบเริ่มตึงๆนะครับผม แต่ว่าที่หนึ่งกับที่สองก็เริ่ม Where he's able to pick up the elimination off of Yiron and then ใกล้ pick เคียง up the กันแล้วนะ elimination off of WBG. ใช่ฮะ Give me my แต่อันดับอื่นนะครับผม Thank you T225. มันจะไม่ได้เหรอ On another great show. Another MVP. That's some Another dollar bills going MVP. into his bank account. And we love to see that the threatอะไร is still there. No. WBG นะ Spider. คะเมื่อกี้ก็กองเชียร์ We ของ might สอง see a สองห้า god bleed tonight. นะคะทีม GG Gonna be interesting to see เนี่ย how they're gonna hold it ใช่ครับ all the way towards ไม่เป็นไร the นะ very end. They've ไป been ดูสั่น doing an amazing ก็เธอนั่นแหละ Very เธ excited. อก็นิ่ง how เกิน they're ไป gonna- very excited I'm gonna give him his putting. เดี๋ Say ยวเรามารอดูแบบสกอร์ ใช่ครับ Yeah, I hear Dobby. I'll take it. Oh yeah. Oh, sorry. Give me that. There you go. There you I'm gonna go. eat my Z-Ping pudding. There you It's, go. you know, it's disgusting, but I'm gonna eat it. Wow, I'm but- happy to eat it, Dobby. นะครับผม เราควรเข้าสู่ช่วงพักครับ เดี๋ยวดูสกอร์ก่อนค่ะ โอเคได้เลยเธอดูได้เลย Able to make the Ayan ka. gap smaller and smaller. I'm very excited to see what the overall point system is up for our finals here for the World Championship between Spider and T25.พี่กีตาร์แต่งตัวสวยนะคะ Definitely been a lot closer, and I think now it's going to be very แต่ interesting ไม่ once ค่ะ we lock this in. I'm กี very ตาร์แต่งเป็น excited to see คุรุมิ how this ทำไมนอนหลับจังเลยคะ Oh, this is Well, gonna okay. be good. These next two games are so vital. Yeah, it's Vital. it's critical for Spider and T225 here. Spider and T25 both make it to the final circle here. T225 obviously comes out on ส top. ไปเดอร์กับทีทูไฟ There's still a ไม่ต้องการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงสกอร์รวมก็คือ But the gap is closing. มาเลยค่ะ That สกอร์ gap บอร์ด is นะคะ closing. แมตช์เมื่อกี้ครับผมคะแนนครับ Doesn't have enough eliminations. He's going to go out in 7th ค่ะ place. ที่ with a 225 นะคะ 4.6. ทำไปได้ 9.6 คะแนนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าไปบวกกับของเก่าเนี่ย ถือว่าตีตื้นกับ game score continuing สไปเดอร์นะคะขึ้นมาทีเดียวเพราะว่า ตามมาด้วย Spider เนี่ย The King ครับ ใช่เดอะคีนี่72 นะคะ แล้วก็วาเลียนี่ไป 5.4 แต่มาดูในนี้นะคะที่สกอร์สไปเดอร์เนี่ยทำคะแนนไปได้ 4.6 ค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นรวมกับคะแนนของเราเนี่ย ก็อาจจะตีตื้นกับ The King ที่ once 225 again with มา the แล้ว second place มี finish สิท here ธิ์ with the ที่ 7.2 and XCG คะแนน is จะ Wang เปลี่ย Liang น with the นะคะตอน 5.4 นี้ and of course Orion's Tryhard tying it up for third place here with a 5.4 ตอนนี้ as เราไป well. เข้าสู่ช่วง NA's hope and ครับผม dreams. They're มีคนรอช่วงนี้นะ shining light. ว่า And I mean, look, if I'm Tryhard, I'm super happy about where I'm sitting right now. There's 2 games left to play, and I'm in top 3 in the World Championship. A lot of people said that these other regions could not compete, and if anything, Tryhard has come in here and proved them wrong, but we got to give credit where credit is due, and right now we're giving credit to GD's T225, making me eat my Z-Ping pudding here with a 14,000 damage, 4 eliminations, gonna be walking away with his 5th MVP of the series, and gonna be picking up some of that nice extra cheddar for getting that MVP, Dobby. Absolutely insane. And coming into this, though,
5th MVP for GD. I know T25 is feeling real good though. And obviously once we come from the break, we're going to be able to see how much of a difference it's going to be between first place and second place here. But like we said, this is where things get good. This is where the anticipation and the hype gets better. I'm very, very excited to see how it's going to be. And obviously, we love these good rivalries. Obviously, this starts something new going into season 3. Can we see another rivalry between T25 and a Spider? I would love to see that, because either Spider is going to be able to hold this all the way towards the end and says, back off, this is my trophy. Or T25 is going to snatch it away from him and be like, better luck next year. But even with that, though, we have another interview. And we have somebody that y'all probably would like to talk to. So, do your thing. Take it away. We'll see you back here in a second. Hi everyone, this is Yeager and welcome to post-game interview. And Tryhard is ready now, and let's connect to Singapore. Hi Tryhard, hello. So first, just say hello and do a quick introduce to our audience. Hi guys, I'm Tryhard from Team Orion. Hi, nice to see you here. And because you know now you're in your total point is in the top 3 now, so I would like to know how's your feeling right now. I'm feeling good. You know, today has been a little bit slow for me. You know, everyone has their bad games, and today unfortunately was mine. But I'm starting to pick it a little bit up. Going to game 4, I'm happy with my current placement. Yeah, and I'm also very happy now I can see you in the interview, and I think you're having a good status now, and I think we are looking forward to the rest of the game. And also because it seems like we know that you keep very good balance just between the learning and also the esport. So how you can keep the balance for these two things and make you can go to a very good university, and at the same times you're now like you're having very good ability in the esport? I think it just takes a lot of time and a lot of effort. You know, things won't really take as much time if you're really good at it or if you put a lot of effort into it. And I think that's what's helped me keep a good balance between school and esports. Yeah, it seems like you made much effort. And I would like to know, so maybe tell us like how many times every day you were like training on the Naraka? I try and play as much as I can whenever I have time. Obviously, there are some days where I have a little bit too much homework or something I have to study for where I don't get to play, but I always try and play as much as I can. Sounds good. I think I have to learn from you and like try more and like to train more, and I can also have higher ability. Also, we are glad that you can be here, and I would like to know, because you know it's like we still have the rest of the 2 games, and it seems like from the top 1 and 2, they are all from the NBPL. So how you comment on these 2 players? You know, they're playing extremely well and extremely consistent. I think T225 has played, you know, excellent today. But I think I can still catch up. I'm just going to need a good last 2 games. Excellent performance, and we are looking forward to the rest of the game. And thank you Tryhard for today's interview. Thank you very much. Thank you. Thank you. And you know guys, we still have rest of the 2 solo games, and we are going to have our champion of the J-Cup, and we will take a break. Don't be too late. We will be back later.
狼，小伟呢？狼，然后基地吧。也是最希望狼队进吧。我比较希望狼队进吧。不要把自己信心打没了，我们现在有点没信心。吃一把鸡，我们就吃把鸡就有了，没事。一个鸡，我们这把还有15个人呢。无敌的这位置，这把人机啊！对，这把人机。谁下来打谁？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 下来一个大佛，不倒，我死了。杀一个，这边到了。我们杀一个，杀2个。排名，你这保排名，好吧。我们上走了。我变了。一定要保住。我往我这打好了。打这个5天也行，我把你逼了。我抓他，好，我杀。我回到他了，死了。好杀。自欢。逼到了，好来。小心还有一个挺大，好抓，好抓。我变小了，保我一下这块。再跑，别急。让我吃个大出来，等会儿。夺火，好震。不急，我还有大。OK。我要抢这个花，我抢到花了，我抢到花了，死了！给我吃，我的。你吃。他血没你多。nice。可以。哇！结束。哇！真的想哭。没想到我们会打得这么艰难，说实话。我们刚刚收到消息，狼队总分来到了104.9。我们刚刚说及格线是多少？100，我们猜测100，但是导播给的是94.9。We need to go to Shanghai. Next See year, how beautiful that was. We need to go to Shanghai. That was amazing. I need to see that. But before that, I need to see the standings here of our solo grand finals, day 3 for the World Championship of Naraka Bladepoint here. We've been having so much excitement throughout today, and now we have slowly started to see a shake in the leaderboards here, as Spider is still in the lead with a 20-ish point lead, 71.6 coming into this, and he's still losing a little bit of points more and more, but we still have 2 more games left. This could be massive for T25 if he knows how to be able to handle it. And it could also be just as big for Tryhard. Tryhard is a little bit lower in the standings, but he's still in 3rd place. It could be absolutely massive if he plays his cards right. It could be just as incredible if he does it and hold strong towards the very end. But for now, we just have to keep watching all the way towards the end here, and I'm very excited to see how we're going to be able to land this towards the very end. It's going to get good. Okay, so I have one correction. Everything you said, absolutely true. Only correction is they say casters should never do math on stream, and it's absolutely true, because it's not a 20-point lead, it's an 11-point lead, and there's a massive difference between an 11-point lead and a 20-point lead with only 2 games left to play. Really? And this is no! Wow. Oops. Wow. Nah, I'm gonna let you do it. How big is the gap between number 1 and number 2 in total standings now? Actually, I'm not. There's a number. There's a number that's going to be right here. I said almost a number. So there's a decimal here. We know what this is. There's no taking it back. Do we? I already said it. We do. Yeah. Go ahead and explain it more. Do we? I don't remember. Why don't you go ask it, huh? Why don't you answer it, huh? The timing of that was beautiful. Could not have asked I don't know. for better timing on that. I love it. It is now that the question's gone, I'll say it. It is exactly
12.6. I said almost 11. 12.6 is the number, but it's still huge difference between 20 and 12.6, right? Because we've seen games where people don't even put up 10 points on the board. So massive difference between I say massive difference. Now it's within one game, right? It's within one game. If Spider has a bad game and T225 continues to have good games, it could be all over for Spider. The God King himself, WBG Spider-Man, might bleed. Quick match. It's okay. It's okay. I'm here to give you guys the entertainment, not be the stats guy. That's not my area of expertise. Look, it's okay. It's a caster's curse. Man, they feel so dumb. No, look, they say caster. I've done it too. I've absolutely been off by like 30 points before. It happens. They say casters shouldn't do maths on stream, and that's exactly why they should not. Still trying to put it together here as now T25 with the average kills of a 3.1. He needs to put the average kills up a little bit higher if he has the opportunity to really lock it down. Let's see if he's going to be able to hold it together, though. This is his shot, but also this is Tryhard's shot. I think Tryhard has a massive opportunity, too, if he plays his cards right in the next 2 games. Oh, yeah, absolutely. Look, it's Tryhard has a massive gap to close here, but it's not undoable. The thing is that if Tryhard doesn't pop off and take MVP in the next game, then it's pretty undoable for him, and he's fighting for second place at that point, which is not a bad place to be. You can't undersell the achievement just because somebody doesn't walk away the champion, right? The story that is Tryhard coming into the World Championship is massive. You're talking about a player coming from a region that everybody counted out, right? And look, don't get me wrong, I know the NA fanboys, myself included, never want to believe that, you know, these other regions can't keep up with each other, right? But many players, many people who watch these, especially people who watch it in other regions, counted out NA, and now they're in the top 3. But before we come back and lock in for our last game of Hollow Roth, not our last game of the day, last game of Hollow Roth, we've got a short video for you guys. I'm a very hard worker. I was a very hard worker in high school. And, you know, it was always a dream of mine to get into Cornell. I was early decision, which is like kind of a binding agreement that I have to join Cornell if I get accepted. And luckily, I did. And, you know, I'm just glad that all of my hard work paid off throughout my high school years. You know, sometimes it's very hard balancing both real life and gaming. High school is not easy at times, especially when I'm trying to take the hardest classes as possible. You know, there are a lot of nights where, you know, you don't get much sleep, or some days where you can't play at all because you have to do your work, and, you know, it's just a sacrifice that I had to make. I'd say I probably have maybe around a 65 to 70% chance that I win the whole thing. Gotta give it up a big applause for Tryhard getting accepted into a good college here. You love to see it, being able to push further past not only just life, but also in gaming as well. Being able to get so big congratulations to Tryhard here, getting accepted, and we hope that everything goes well in the future. And obviously some of that money is definitely going to be going towards tuition, because oh boy. As we're going to be locked this in for our game number 5, we're headed to Holleroth and dusk. That is morning. And we're going to be able to patch this in together. Let's have some fun, ladies and gentlemen, for our 11th game. Locking this in, we are 2 games away from deciding a winner. As of right now, Spider would be our winner for our solos as the main champion. All he has to do is hold his top slot for 2 more games, as we're going to look in for game start. Looking at some of the big locks here. So, Rune, tell me what's going on.
I mean, what's going on here is they want me to eat a double dose of pudding right now because we're seeing 3 Z pings getting locked in here, 4 Z pings, some Justinas. Very interesting to get. See, if we were going to see Z ping, this is the lobby where I would have wanted to see it. We're going to see a Matari being locked in by APF as well. Love to see that. The backstab actually kind of bringing Matari back into the meta in NA. So interesting to see APF trying to bring that in here. But if I was going to see Z ping, historically, Z ping has thrived on Hollow Roth as a map. Even though the nerfs are through now, and I still think she's not as great a hero, if somebody were to pick Z ping, this would be the map I would want them to do it on because statistics show that she just plays better here. Absolutely towards this one here is now going to be able to lock this one in as Plum to Castle is going to see a whole lot of players. So is surprisingly even the puzzle place of Salvation Podium is going to find a decent amount of people here as we're going to be able to lock it in. We got a stacked crowd outside here. Spider's gonna, oh my goodness, absolutely just send him flying here. Double nunchucks coming in on both sides here. Let's see who's gonna be the one that claims the first elimination. That's gonna be Ego. Claims elimination onto Dubai here. Meanwhile, Spider trying to double dance with Yeron here. Yeron trying to keep the same pressure onto Spider, and oh no! Yeron is gonna ruin Spider's pockets. Oh, this is going to be an interesting switch here if Spider ends up falling apart towards the end of these games here. Meanwhile, T25, all eyes is on the man himself as Debo is going to claim one elimination here in the middle of his fight. Wang Liang is going to come through with the third party. He's going to absolutely decimate Demo out of nowhere. Oh my goodness. Doesn't even give him an opportunity to try to get away in any which way, shape, or form here, and decides to call it and claim it and says, see you later, buddy. Go back to the resurrection and run it back for a salty run back so that way I can send you back to the lobby yet again. Meanwhile, T25 ends up getting frozen in time here as Kaibao is going to try to see if he can claim it, but he ends up getting pushed and smushed by T25. T25 is going to decimate it with a massive parry onto this one. Look at her face. No, can't see me. I'm disgusting with it. Yeron coming in, looking to run it back onto WBG Spider here. Spider luckily opens a random blue trove and goes from white armor to purple. That's a huge pickup for WBG Spider here. And I want to talk about this first fight that breaks out between Spider and Yeron earlier on here. เอาละครับตอนนี้คะแนนดับสไปเดอร์ครับยังอยู่ที่1อยู่ครับผมห่างกันตั้ง10แต้มครับผมตอนนี้And nunchucks was the weapon he excelled at and dominated with for most of season 2. He hits the trigger and instead of สวัสดีครับน้อง towards Yeron, โนมินามธนากะ knowing full well that the go ใช่ครับผม can catch him. He's been there. He did that to so many players in season 2. Why he made the same mistake, I have no idea. He does have a resurrection, luckily. He's still in the game, but just massively interesting to see it coming out of. ตอนนี้คือวังเหลียงนะครับปะทะกับรอยฮีทครับผมในปราสาทครับผมโอ้โห with Wang Liang. We saw Wang Liang จังหวะสาดไปเนี้ยยังดูค่อนข้างดูเชิญอยู่ครับแต่ว่ายิงสลิงเข้าไปแล้วหมุนปั่นอย่างนี้ครับผมแล้วก็ดาบฟาดฟันพร้อมกับงัดเสยอีก1ทีแล้วว่าฟัน1ทีครับแล้วก็ปั่นนะครับโอ้โหตายกลางอากาศครับไม่รอดครับรอยฮีครับผมให้แต้มเข้าไปเลยอีก1ครับ Absolutely able to though as Demo is going to be able to try to get caught out as Jin is going to absolutely send him off, but he sends him off so far that he ends up landing on top of his roof here. He ends up not getting here as he ends up trying to do รินครับเดโมครับมันเจอกับจินนะฮะ shut him down as well. Demo coming through with the Arctic Wraith here, trying to keep the game alive for himself here, playing it off to the best of his ability. Makes it look good all the way towards this rotation. Let's see if he's going to be able to find it as Demo ends up using his Arctic Wraith to dip out as fast as he can. Does a pretty good job of saying see you later. Not about to get caught by this one. ยังเหลือกันอยู่15คนครับตอนนี้ Meanwhile, Spider back at it again. Second Spider จินครับ does not want to get caught up in something bad here. You have to be very, very careful in this one. Now he has to play this for his life.
Don't want to get caught playing for your life, but sadly, he's going to have to, though. As he's going to be able to rotate this in. Ego and the King are going at it. So much defense. โอ้แล้วมีตรีมูลด้วยฮะยิงพายุทรายไปครับปัดทำให้โอ้แต่ว่าโดนครับสกิลของซิปปิ้งยินครับผมสะท้อนกลับไปได้ครับไม่ตายในทันทีนะฮะโอ้แล้วกลับเป็นคนที่ตายเองนะครับผมโอ้โหตัวที่กวนจริงๆครับซิปปิ้งยินตอนนี้ครับดูไบเจอกับ225ครับโดนล่าค่าหัวเลยครับผมDubai ends up getting hit in the head by a massive blow from Ye-Ron. Meanwhile, Spider outside of circle here. I don't know exactly why he is outside of circle here, but he needs to not be out here. Meanwhile, Demo is dangerous. This could be a great elimination for him. He's gonna need to do something. Demo finally gets the rotation outside of the circle. โอ้แล้วดีโม่เขาไม่ยอมเข้าไปข้างในครับแล้วก็โดนปัดข้างหลังเขาตายไปเลยครับผมโอ้ดูว่าจะเกิดได้เปล่าครับThe only reason why I say potentially is because I don't know if Spider had started that fight initially or did Jin come through as the third party. Meanwhile, the fight coming in as the nunchucks and the dagger both go at it on each side here, and it looks like Spider might be able to close the gap in and claims the elimination with the burn tick coming through. And he gets his first elimination on the board for this game. Yeah, huge there for WBG Spider. He just immediately pops the ult. He knows ครับโค้ดเกมอากาศเกิดมาแล้วครับผมโค้ดเกมอากาศครับสามารถกรอกโค้ดได้ที่ขึ้นหน้าจอนะผมแล้วเร็วมากไปเร็วด้วยฮะโอ้ต้องทำการรอเองครับผม and stay alive in this game, and he needs to. He desperately needs to because he's not off to a good start here. And of course, our boy T225 is having a good game thus far. Spider on the back foot here. This could be an absolute disaster for him if Wang Liang can lock onto him. Wang Liang has been on a huge tear here and has been picking up eliminations left, right, and center. 3 eliminations under his belt. For whatever reason, Wang Liang so afraid of that ultimate here from the Tarka. Even though Spider was so low, he was just not willing to risk it whatsoever. And I mean, I get it. This is why we talked about why Z-Ping has traditionally not been especially with Tarka coming in. Tarka and Takeda absolutely ไม่บอกครับผมน้องวีนัทครับ and because of that, he was afraid to pressure in and take that fight. 17 jails the ego here. Able to find a bit of a reset as Dubai comes in. And the third party from Huangfly comes in and buys them a little bit of a gap here, some breathing room. We're going to see T225 going head-to-head with Wolves Kaibao and GBL Zin going head-to-head with EWG's Yi-Ron here inside these first gates of Yang. And the question is, who comes out on top? T225 here with like a 79% win rate in Gates of Yang, but it's Justina versus Tarka. It's not a great matchup in terms of the hero pick, but again, T225, just a very strong mechanical player. Great decision making coming out from them. They've got the ult burnt up. They're looking ตรงนี้ฮะจังหวะนี้ครับ to be able to lock down. มันดวลเดี่ยวตรงนี้แล้วผมลานประลองครับเจอกับทางด้านของทากาชิครับผม T225 is just so clean ซึ่งมีพลังไฟเป็นอาวุธนะพร้อมกับนากะ unfortunately the angle ever so slightly off. Kai Bao still looking to give chase. Unfortunately, we do see Zay die in the feed, and T225 once again comes out on top here inside the realm of Yang, picking up, I do believe, their second or third elimination here in this game as we turn our attention to GBL Zin and the fight with EWG's Yi-Ron. Zin actually able to get a little bit of a reset here on the zip, able to get a parry, flips the fight on its head, and GBL Zin picks up their 4th elimination here in the gates of Yang and are going to get some much needed upgrades. Absolutely important, especially in a game that's this deep right now. As Zin is going to be able to back out of this and go for the resurrection. It looks like Ye-Ron's also going to do the exact same thing as well here. Could find his elimination the way that he needs to here. If he's going to be able to push in, he needs to push in now and keep the same aggression. He's got to find it. Looks like he's going to find the first one that's coming in from Wong. ใช้ไฟสวนมาฮะใช้ทำการแบ็กดาวครับหนีเข้ามาเลยฮะอันตีครับโอ้แล้วผมชอบสกินนี่จริงๆนะฮะเป็นเครื่องประดับครับทำให้มีหางมังกรนะครับผม He needs to be able to pop that shield and gets up top. Meanwhile, Yang-Ron's going to pop that hell, trying to see if there's anybody that's going to be nearby. T25 fighting this out with Kai Bao back at the top of the order.
Looks like he's going to be rotating this all the way around here, trying not to get caught within this fight. T25 is definitely the player you definitely do not want to get caught up in. Meanwhile, Longfly ends up getting caught in the crossfire in collateral damage. It looks like T25 is focused on Kai Bao here. But he has to be careful. He got caught in it. He does not want to get caught in the crossfire again. Yeah, T25. Yeah, T25, they're still giving chase. And this is a bad situation for the likes of Kai Bao to be in, because Kai Bao currently sitting in Yang depletion. He needs to win a fight. Every second he takes running away from a fight is another ticking away where he's not aggressively trying to solve the problem that is that Yang depletion. WBG Spider holding on with their one elimination. Able to find some much needed resources as we turn back to T225, still trying to give chase here to Kai Bao. จ้าเอ๋เจอกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม From that Yang depletion, he's going to find white armor. เสียงเซ็กซี่มาเลยครับ Be forced to burn the F immediately here. Kai Bao just อันนี้ครับผมเหลือ12คนสุดท้ายนะฮะสไปเดอร์ยังอยู่ครับ225ยังอยู่นะครับ5อันดับแรกยังอยู่หมดเลยนะผมนะ12 คนก็ยังถือว่าเหลือเยอะอยู่นะตีคู่กันมาครับผมก็ยังไม่ค่อยมีการปะทะกันเท่าไหร่นะคะประมาณ12ต่อไปโซนประมาณคน7คนเลยยาวๆนะคะ But he is running away. I have to question what Kai Bao's doing นะครับ here. มีคนมาทำหน้าที่แทน He got away from this fight. But after you reset, you've got ultimate. You have a minute and 45 seconds to pick up คุณเป็นกีตาร์ครับเกิดอะไรขึ้นครับผม You just don't have the choice. You're literally a ticking time. ใช่ครับแมปตรงนี้จะเป็นส่วนเหมือนกับว่าเป็นเรียกว่าแรงโน้มถ่วงแปลกๆครับผม Decides he doesn't want to take that fight. ใช่ครับ He's going to find himself with Longfly here. Well, Longfly giving chase to Kai Bao when he run away here, so Kai Bao not having much of a choice in the matter, but he desperately needs it now. He needs to stay on. He's committed to the fight. He's burned his ultimate. นะฮะนักกจีครับผมทำการเบิร์นนะครับผมแบ็คเบิร์นมาตามมาแล้วโอ้โหเบิร์นทั้งคู่ครับเมื่อไรยังไงให้ทันเนี่ยรู้สึกว่าพอพลังน้อยเนี่ยเขาจะใช้พลังไฟในการวิ่งหนีหมดเลยนะฮะ แต่เลือดนี่ค่อนข้างสูสีกันเลยนะคะ ไอ้คนนี้บินมาเลยฮะทุบมาไม่โดนครับแล้วยังไงโดนหรือเปล่าแล้วใช้หมัดสวนมาเรียบร้อยครับโอ้โหลงไปนอนครับผม Let's go, ladies and gentlemen. We talk about that all the time. You gotta be able to hold a strong force best. วันนี้มาในจัสติน่ากูครับผมเป็นตัวแช่แข็งครับอันติที่เขามาเนี่ยเป็นอันติในการพุ่งครับผมใช้แล้วจะสามารถทำให้ตัวเองพุ่งแล้วติดแช่แข็งได้ครับผมพุ่งเพื่อแช่แข็งฝั่งตรงข้าม T25 is 8.8. That is a massive margin forever. Ever. I really just say massive margin forever. Oh my goodness. It is getting too late for me. Meanwhile, Ego fighting this out with Aaron going back and forth here, trying not to get caught. ตอนนี้วงน่าจะวงใกล้แล้วนะครับผมยีรันโอ้แล้วมีไทฮาร์ดยิงสอยอยู่ครับไม่รู้เขาจะสอยใครก่อนนะน่าจะเอาทางด้านอีโก้ก่อนนะเพราะเลือดเหลือน้อยสุดละโอ้แล้วยิงมามีท่าฟินิกบลัสด้วยนะครับผมเขามาแซวระหว่างที่เขาสู้กันอยู่นะคะ1-1ก็แบบว่านะครับผมมีคนนะคะเข้าไปในการจำลองนะคะก็เป็นสไปเดอร์กับซินครับผมต้องบอกว่าตึงมากฮะแล้วเจอสไปเดอร์หงายเงือบไปแล้วครับเราใช้ท่าอันติในการกลับตัวก็ออกมาครับผมถ้ากลับตัวช้าอันนี้นิดหนึ่งครับจะโดนแทงเลือดลดเยอะมากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งในสถานที่จำลองเนี่ยก็สามารถเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะได้นะคะเหมือนปกติครับแค่มันเป็นลานประลองเฉยๆครับ1-1ครับTry not to get him caught within the podium. Absolutely flying all the way towards the other side here. Spider is holding โอ้โหแล้วไงครับ far and wide. He is ใช้เสาเป็นที่หลบๆซ่อนๆครับซุกซ่อนกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ He is trying to play the long game here for this one, but they don't have enough time. They're gonna need to finish this out. No ห้ามหยิบ Damage happening, or else they're both gonna be getting caught and eliminated into the resurrection here. ใช่ชิ้นหัว They can't lag off too much. เราใช้ซิปปิ้งหินครับใช้ท่าโล่เกาะไปกันไว้ก่อนครับผมแล้วก็ลอยมาอย่างเงี้ย
แล้วโดนแทงงี้นะครับใช้อันตีนะครับในการเซฟตัวเองครับผมซึ่งระยะเวลาช่วงอันตีเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เป็นอะไรเวลาตายเขาเนี่ยครับว่าเวลาตายปุ๊บนะครับมันจะเด้งทำให้อีกฝั่งหนึ่งล้มนะฮะแล้วเด้งเลื่อนมาครึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็ตุยครับตุยคู่เลยเพราะว่าเวลาหมดนะทั้งคู่ก็ไม่ได้เลยกับกลายเป็นวิญญาณร้าย225เหมือนรอเวลาอยู่ครับผมตรงนี้ฮะตอนนี้เหลือ7 คนนะคะก็รอis she brings nothing to the realm of Yang except the ability to stall. And if you stall out in the realm of Yang, exactly what we saw happen is going to happen. กันประมาณ10 กว่าแต้มครับผม Find yourself getting just booted out of the realm of Yang due to time, and then both of you are on Yang depletion. Not only that, ถ้าสไปเดอร์นี่ตีตื้นเกมนี้ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเสียอันดับหรือเปล่า And the last thing you want to do is end up in the realm of Yang on Z-Ping face to face with the Tarka, which is exactly what we just saw happen with WBG Spider and GBL Zin. นะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาฆ่าได้เยอะหรือเปล่าด้วยนะครับต้องลุ้นให้เขาฆ่าให้เยอะกันนะครับผมสำหรับใครที่เชียร์225นะไปเดอร์มันhas already picked up more eliminations. There's not a lot of players left. So we're going to see these players going head to head. Here we go. Spider trying to turn on to Kai Bao. And who's going to come out on top this time? Historically, these two 50-50. โดนดอกอย่างนี้ครับผมแล้วก็นะครับสไปเดอร์ใช้พลังวิชาไฟมาครับแล้วก็ใช้ออกมาอย่างนี้ครับแล้วต่างฝ่ายต่างใช้ครับแล้วเร็วกันมากครับผมนะฮะใช้ดาบใหญ่กันทั้งคู่ด้วยครับแล้วก็เรียบร้อยผมสไปเดอร์ฆ่าทำการฆ่านะครับผมไข่เบาไปเรียบร้อยครับผมable to find one elbow into 2 to 3 hits to the greatsword, and all of a sudden Kai Bao disappears from this lobby here. ไม่ตอนนี้นะผมคะแนนของสไปเดอร์นำห่างขึ้นไปอีกครับเพราะว่าไปฆ่าได้ครับผม The King ครับกับซิน Both of the top players are tied here for number 11. Trying to put it all the way within it. Let's see if they can rotate towards this one. Trying to put it together, damage coming in between อะไรครับผม and the ฮิวครับ absolutely lethal here as the king is going to catch him inside of the corner. The King ครับผมดูโดนเตะไปเงี้ยจัดการครับผมมีคนเชียร์สไปเดอร์ค่อนข้างเยอะครับผมแล้วก็มีบอกว่าไปเลยบางคนก็เชียร์ซินครับบางคนก็เชียร์225ครับผมโอ้โหทันอยู่ครับผมแฟนนะครับนี่เป็นเกมรองสุดท้ายครับผมTrying to see if he can maneuver it. Pops the ulti. ตรีมูลนะทำการใช้พายุครอบครับผมแต่ครอบฝั่งตรงข้ามออกไปแล้วนะครับ Now comes the reset. รู้สึกโซโล่เนี่ยวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะก็คือจะตัดสินนะคะอันดับโซโล่เนี่ยก็เป็นวินเนอร์สำหรับโซโล่ไว้นะคะแต่วันนี้นะคะก็ยังมีแข่งอีกนะคะแต่จะเป็นในส่วนของเป็นทีมน่าจะเป็นทริโอครับผมก็คือทีม3 คน3 คน3 คน3น้ำจิ้มจุ่มจิ้มน้ำจุ่มเรารอไปค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะดีกันเดี๋ยวไปก่อนคู่นี้ค่ะนะครับโค้ดเกมมาแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีเกมนาฬิกาเบสพอยต์ครับสามารถเอาโค้ดเกมที่ขึ้นมานี่ครับไปใส่เพื่อรับเกมฟรีได้เลยนะครับผมนะเกมนี้ราคาประมาณ300 บาทครับผมนะครับถ้าเป็นตัวดีลุกหรือตัวแถมสกงสกินนะครับจะเป็นราคาประมาณ500 บาทขึ้นไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถตัวนี้ไปเปิดเกมก่อนได้ฮะเราค่อยตัดสินใจว่าจะซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่าครับผมอีกทีหนึ่งใส่ให้ไวครับใส่ช้านี่น่าจะอดแล้วนะฮะนะครับขึ้นมาแป๊บเดียวนั่นเองครับผม The King here looking to do just a little bit of shopping off this body here where he was able to pick up that elimination. Now we're going to see WBG Spider here 2 eliminations under their belt. 7 คนสุดท้าย sees the King in the distance here and wants to reposition. นี่ครับพี่ไมค์ที่กีตาร์สวัสดีครับเป็นยังไงครับ 20 seconds until we collapse onto zone กีตาร์วันนี้ cross play เป็นคุรุโมะตุยมุตุย
get himself that gold armor. ฮิวไม่ฮิวเธอทำร้ายร่างกายอย่างเดียวเธอทำการลดดาเมจ Multiple players keeping him off the box. The King Jin เธอ trying to ทำ come ดา in. เมจอย่างเดียว Spider sees that the arm hasn't been taken. There it is. It's gone now though. So Spider just going to back out of this fight. The smartest decision that he can possibly make. The King here moving away, looking to go topside and just get out with that gold armor. นี่นะคะมาทางเดอะคิงค่ะเดอะคิงนี่ตอนนี้ได้เกาะทองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คิงนี่ต้องบอกว่าเขาดวงดีมากนะเขาได้ของทองของดีหลายรอบแล้วโดยคำเดอะคิงนะครับผม They're going to be able to rotate this in here. Still been a lot of madness coming down. Spider, the pressure onto the man that could walk away a champion. Threatened. โอ้แล้วเดอะคิงครับตามซินครับแล้วซินจะตายครับผมต้องดอกกำแพงขึ้นมาบนหลังคาครับเพื่อทำการหนีแล้วโดนสลิงมาเงี้ยครับ มีเสือป่าจระเข้หรือเปล่านะคะแต่ว่าแอบค่ะ เหมือนล่อให้อีก2คนนั้นสู้กันเองครับผมซึ่งก็จะมีจินนะฮะกับเดอะคิงมี GBL ซินนะครับผมที่เลือดเหลือติ้วเดียวครับหลบอยู่นี่นะคะคือคนที่หลบอยู่ค่ะคือซินนะบอกว่าอย่าหาฉันเจอเลยแอบก่อนนะคะทำการเพิ่มเลือดเพิ่มของเรียบร้อยค่ะ Does a fantastic job as meanwhile the King is able to get a gold shield. Oh, the advantage. The King. Be absolutely amazing for him. But he thinks he's gonna be able to hold 4 points it all the way. Gotta be able to play it smart. เป็นวิชา Yeah, all of these players looking to rotate. There's a lot of verticality here because we are at Plumed Castle. So there's going to be plenty of ground for these players to go to. We are down to 7 players left alive, but this is likely going to come down to the very final zone, right? We have at least 1 Z-ping left, 2 Z-pings left in the lobby. 225ยังหลบอยู่นะครับทุกคนยังหลบอยู่วางเลี้ยงหลบหมดนะครับ Who can also stall this gameplay out as well. And there's so much verticality, so much ground where these players can just kind of take whatever they want. There's a couple of invisibility bushes around as well that it's likely it's going to come down to the very final moments to determine who walks out. สวัสดีครับน้องต๋องทงแทงลวงลึกกิมมันเนนสวัสดีครับพี่ไมค์พี่กีตาร์สวัสดีครับ Spider still has a lead here. So he needs this, right? He can't afford to go out early. He lost his initial fight. And I'm going to say there was some RNG involved in WBG Spider still being alive here for this final circle. Because you're talking about a Mortal War where loot is extremely difficult to come by, right? You typically have to go fight. ตอนนี้เหลือ7คนสุดท้ายเหลือ7คนเท่าเดิมครับผมยังทรงๆอยู่นะ Still on blues because they just haven't been able to find loot that โอ้ they ต่อ want. ไปรู้เลยครับผม Spider spawns back from his original death. The first loot pile he opens, he ได้ไหมฮะ opens purple armor, and the player chasing him decides to stop fighting because they're like, or decides to stop chasing because they're like, oh yeah, I don't want anything to do with that now because they have a massive advantage over me. That said, Spider แล้วมานัวเนียกันอยู่ในบ้านหลังนี้ครับผมโอ้โห มาดู Spider ครับ very long way, and that's why Spider is currently in first place. That said, he just lost all of that armor. And is not in a great position. Been forced to pop his ultimate as well as his F. เนี่ยฮะกำลังจะบีบไปจุดที่รวมทุกอย่างเลยครับ Go for the invisibility bush, but here comes GBL Zin says, "I'm not gonna give you a moment to get a rest." We're gonna see some musket shots coming out from TT25 as well, and all of that reset that Spider was just able to get back is gone. He does have his F ability back up, 50% away from his ultimate. Spider is the one currently being hunted by the rest of the lobby. TT25 here. ไม่อยู่ Opportunity for him if he can get Spider. ใช่ฉันทำระบบ He's able to pick up some more kills and take an MVP. He's gonna close that gap. ต้องเข้าเฟรม Spider forced to go into the zone, able to find a scale rush topside. They continue to go in for the hunt. Spider goes for the charge, right click on the dagger, steps into the zone. He was able to step back. โอ้แล้วจะใครตายมั้งนั่นนะฮะ And we are gonna see a cannon shot come down from GBL. That's gonna be it for WBG. รู้สึกจะเป็นดูไบหรือเปล่าครับดูไบหรือยีแรน He has to look at this game with a lot of stress. ซินน่าจะนำพลิกกลับมานำเดอะคิงได้นะครับผมเพราะว่าตัวคิวเขาอุ้ยซินฆ่าไป6ตัวเดอะคิงฆ่าไปแค่1ตัวเมื่อกี้
This is one of the games. Spider. If he is able to hold on, it should be okay. Meanwhile, T25 still in this game. If he ends up having a pop-off game, then this last game is going to be interesting. Meanwhile, looking back at the replays here between Yeron and Zin, I don't think this is what we saw from earlier here, so we're getting a nice little bit of a replay coming through. So he's going to be able to rotate this one around Zin dangerously low. Yeron basically trying to hold strong, and looks like he does end up claiming that elimination onto... No, Zin actually switches the game around and actually claims the elimination off of... นะครับอยู่พื้นที่โล่งบอกเลยว่าไม่มีที่หลบต้องดูว่าเขาจะบีบไปทางพื้นที่โล่งข้างล่างเนินข้างล่างหรือว่าจะบีบไปทางข้างบนที่เป็นเนินหินนะครับผมแต่ดูจากวงแล้วพื้นที่โล่งข้างล่างครับผมtry to keep things alive here. ไปเดอร์ตายไปแล้วครับผม There are no Tarkas left alive in the lobby. There's one to Mulk, and the rest is Justina's and Zeeping, and this is typical of what we used to see season 2 on Holoroth during the stall. Players were just able to keep themselves alive on this particular map due to all of the different types of terrain and things that just make that place out so much more viable. We see TT25 here holding on for dear life. GBL Zin with 6 eliminations in their belt. I don't think anybody can take MVP พื้นที่ที่เป็นเนินโล่งๆอย่างเงี้ยครับผมต่อสู้ก็ต้องสู้แล้วฮะ in the lobby to keep Zin from being the MVP at this. แต่ว่ามันเป็นเนินนะครับผมไม่ใช่แบบพื้นที่เรียบนะครับเป็นต่างอันดับพอสมควรนึงโอ้แล้วโดนยิงอย่างนี้ Ryan's try hard put some absolute hurt onto GD's TT225, and this is a bad situation for TT225 to be in. นะครับเนินตรงนี้ครับเนินนรกครับ Now that WBG Spider's gone, they need to วนวิ่งตามมันอยู่ close that gap even further. โดนฟาครับ They're just going to have the most massive game that's ever existed in Game 6. สู้กลางอากาศ In the final game. นะครับจัสติน่ากูเป็นตัวที่แดบไปไหนก็ได้ครับผมเราแดบไกลด้วย ใช้ยังไงล่ะเรียบร้อยเลยค่ะ225ก็โดน ปิดฉากไปแล้วครับผมโอ้โห ต้องบอกว่าทางด้านอีกตัวนึงเนี่ยคิดเหมือนกันครับผมอะไรนะทำที่ฉันไงทำที่ฉันโอ้แล้วกลางพายุสายตรงนี้โอ้โหวงได้ไม่มีเพื่อที่จะได้เปรียบนะกลางตรงนี้นะใช่ครับคือถ้ายืนตรงกลางก็ไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าไปโดนริมๆอ่ะก็ยังมีพื้นที่อยู่นะคะหรืออาจจะต้องยอมอยู่นอก ทรายฮาร์ดซินกับจินครับซินจินทรายฮาร์ดตอนนี้ที่เลือดเยอะสุดจะเป็นทางด้านทรายฮาร์ดนะฮะตอนนี้กลายเป็นจินแล้วครับผมพยายามเลี้ยงตัวอยู่ข้างบนนะคะสังเกตว่าเขาจะดึงสลิงมาแล้วก็เด้งตัวขึ้นไปข้างบนพยายามมีสู้ต่อสู้กันนะคะนี่มันกลยุทธ์โอ้โหยูทูบมากนะคะครับแล้วเหลือจินครับซินแล้วก็ปั่นมาอย่างเงี้ยแล้วแช่แข็งตัวเองไว้ก่อนครับผมนะไม่มีแล้วค่ะนี่เลือดตาย1ครับตาย2เรียบร้อยครับผมโอ้โหเรียกว่าแช่แข็งแล้วก็รอคนอื่นตายนะคะใช่ครับมันเป็นกลยุทธ์ครับผมเรียบร้อยครับผมเก่งมากครับซินจีบิดอ้าวประกาศผู้ชนะ The winner สู้ไม่เห็นใจซินจีบิดอ้าวเราจะให้ดูครับจะชัดครับมาแต่เสียงมองครับผม This. He has been putting in work. He has definitely been one of our consistent players throughout the year. But he definitely needed to make that happen. And I'm very happy to see that he finally was able to do it. Yeah, Zin coming through here, able to put in a huge MVP for himself. He's got to be patting himself on the back right now. And off the back of Zeeping, if there was a map for Zeeping to excel at, it was definitely this one. And Zin is somebody who, if he's able to get a dagger in his hand, he almost doesn't really care what hero he's playing, right? We've seen Zin absolutely off the back of a white dagger wipe lobbies. Like, we're talking last circle with a white dagger, killing pro players and not even caring. We've also seen Zin, one of the favorite clips from season 2, where it comes down to the end, his weapon gets carried out of his hand, and he turns around and picks up the elimination with his fists. Zin is one of those players you just can never count out, Dobby. Well, absolutely. You can't in a space like this. You really need to be able to play this smart all the way towards the very end here, and obviously
he was able to do that the way that he needed to. ภาคชมสิ่งน่าสนใจสักครู่เดียวเราลงดูคะแนนรวมก่อนก็ได้ครับผม all the way down to exactly what he needed, and obviously made it look good. It's what you need in a very deep moment like this, knowing that there's still so much in store and there's so much on the line. Winner GBL Sin. Towards the very end, you have to be able to go, hey, we're going into this game, we're coming into this strong, and we can't let these moments slide. We can't let these moments pass because, like I said, there is no day 2, there is no day 3, there is no day after tomorrow. This is it. Our last game happens in the next couple of minutes here. So the nerves are crackling for everybody. The statement has to be made in this final game. The desperation starts to come through with a lot of these players because now it's not about who's going to get first, second, and third. I mean, yes, it is, but also it's about who's going to walk away with $5,000 versus $30,000. That's a massive difference in money. You know how many chicken nuggets I can get with $30,000? Look, it's a lot on the line, and you know what? The money's great, but I know many of these players are strictly here fighting for the prestige. Don't get me wrong; they're gonna be happy to walk away with them bands. They're gonna go get themselves some niceness. They're gonna go buy them, you know, that 100-piece chicken nugget you're talking about. But at the end of the day, many of these players are here to prove that they are the best in the world. This is it. This is the last day of solos. Period for the year. Like, don't get me wrong. There's going to be games. People are going to go play ranked. There might be community level tournaments. You know, there might be collegiate level stuff. But this is in terms of the big scene, the big competitive. This is it. Somebody's going to walk away, and for the next year, they get to look at every other player and go, championship. The best. And nobody can argue it when you're sitting there with the World Cup trophy sitting on your shelf behind you. No, ain't nobody coming into your stream and gonna be like, yeah, you're not the best player in the world, come 1v1 me. You know why? You ain't even got to. You just turn the camera on and point to the trophy. มีสกอร์เมื่อกี้ครับซินอันดับ 1ครับผมฆ่าไป7ตัวโอ้โห 1.1 คะแนนครับผมแล้วก็ตามมาด้วยจินครับผมฆ่าไป3ตัว8.2คะแนนนี่แหละมันจริงครับผม A 3.9 เรื่อง3ครับเป็นจริงครับผม There's still a 12-point โอ้โหครับ between T225 and WBG อันดับที่2เป็นจินไม่ใช่2เป็นจริงครับ3 try hard ครับผม Sorry, a 12-point 7.2 กับ 8.2 ครับผม point gap ก็บวกไปเยอะทีเดียวนะคะ11คะแนนค่อนข้างห่างนะคะ T225 เนี่ยทำไปได้ 3.9 นะคะแล้วก็ตัวสไปเดอร์เองที่อยู่อันดับ1ตอนนี้นะคะได้ไป 3.4 นะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากตำแหน่งอันดับเอาไว้นะคะอาจจะต้องเล่นมือกันแล้วนะคะในเกมหน้านะคะต้องรีบทำคะแนนกันแล้วค่ะ at the beginning of the game on a weapon that he knows like the back of his hand พักเบรกได้ค่ะ ครับผมเจอกันใหม่สุดท้ายหรือว่าเล่นตัวที่มีชื่อว่าซิเบเยน that pile and finds a purple armor off the rip. WBG Spider has got to be sweating just a little bit, but we can't take it away from here. GBL Zen walking away with his second MVP of the series, 24,000 damage, 7 eliminations, and I want you to look at this. This might be the most counters, aka parries, we have seen during the World Championship come out from a solo player. 6 parries, Dobby. Wow. Absolutely insane, really being able to rock towards this with 6 parries. Wow. He made sure nobody hit him at all. Yeah, absolutely. Like, no, cling. No, cling. Cling, cling, cling. I let none of y'all get this. Nope. Yeah, I mean, thank you. This is what GBL Zen does, right? It's been really interesting that we haven't seen him pop off coming in to the World Series here in both the group stages and here in the grand finals for the World Championship. I heavily expected GBL Zen to be a massive contender, and he's been pretty quiet up to this point. So it's nice to see that he still has it. And you know who else has it? Jaeger has it, because they're going to take it away for yet another interview before we come back, lock in for our last game, and determine who is going to be the World Championship for 2022.
Hi everyone, this is Igor and welcome to post-game interview. And now Tryhard is already ready there and just connect to Singapore. Hi Tryhard, nice to see you again. Hello guys. Tryhard. Yeah, so I'm very excited because you have excellent performance like in the end of the game in the final circle, and I would like to know because it's like you lose all the endurance of your weapon at the end of the game, and I would like to know how like what the mind just suddenly into your brain at that time, and how can you keep the psychology that you can be so calm down at the like dangerous moment. So even though my weapon was broken, I was more using it to try and control the space in the end zone so I could be safe. And I think it's just all about knowing that it doesn't really matter, like especially when the zone is closing in, you just need that one final hit and then the zone will kill them and you'll get the kill anyways. So I wasn't really too worried about my weapon being broken. Oh, I see. Just really good status and really good psychology. And also because I know it's the second time you used the Justina, so why you choose this hero in this game? Why you choose I knew Justina? it was going to be a Tarka heavy lobby, so I decided... Yeah, I chose Justina this game because I knew it was going to be a lobby that had a majority of Tarkas in it, and I know Justina is a good counter for Tarka, so I knew I would be in a good spot if I picked Justina twice. Yeah, good. Very good plan. And also because we know that you guys have long time in Singapore, and I think being an esport player is very special for you and also in your life. So I would like to know how's your feeling for this journey. You know, it's been great, you know, win or lose, it's been a learning experience. I've had a great time playing with, you know, some of the best players from all the regions, and it's been a really good time. Sounds great. Sounds very nice. And also because we know yesterday you just got the offer, and now just to double check, you are learning like psychology. And I would like to know too, so which part of the thinking, I think the way of your thinking in your mind so can make you like so excellent, not only in the esport and also in your daily life and like learning and also like being an actor. I think it must be a special way of thinking. So what's the part, what's the key you can be so successful? I think it's just the key to being successful in those things is just trying to be the best version of yourself, you know? There's always going to be someone better than you at something, but it's important that you try and challenge yourself and try and be a better you every day. Really good sharing. Thank you. Thank you, Tryhard, for today's interview. Thank you. And good luck. We still have the rest of the game, and we're looking forward to who will be the championship of the J Cup. And we will take a break and be right back later. 打 call YCG 世界赛加油！ 我为 YCG 打 call YCG 世界赛加油！ 那年我双手插兜，不知道什么叫做对手。 我为 YGG 打 call YGG 世界赛加油！ 我
YGG 打 call，YGG 世界赛加油！无论 YGG 世界赛加油！我为 YGG 打 call，YGG 世界赛加油！这缘分像一道桥，山河早晚好，留下誓言我来熬。而你断断续续唱着歌，假装没爱了。同誓言，你下青春我来熬。我进来，我躲了，我进来逼了，可以开小刀，我看着红叶，小刀发给我东西，你吃，跑我，杀男，好踢了，在哪，发给我，上面两个人在打架，两个人，我来，就这两个了， OK， 他被踢了，另外一个呢？另外一个躲一下，另外一个往毒里飞了。我进毒躲了，他死了，他被毒死了，别被毒死 ，A 他一下，我不进去了，没事，我被毒死的，头是我们的就 OK。哎呀，总算吃了一把呀，没什么头，吃烂了，可以，吃了一把就笑嘻了。可以不用买票了。等我推一下就不行了。哎，等我推一下呀。我说可以，你不用提前买票了。把票推一推啊！我说什么呢？我都买好了。我都买好了，等我推一下。推一下，得推，真的按摩钱给我退回来。真的退呀，票钱呀。Welcome back, ladies and gentlemen, from across the world to the Naraka Bladepoint World Championship as we take a look at the final standings before the last game, and we see everybody's positioning. Unfortunately, Wolves Kai Bao here has dropped from the top 8 off the back of some very poor performing games here today, all the way to 13th position. VLZ has dropped 2 positions today. Unfortunately, he had a really good game 1 and has struggled to find his footing ever since. WBG Spider here, holding on to that first place position still. 8 points put together in the last 2 games. GD's T225 closing the gap slowly but surely here with a 13.5 game score thus far from the first 2 games. It is still doable. It is still conceivable for T225 to take away the first place finish. And then we take a look at Orion's Tryhard, our player from NA. Huge accomplishment for them, holding on to 3rd place here in the World Championship with a 47.4 total points. They've put up 12.6 points in the last 2 games. The question is will it be T225 or WBG Spider who walk away the champion? It's all going to be determined here in the final game of Naraka Bladepoint. And also, for myself, which is my last cast of tonight for Naraka. We've been around for a while, obviously, until hopefully season 3. We've put a lot of time and effort into our casting, and we've put a lot of energy in these last couple of months here. And the fact that we're on our final game, it's a little surreal, not gonna lie. But which hero did Tryhard use twice? Don't look at me. Yodahime, Wushin, Justina, and or Tarka. Make sure to push your last. Make sure to put your answer in chat for your chance to win, because we still got some goodies to give out. And boy, oh boy, has it been good all the way throughout this
throughout the entirety of the season, man. It's been a lot of fun. I've appreciated every last one of you guys. People have been showing support here in chat, not only in chat, but also in the Discords, showing love throughout this entire season. We've been putting in a lot of work. We've been putting in a lot of effort, and it just feels surreal to still be here after all this time. So thank you guys. Thank you guys for showing nothing but love and support throughout all this time. And now it's time to lock it in. T25 versus Spider, the rivalry that we did not expect at the end of this season. Is Spider going to be able to hold it just long enough to be able to crown himself a champion? Or is T25 going to be able to snatch it away from him, from the grasp, all of the time, all of the effort to finish it all the way to the very, very end? Can he do it? We're all going to find out right now. It's going to be very interesting as we lock in for the final game. We see here T225 is 12.1 points away from being tied with WBG's Spider. Realistically, Spider needs to come in, needs to be eliminated early, have a 0-point game, and T225 needs to have another 6 to 7 elimination game with a first place finish. But it's absolutely doable. We've seen T225 do it today, and we've started to see the cracks in WBG Spider's armor, right? The last couple of games, he's been eliminated off rip. He has not won these fights. And you've seen in the very last game, he makes a huge mistake. He gets the trigger off of the nunchucks, and instead of tap dodging forward into the controlled neutral where he can win the space, he tap dodges backwards, opening himself up to the tech chase from his opponent's nunchucks, and just gets eliminated off of it, right? That's not the level of play we're used to seeing from WBG Spider. He doesn't make mistakes in his skill-based matchups like that when it's nunchucks versus nunchucks. He typically doesn't. So Spider, as we've seen, has been on a downward trend since day one. Every day since then, every group of 3 games, he has put up less and less points. The stress is getting to WBG Spider. The big question on everybody's mind, though, is will he be able to hold out for one final game? This is going to come down to the absolute wire, and I don't think there's any way we would rather have it. T225 coming in here, taking over for Don Quing on Team GD. This player had a lot, and I do mean a lot, to prove slotting into the roster, just going into the World Cup. You know, you're talking about Team GD gets the qualification off the back of the hard work that Don Quing does, right? So they get to have a solos player here, but T225 has to come in and prove that, hey, you know, Don Quing paved the way for Team GD to be here, paved the way for me to be here. I deserve to be here, and no matter what happens in this final game, I think he has shown that while Don Quing paved his way to be here, he 100% deserves to be here on the world stage. Oh yeah, he earned his slot. He worked hard for it. He got to a point where it really was a part of all of the hard work that he has put in within this space, and now he's at a point where he deserves to be here, and he's already solidified his spot, and especially within this top 3. But now the question is can he win it? If he wins it, it's going to be absolutely phenomenal, because this will be one of the biggest surprises of Naraka Bladepoint history, to be quite honest with you. So after all of that madness here, Rune, our final lock-in. After all of this has been going down here, let's see what we have in store and what they're going to give us for the final map of our solos here for night. As Roy He is going to be landing in Celestra by himself. Demo is going to be heading towards the right side, inside of those small huts. Meanwhile, T25 is going to be heading towards Icelet Crater for the final showdown. Wang Liang all the way in Stillside Temple. Meanwhile, 17JL's Ego and Orion's Tryhard is going to be right in front of the passageway
to Stillside Temple. Meanwhile, at least 2 players are going to be heading towards Wayne Shrine. One is headed towards Zest Winery, and there's other players all around that surrounding bridge area right near Lake Yellow Leaf. Ladies and gentlemen, our final game starts right now. Game 12. Is Spider going to be able to hold his lead long enough to be able to call himself the greatest immortal player for our solos for a world championship, or is T25 going to be able to snatch it from his grasp? Meanwhile, here we go. King pushing in all the way. APF gonna make it a little bit harder here as the King is gonna be able to absolutely start with a juggle. Nice little amazing piece here. Is not able to hold it all the way towards the very end here. Starts to get the burn 6 happening with AP, forcing him to try to start to either maneuver or dip out, or starts to fight this out. Meanwhile, waiting for the impact to come. The nice dodges connecting as the King is gonna be able to claim the first elimination of our final game. Meanwhile, Ego gets the elimination onto Try Hard. Wow, coming through very surprising with this one. A Spider looks like he's gonna just start and play this game slow. All Spider has to do is stall. He doesn't have to fight. He doesn't have to contest. He doesn't have to realistically do anything. All Spider has to do at this moment is stall, whereas GD has to fight. He has to get these eliminations. He has to claim more kills than he's ever had in some of his games, and on top of that, he has to get a high placement in order to knock out Spider. So that's the whole difference in what first place and second place has to do. I mean, look at the percentage of the win rate, 0.7. Even for Spider here, trying to hold this together, waiting for the defensiveness to be able to come through. Demo, and able to hit that F3, able to hit a little bit of some damage. Meanwhile, Spider is going to be able to keep the same momentum pushing in on Demo. Demo is going to be able to return fire right in towards. Meanwhile, the Demo is going to be able to hit the Yodahime ulti. He's going to put the pressure right in front of Spider here. And it looks like Demo is going to claim the elimination onto Spider. Spider is like, okay, don't worry. Mental reset. It is all right. Run it back, reset. Demo is gonna hit the no ult zone. They know better. Meanwhile, D25, like I said, in the exact opposite direction, has to try to see if he can claim some eliminations here. This is down to the wire. I know chat is just as excited as I am. Meanwhile, Kaibao is going to be able to find the King on the right side. Both ults get popped immediately here. Both flames shooting on each side here as T25 is going to try to see if maybe he can head toward the chase. So many fire lines. Looks like a Corvette going through a burnout. Meanwhile, Kaibao trying to go through the rotation as much as possible here. T25 just trying to keep up with everyone. Meanwhile, it's just a bunch of fire rats just trying to survive the fire of a Tom and Jerry cartoon. Got to be able to hold it all the way together here and to be able to keep it together. T25 not really able to gas at anything, not able to clasp at any type of damage at all whatsoever. Not able มาแล้วครับน้องๆทุกคน really able to try to fight this. อยู่ไหนนะ finally able to connect. Kaibao trying to connect with มาครับผมนะครับไปขี้มาไม่มีอะไรหรอกปวดขี้โอเคเดี๋ยวไปดูนะว่าใครจะได้แชมป์อะไรยังไงครับผมขอดูก่อนนะจ๊ะ Well, T25 is also at a massive advantage. He knows at least one of these Tarkas have burnt their ultimates already. He's not sure which Tarka he's fighting because, again, for us here spectating, we can see all the lovely cosmetics. For the players, it's all just base skin Tarka, right? So he's not sure which Tarka he's locked on, but he thinks he has. ครับตอนนี้สถานการณ์นะครับผมสไปเดอร์นะครับผมยังนำอยู่ค่อนข้างมากครับ75คะแนนรองลงมาก็225ครับผม62.9คะแนนนะครับแล้วก็ทรายฮาร์ดครับผม47.4คะแนนนะครับผมแล้วก็ใกล้ๆกันเลยฮะจะเป็นทรายฮาร์ดวังเหลียงนะครับผมซินยีรานนะครับผมดูไบใกล้ๆกันเลยครับคะแนนถือว่าต่างกันทันมากโอ้โหแล้วเดอะคิงครับเดอะคิงนี่ค่อนข้างเก่งนะแต่คือเขาค่อนข้างจะใจร้อนนะครับผมon the outside trying to stay away but the scale rush coming in from T225 โอ้แล้วเจอกับ225ครับงานหนักครับสำหรับเดอะคิงนะฮะใช้พลังไฟทั้งคู่ครับ
Luren King here. We're gonna see the elbow come through. It doesn't quite connect onto T225. T225 just 225จะเอาให้ได้ครับโดยสำหรับ The King ฮะ looking for the hyper armor frames. แล้วโดนยิงด้วยครับน่าจะมีคนแจมอยู่ครับผม King turns around with the musket shot, lands that off. T225 ต้องเพิ่มเลือดก่อนหรือเปล่าครับผมเพื่อความปลอดภัยฮะ The King popped his ult second, knows he needs to wait for it to go away, goes for the reset, able to get some of that back. We're gonna see the King come in. The King ครับ The King จะตายครับผมเรียบร้อยครับผมเอารถไทยฮัทมาแจมต่อเลยฮะโอ้แล้วเซครับยังไงครับผมก็ฆ่าไปได้เหมือนกันครับผมสไปเดอร์ออกไปแล้วฮะโอ้โหสไปเดอร์ไปแต่หัววันครับแย่เลยครับผมสไปเดอร์มีสิทธิ์ถูกนำนะฮะสำหรับแชมเปี้ยนครับถ้าคิงทำได้ในอีก14ตัวที่เหลือนี้นะครับโอ้โหคิงสามารถนำได้นะครับต่อไปถ้า225ตายนะครับผมถ้า225ตายก็จะเกิดปัญหาอยู่ที่ว่าคือเหมือนกับตัดแชมป์ไป2อันดับเลยนะครับผมแล้วก็ที่เหลือจะไล่คู่ขี้กันอย่างมากนะครับผมเพราะว่า225เนี่ยห่างจากอันดับ3ค่อนข้างเยอะเกือบ20คะแนนคือโอกาสทันเนี่ยแทบจะไม่มีแต่สำหรับ225โอกาสไล่คิงทันเนี่ยไล่สไปเดอร์ทันเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากนะครับต้องบู๊ให้มากกว่านี้ครับสำหรับ225เพื่อแชมป์ครับผม There's still so much going on the line here that it's only going to be interesting. เอาวะเข้ามาประลองยุทธเลยฮะ Oh boy. Here we go. APF versus T25. And looks like there's another fight that's also happening too as well. So you have to be careful here and let's see how this goes here. It's still a whole lot of momentum coming in. การมาเจอกันแบบนี้ครับทำให้เหมือนได้สู้กันตัวแต่225โดนฮะเอาว่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วต่างคนต่างมีท่าครับดูสิว่า APF จะทำการรีเวนได้หรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้ว225จัดการ APF ไปครับA good call though, and able to get some hits onto APF. Now T25 dangerously gonna be able to possibly เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับ225จัดการได้แล้วครับแล้วก็ได้ของไอเทมไปด้วยฮะ and get what he needs. Gold chest gets a gold dagger. Good source of what he needs with purple shield, and he's gonna dip out victorious. ได้มีดทองมาครับผม Yeah, absolutely. T225 now with that legendary dagger, and we've seen him put in absolute work with the dagger. He also has that Vermilion Bird's Might, which means he can go out and just be on the hunt and be comfortable, knowing that if he gets eliminated, it's not a big deal. 225คะแนนเริ่มไล่มาแล้วฮะไล่ขึ้นไปครับผม the points from the elimination. If he gets eliminated, he gets to keep all of his gear. He's still in the game. He's a happy boy. GD's T225 right now is on the path to victory. Here's WBG Spider. แล้วโดนสไปเดอร์นะครับนี่คือรีเพย์ฮะฉายสไปเดอร์ตายครับว่าตายได้ยังไงครับผมนี่ฮะผิดพลาดครับผม doing in WBG Spider again, and if T225 wins this tournament and walks away the world champion, I think he needs to send a thank you card to VLZ. Speaking of sending I was going to say, speaking of sending that thank you card, what he's about to do right now is send that dagger into the chest of VLZ as he looks to continue to เราไล่มา10แต้มเท่านั้นครับ10แต้มนี่ค่ายโอ้โหต้องกวาดแทบหมดแมปอยู่นะถึงจะนำนะต้องกวาดอยู่นะ Everything is riding on him now. It's his game. He just has to win it. Now we're going to see he is coming in on to Zay, looks for the elbow, doesn't quite find it, does find some hits. Zay turns around, finds the charge left click on the katana onto T225. He's going to find the scale rush as well. Goes for the potential uppercut here. Now T225. เฮ้ย225เรียบร้อยครับ Oh, there goes, but แต่มีเกิดใหม่ He's not out yet. He just doesn't win this particular fight, but he has earned the right to continue to play. The race is not over. ได้พลังการเกิดใหม่มาจากเข้าไปประลองยุทธมา
Let's see if he's going to be able to put that one together here and still be able to rock towards it. He has to play this smart. Like we said before, we still said even with all of this, even with the momentum that they have, you still have to be able to play this smart here. And let's see if he's going to be able to catch it within this rotation here. T25, like we said, all eyes are on this man. This could be absolutely ห่างกันแค่ 9.9 คะแนนเยอะอยู่นะเหมือนจะน้อยนะเยอะนะLet's see how he's going to be able to find it and plot it all the way down here. ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึก1คิวจะได้ 1.5 แต้มมั้งนะคะแนนค่า1ตัวกี่แต้มรู้จำไม่ได้ละแต่มากกว่า1คะแนนนะครับผม Decides to back out of this one. Decides he doesn't really want to get caught into this next space there. Let's see where the next space is though, as APF is going to chase him. He's going to keep the same energy towards him, and let's see how it's going. 2-5 เหมือนต้องไล่ฆ่ารัวๆเพื่อแชมป์ของเขานั่นเอง With the gold dagger and the pistol at hand, trying to see if he can get a little bit of damage here. As Roy he is also dangerously nearby, and it looks like they're both going to connect and fight this out. T25 is going to be able to go for the full shield here. Let's see how he's going to be able to hold down all the way towards it. AP keeping the same energy onto Roy T25 Roy cheeky pistol kill, trying to see if maybe he can get a free elimination, but it's not going to be that easy. 2-5 ต้องเข้าทำอะครับต้องแบบเหมือนกับว่าถ้าเขาจะเอาแชมป์คือเขาต้องรัวๆเลยเขาต้องฆ่ารัวๆเลยโอ้ย 2-5 อาวุธตกครับแต่ว่าเก็บกลับมาได้ครับผม Going to be the one who gets to walk away there, as we do see Kai Bao also coming in with the ultimate, and it is a Tarka bonanza as everybody goes crazy right now, looking for this elimination onto Kai Bao. T225 catching. โอ้แล้วโดนแย่งฆ่าไปได้ครับผม Kai Bao, APF going to go down to Kai Bao. T225 forced to go into the zone. He's got his own ultimate here. He's just playing very safe, and I really enjoy seeing T225 right now. He's playing super calculated. He's trying to capitalize on other players' mistakes, and that's what he's been doing all day, and that's why he's in range and stands a chance to be the world champion right now. And you know what? If it ain't broke, don't fix it. You have to play that smart, though, and absolutely, if it isn't broke, don't fix it. You were absolutely right. Sometimes you have to be able to realize that as well going into this space. So now, even with all of the rotations happening, though, it's going to get tighter and tighter here. Zin with 4 eliminations as well. Tryhard has to try to see if he can claim some eliminations here because he might actually end up taking his 3rd place slot stolen. Literally stolen from Zin from under his teeth if he's not paying attention here. And meanwhile, T25 is going to risk it for the biscuit again. Trying to to see if maybe he can claim this elimination on 2. สวัสดีครับ Off to Pay. A massive elimination for him though. GT225 playing this to the best of his ability though. Let's see how he's going to be able to do it. T25 able to hold it all the way towards it. A massive parry onto Roy He to start this off. Immediately getting a massive โอ้แล้วรัวๆครับ another parry right towards him. Doesn't give him a much of a space to try to maneuver it all here. And immediately he's going to try to see if he can get any type of fire grab. ไม่ยอมตายทีครับเรียบร้อยครับผม Yes, he does. T25 starting that game so strong in the realm of Yang. Doesn't give him much of a chance to recover and claims his next elimination. T25, his percentage of winning is only getting higher and higher as he leaves the ring with another kill under his belt. T225 here, absolutely playing out of his mind. Those 2 jump cancels into parries, absolutely insane. On the prediction, no less, not even the react. It's just massive coming out from T225. This dude is a huge contender, and there's no question why he's in 2nd place. มาฮะแล้วเจออีกแล้วครับผม Why he's in the running to be the world champion as he picks up another fight there. That's huge for him. Not only that, he gets a buff. He's going to be able to hunt down some of these players. As we turn our attention back to Roy who's looking to get rid of that Yang depletion. He finds himself going head to head here with Tryhard. Tryhard looking to lock him down. Nice bait from Tryhard there as we see ult for ult here. Unfortunately, Tryhard's going to find himself on the back foot as Roy is able to pick up the elimination. He's going to get the Soul Bloom essence that he 66.7 คะแนน and that Yang depletion น่าจะ 1.5 นะ Unfortunately, that is หรือ 1.2 ไม่รู้ Tryhard here in the World Championship, but he currently still holds
on to third place. And even though GBL Zin has picked up 4 eliminations this game, he is still 5 points or more behind Tryhard. Tryhard likely will be walking away, our third place player here in the Naraka Bladepoint World Championship from NA. Massively proud of this player. He came here, he wanted to prove that other regions could compete on this level, and he has certainly done that and more. T225 here, finding himself engaged with Kai Bao here, looking to pick up an elimination, pops the poison shroom onto Kai Bao himself. Unfortunately, he's going to get a couple of shots there. T225 trying to keep Kai Bao on the back foot here. He wants to go ahead and get a heal off from that poison shroom, wants to pick up the elimination. Needs to be careful though. Ace's Jin waiting in the wings nearby. He does have Mystic Might though for another ก็ยากครับผมไม่ได้เคี้ยวกันได้ง่ายขนาดนั้นนะ where these players are, he can just continue to push in and play well. Yiran extremely low. Wolves Kai Bao gonna find a Wang Liang out here in the wilderness, and Kai Bao still low from his engagement with T225. And this is anybody's game still. 9 players still left alive. Kai Bao looking to pick up anything he can, trying to escape here while he's on the back foot. No ultimate, and Wang Liang doesn't want to let it go. Popping the no ult zone. Very smart. เปิดห้ามใช้อันติมา from being able to use that Justina ult to chase in or freeze. สู้กันด้วยตัว is there's no place for him to run here. ห้ามมีอันติ Also showing back up, and we know exactly how hungry he is for this. Oh, the parry comes through, and T225, even though he doesn't get parried, is the one who gets punished for it. Takes a ton of damage. Quickly finds a reset though. Looks for the kill onto Kai Bao, but it's Ace's Jin who's able to แล้วยังไง as he body blocks the shots from T225. Now, it is anybody's game here in this no ult zone as these players continue to go toe to toe. Every elimination that runs away here from T225, further and further away he is from being able to land in that position. He needs to pick up some of these eliminations. If there is a time to turn the aggression on, if there is a time to put your foot to the gas pedal, it is now. I know he wants to play safe. He doesn't want to go out to some risky maneuver, but now is the time to risk it. If you're ever going to risk it, there's no more Naraka to be played after this game. T225, it is time to put your foot to the floorboard. Foot to the floorboard here. He's going to have to put his foot on the gas pedal, because he's going to need to claim a little bit more if he's going to need to do what he needs to. เอาละครับโค้ดฟรีนาฬิกามาอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเกมนะครับหรืออยากเล่นเกมครับรีบพิมพ์เลยครับผมตอนนี้ครับอาจจะยังทันอยู่ฮะทีมช้าอาจจะได้ช้านะ Obviously, he doesn't need to necessarily rush either here, but knowing that there's 8 players alive here, he needs to at least get 3 more. If he gets 4, then that's pretty much going to be his as well here. So he's got to be able to put that 4th as well here. So let's see how we put this together. Oh, it's only going to get crazier. It's actually only going to get a little bit more scary, to be honest. Let's see how he's going to be able to move this around. Meanwhile, Zay, another interesting situation that he's in currently. And back on T25 here, which T25 has been playing this to the best of his ability, but now he still has more work to do. He's got to be able to do it well here. If he's really going to see himself, he's really 225พยายามเซฟจังหวะนะฮะเหมือนถ้าเล่งไปก็อาจจะตายเองด้วยเขาต้องฆ่าหลายตัวอยู่นะกว่าจะคะแนนนำอ่ะ around this rotation. Let's see if maybe he's going to be able to clap onto something here. He's going to need to do it soon. And it looks like Jin might possibly be able to reach forward towards this and like, oh no, immediately gets hit by a massive headshot of a bow and says, no, not today. You thought you were going to get it, but that's not going to be yours there. That's going to be mine. Thank you very much. I appreciate you and hope you have a good day. Yiran able to pick up the elimination there. It looked like T225's bow shot was going to take it there, but Yiran's hit just a little sooner and is able to pick up the elimination. T225 still ตอนนี้สู้กันอยู่ตรงกระต๊อบเพราะว่ามีกล่องทองอยู่ไม่รู้ว่ามีใครเก็บอะไรอย่างด้วยนะครับ anything from that box. It looks like the gold is going to go to Yiran now, who just slides in as all these players back out. GBL's in กดดันมากเลยนะ2-5 well. Yiran more than happy with what he's got. Still trying to run back in. He sees the gold on the body over there, and he's like, "Look, I'm in position. I want it. I want to have a gold weapon here to go with this gold armor." ค่อนข้างกดดันเลยทีเดียว on that body. He's just trying to cover the box and keep these other players away from it. T225
trying to play a little more passively here, knows that the armor's gone. There's no real point in him going in and risking it on the box, but he wants to stay close in case somebody does and they get low, because it's a potential opportunity for him to put points on the board, and that's exactly what he needs to do right now to walk away the champion here. Yiran still just hyper guarding that box. He never comes out the door, but he gets in position so that he'll dash forward from the door with that charged left click from the dagger, so he can just threaten the space. Roy Hee coming in from behind as well here, looking to do the same with the cannon. Bow shots coming up at Roy from DT225, who's sitting from behind here, waiting for an opportunity, knows that the zone's going to push them in. And here it is. Yiran's going to start taking some shots here, and then many of these players are going to start looking to dog him down, not only because he's got that legendary armor, but because he is going low here. He's been able to get a little bit of a heal back. Like he's going to be able to get the full reset before these players can get over the hill and collapse onto him. Roy still looking to throw some damage at him. Zay caught out in the zone now, though, becomes the target. And here it is. We're off to the races as Zay now being targeted out by the lobby. ยังตึงๆกันอยู่นะฮะยังแบบไม่ทำอะไรกันนะครับผม To get away, it looks like, but many of these players ถ้า225ได้ที่1นะครับผมเขาจะได้4แต้มนะครับ4แต้มนั้นก็คือ67ใช่ไหม68 9 70 71 71.5 ครับผมยังไม่พอนะเขาต้องฆ่าเพิ่มอีกประมาณ3 ตัวเอาชัวร์ๆนะ 3-4 ตัวโอ้โหงานหนักอยู่นะ5 นาทีสุดท้ายครับผม Still going to get very, very close here. Could get a little bit threatening though, as now still going to be able to rotate all the way around this bend. Still got to figure out how we're going to be able to work towards this one here. Man, oh man, this is going to get good. Zin all the way with this rotation here. Let's see if they're going to be able to do what he needs to though, and play it off to the best of their abilities here, as Spider is just sitting by watching as T25 is just letting the time go. 3 eliminations under his belt here. This could be it. And also, it looks like the way things are going, it looks like Tryhard is going to lose his 3rd place slot. It looks like Zin is probably going to take that slot away from Tryhard with his 4 eliminations. And if he places anything higher than the 7th that he's in currently here, I think he's going to take the 3rd place spot away from Tryhard. So Tryhard probably is going to end in 4th place. Very unfortunate coming in, but I did say as long as he reaches top 5, I think he's 4 ที่สุดท้ายครับผม the NA region. So congratulations being one of the only NA players here to make the top 5 in the world. Which is highly, highly impressive. 225ต้องการที่1กับค่าเพิ่มอีกอย่างน้อย3 ตัวหรือ4 ตัวนี่แหละต้องเยอะนะไม่ได้เป็นงานง่ายๆครับผม With everything happening, with everything has been putting down. และแน่นอนว่าซินนะฮะก็จะต้องพยายามหยุดเขาให้ได้แต่จริงๆถ้าเขาจะได้เราก็เถอะมันอยู่ที่เขาแล้วว่าอยากให้ใครได้แชมป์ 4 eliminations and T25 the top eye that's watching this right now. 3 eliminations, and here we go. T25 trying to maneuver this all the way around, trying to see if he can claim anything towards this space here. As it looks like T25 is going to be able to pop his shield off just in the nick of time. Circle's going to start closing here in about 45 seconds. Zay might be finding this out with Wang Fly. Wang Liang and Zin nearby, dangerously throwing their cannons all the way on each side here, trying to see which ones are going to connect to where. T25 playing this all the way within this Roy Hee trying not to get caught. Yeron all the way on the edges, just waiting for it. It's going to be that small little downtime before things start to get very, very hectic. 15 seconds left on the clock here. อีก3 นาทีเท่านั้น I hope you guys have been enjoying the show. This is going to be one of our final circles for our เราจะได้รู้กันนะ This has been a fun ride for everybody here, but it all comes down to this. Circle starts to close in. Circle 6 starts to push them forward here, as we should start to see hopefully some connectivity here very, very soon. A circle is still decently wide here.
as it's only going to get closer and closer to who is going to be crowned a champion. Is it going to be Spider? Is T25 going to be able to claim these next eliminations and get a dub and take over for WBG Spider? Only time will tell, as now Zay has popped his ulti, trying to see if he can stay alive here. Is going to be able to pop at least some form of shield here, as he does. Ends up maneuvering towards the other only tree. ห้ามฮิวแล้วฮะ Circle one fly, trying to see if he can fight this out here as the ulti comes. แล้วมีพายุสายด้วยครับผมโอ้โหงานหนักงานหยาบ Getting possibly juggled here, and it looks like Wang Liang is going to snatch the elimination away from T25 here. บอกเลยว่า225กลับมายากแล้ว with a massive dagger, but it looks like he's going to be able to go through with the shields. It looks like he should be okay here, trying to maneuver it around. Great recovery from T25 here, even with all of the pressure. Having the ulti around, waiting for the opportunity. He was able to get the shield off, and now he's back at it again. He's going to be able to hold forward all the way towards the end. T25 holding it. โนอันติแล้วครับผมแต่ก็ยังไม่แน่นะเพราะว่าเขากด cancel ออกมาก่อน Nobody really wants to connect onto him at all here. Waiting for the strikes here. Almost gets a parry, but Wang Liang. 225ค่อนข้าง Good call on that one. Trying to find if he can เครียดนะครับ form of shield here. Gets hit on the back, but he ends up getting a nice little hit here. Nice little burn onto the next player here. The question is it enough to claim the elimination? I don't think so. T225 scrambling, trying to see if he can find anything that could be helpful for him to claim another elimination here. ล่วงลงมา He can't just stand idly by here, trying to play this smart here, not trying to get eliminated here as it starts to close in. Yeron with no shield, waiting for as the stance out, waiting for it as he ends up getting grappled to the ground. Wang Liang all the way up towards the very top space. Meanwhile, Arctic Wraith all the way up top here as Roy trying not to get caught in. Zay all the way on the inside. T25 ends up getting shielded away. Ends up getting hit all the way within this space. แตกครับผมโอ้โหเรียบร้อย Nobody wants to be able to do it, and T25 ไม่ได้ครับผม GG ladies and gentlemen, we have crowned a champion. ยีรัน has held it together. มาแบบงงๆฮะ And ladies and gentlemen, we have crowned a winner. โอ้โห Spider held it together. สไปเดอร์ได้แชมป์ครับเพราะว่า225ทำไม่ได้นะครับผมนะโอ้โห Spider has done the impossible. โอเคท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมเราเจอกันครั้งหน้านะจ๊ะบ๊ายบายนะครับน้องๆที่ดูอยู่สวัสดีครับ